kɛl kä gal ŋa da̱rɛ o. Unmute yourself, Kat. Liŋ yɛn, yɛn diaal tɛmɛ. Yes. Okay. Gat Lɔŋ liŋ ni. Okay. Good. Topic dan ban ruac thin walɛ. Ɛ topic Ji̱käny Ki̱i̱r. Jɛn topic dan walɛ. Kɛ nhiam, di yɛ nɛr yɛn i̱ diaal tin guic ni, tin ci ben walɛ, ti yɛ la tɛ luac ku cia topic ni cia go̱r bia tɛ thin. Rɛwdɛ, diɛ concern rumɛn bä diɛ kɛ la tɛ luac ku ci kɛ platform ci na mi ci kɛn create. Ku ba ta̱a̱ cuɔp kɛnɛ ta̱a̱ development kä Nuɛri, ba kɛ ba lat. Ku history ɛ kɛl, mi luni development kä ruadɛ mi ciɛ ŋa̱c. So ɛn tɛmɛ ba baŋ a ti bakɛ thuk, bakɛ kam nɛy tin diaal tin te kä studio guamɛ, ku bi ram rɔɔdɛ lat kɛ 1 minute. Bi nɛy lat kiɛdu, kɛnɛ gua̱a̱ndan ɛn ciek ni, ku bi nɛy ŋa̱c kɛnɛ mɛ lɛdi. So ɛn baŋ a ti bakɛ kam elder Gatbol, ku bɛ rɔɔdɛ lat, then ba guɔ ni mari Liz, then bi jɛ wut guɔ, bi elder Peter Calɔŋ bɛ cu guɔ. So ti yɛ kam baŋ a tɔn ku bɛ rɔɔdɛ lat. Thank you. Thank you. An Bol Bol Rɛy Bol, mi tekɛ nhök kɛ luth kɛ buɔ̱m kɛ pälikä. Wut mi diɔk ba̱ny wi̱c, ruacä kɛ kui̱ story kä kɛ kui̱ Ki̱i̱r walɛ. Ca kɔ thiec kɛ wä nɛnɛ kɔn bakɔ ma tɔɔdɛ ŋäc nɛy wä bakɔ lat kɛ mi nhiam mi dee lar. Ci dee di̱t ni wä ba rɔɔdɛ lat ɛ lɛt ŋu dee di̱t ni wä yɛn nɛy ni kɔn bia liɛŋ. Bia kɔ pälikä. Kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ te rɛydun kɛ luɛl luɛl ti ŋuan ti bi correction thop. Kɛ kui̱ dak kä ɣöö nɔmɔ ca dee lat inɔ. Kä jɛn bi ŋot te yɛn piny ni wal thilɛ ram mi bi nhial kɛ kui̱c mɔ. Bia nɛy pälikä cɛn kɛ ri dee kɔn la̱r yɛ mëë dan mëë te kɔn dimɛ special dhɔl dimɛ te kɔn te ta̱a̱. Ɛn ɣöö tol thakina. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ thilɛ. Lut ni wä nɛnɛ tin kɔn bäk ruɔ̱ŋ. Cuarɛ nɛy moc kɛ riɛk thi̱n ni yɔ ji̱ ram min ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kɔr gua̱th bi lɛ ni ben bä kɛ gua̱th in dee rɔ lut bi min daan di ɛn di yɛ ben nyɔk wä mat yɛ thi̱n ko̱n täämɛ. Wä naakɛ mi jiɛn na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä wä lät kɛ mi ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Kä kɔn di dap kɔn kɛ gaat ni ciaŋ. Kä gaat ni ciaŋ mi la cɔl i̱ traditional hand over. Mi la lat kɛ nɛy ti di̱t ba kulɛ ba̱ny ŋuɛ̈tni tin tiani gaat tin tiani. Bi gaat tin tiani lɔ ba̱ny gaat kɛn jɛ ta̱a̱ la tekɛ na wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw te di. Ci ri kɔn kulɛ jakä ɣöö ci kɔn bi lät ɛ gɔaa. Mi ci purtha bä jɛ bä raar walɛ go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ. Kɔnɛ Peter Calɔŋ tin ca thiec ɛ gaat tin tiani ɣöö nɛnɛ kɔn bakɛ lat min ŋäc nɛy, bakɛ min tɔt in ŋäc nɛy bakɔ lat. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɔn diaal gaat Ki̱i̱r, kä kɔn diaal Nuääri. Bia nɛy pälikä kɛ ɣöö tëëkɛ ti tiani ti cia liŋ kä mandɔɔŋnikun kɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Lut ɣöö min bakɔ lat cɛ bian duɔ̱ɔ̱p in dan ruac kɛ yɛ. Ba duɔ̱ɔ̱p in dan ruac kɛ ɣä kɛ duɔ̱ɔ̱p ruac kɛ can. Bia ŋa̱c bä kɛ ti lat mandɔɔŋni kɛ kɔ. And then nyin mandɔɔŋnikun kɛ gua̱a̱th in bia lɛ bä raar kä bia kɛ nööŋ ba bä mat piny gua̱a̱th kɛl. And then banɛ bok cuɔ gɔ̱r bok gan Ki̱i̱r kiɛ bok Ki̱i̱r. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë bee thi̱n. Ɛ jɛn ɣɔn jɛn dee lar cɔal ciötdä Bol Bol Rɛy Bol. Gɛn ɛn bä cä thuɔ̱k ta̱a̱ kɛ bachelor degree kä history. Ɛn historian for some time, duno thilɛ PhD degree. Duno nɛnɛ, mëëdan ëë la̱t jɛn degree ɛmɛ. Cä la̱t nɛy ti tɔt kä bä nyɔk lɛ yɛ, mi la cɔal i̱ ŋaŋ nɔm Bol Bol. Ko Ciɛ degree bi dee lɛl kɛ ɣän wa̱c ni raar ta̱a̱ kɛ run 47. Ɛ cä gaat diaal ɛ kɛ dap. Ɛ kuɔk thi̱n jɛn cɔal jɛ ŋak nɔmɔ kɛ ɣän bä kɛ rɔ rɛy ŋak nɔmɔ kä ji̱ numni kɛ jɛn duŋ ti̱i̱dɛ mɛ kɛ ɣän ca bia ɣɔak kɛ jɔk ji̱n ciɛ ji̱n gɔ̱r thil mi ŋäci. But ŋa̱cɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn dee pek thi̱n nɔmɔ ni bia tekɛ mal. Gɔaa, thank you, Gatbol. Thank you to our viewers. Ci thiec ben kä gaat in ɣöö nɛnɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn a ŋa̱c i̱ bɔk kɛn i̱. Go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ki̱i̱r ŋa̱c i̱ ɣöö bi kɛn nɛn. Ciɛ mɛn ca lar a Gatbol in. It's an open history, so anybody can contribute. Mi tëëkɛ mi guic i̱ ci kɔn liŋ i̱ yɔɔk kä dɔ̱ŋ ken yɛ liŋ kä tɔ ba lat tɔ̱ni. Di contribution du bä ji̱ ram ɔ di jɛ lɛl kä mi guic i̱ jɛ tëëkɛ mi ca lat bä mi cia gua̱a̱dɛ bä. Ti kɛ cuɔ̱ŋ bä di correction di jɛ lɛl. Ɣän ni mɔ run Liz Peter. A ram kɛl kä Concerned Nuer Women. Ciɛ mɛ la lar yɛ piɛth ɛ rol mɛ. Piɛth kä mɛ cɛ study kä university. My background is economics. Lɔcdä tɛth ɛ bä community dä bä luäk. Tämɛ ciɛn a mother, so ti̱ti̱ni mɛ dan ci kɛn a dir alɔŋ, but as a mother, ci kɛn a dir. A wä nɛnɛ bä gaat kä bi kɛn a ŋa̱c ɛ wä bɔk kɛn ni. Tɛth lɔcdä again wëë kä ŋuɛ̈tni guɔ̱ɔ̱r kä da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ti ci ben thi̱n ni nyɛ wëë kɛnɛ kuat. Kɛ nhɔk yɛn ɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö bä yɛn. Ciɛ kuat, it was your idea ɣöö ba nɛmɛ ba lɛl, and we're very proud of you. So floor ba kam nyimandan ni nyɛ wëë. And then ba rɔɔdɛ introduce. This is my second time. So dɔŋ kä show mɛnɛ, kiɛ bä ta live. Cä rɔɔdɛ lat cäŋ yɛ, cɔalɛ Nyajuɔk ki Nyuur kɛn ciöt kä Da̱rɔ. Cäŋ Calgary guamɛnɛ, jɛ Calgary. So cä ben kä show ko bä rɔɔdɛ ben jiŋä kä bä rɔ ben gɔrä kä cäŋ a ji̱ bä pi̱i̱ kiɛ. Okay. Kuat guandi. Kɛ duɔ̱ɔ̱r duŋ can nɔmɔ tëë kɛ mi wun thi̱n min pen ruac. Wälä, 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 wälä. Bä nhial. Ma yɛ wä likä duɔr. Galɔŋ. Ai kuat. Galɔŋ bä nhial. Ai a duɔr. Yaŋ yɛ rɔ rɔ kala ɔda disconnect ka rɔ adi. Mara wala. Correct. Telephone gak gak kan. Ha? Kura introduce mi ti kɛ time mi gua̱tɔt. Kura lat, kura lat. Kä liɛŋä nɛy ti kɔ̱kiɛn ɔ. Yes, liɛŋä jɛ. Bä ni ji̱ nhial kɛ path ma. Oh, okay. Galɔŋ ruany ni liɛŋä ji̱. Okay, good. Ai, ŋän cɔalɛ Peter Calɔŋ. Cieŋä kä Europe, wec mi cɔalɛ Holland. Rɛk mi cɔalɛ Amsterdam. Ɛ first time ɛn wä bä ben kä Nuer Women concern. Ɛn wal nɛmɛ ruac kɔn kɛ origin of Kiir. Ɛn ɣöö Kiir jɛn benikä. Kɛn information ben ɛ kam yɛn wal nɛmɛ. Cikɛ nyin kɔ. Kɔn ɣöö kɛ ti liɛŋ ni kɛ kä gua̱ndɔɔŋ ni kɔn. Kä ti kuɛn ni kɛ rɛy buɔ̱ŋni. Kɛ ɣöö cikɛ tuɔɔk ni gua̱a̱m mi ci nan ɛlɔ̱ŋ ti ci kɔn te thi̱n. Bi kɔn luäk kɛ ɣöö bi kɔn ŋuni min dan la thok. Kɛ ɣöö kɔn lɛ nɛy ni contribution. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱r di lar nɔmɔ. Ɛn ɣöö kɔn thum nɛy ni min te nɛy. Mi cɛ te mi ci ma gueydɛ. Bi ram mi te mi la gueydɛ bɛ lɛ mathin. Thank you. Cɛ gua, sorry, kɔn cakɛ tekɛ technical issue yɛn itin kɔn kɛ cɛ ni ram kɛl, bi yɛ liŋ ni jɔwdɛ, ci puɔ̱nydɛ cɛ bi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Topic ruac kɔn thin walɛ, topic Jikäny Kiir. Jɛn gua ruac kɔn thin. Kä ruacdan kɛɛliw, ruac kɔn kɛ kui̱ ku Jikäny pa̱nykiɛn kɛnɛ do̱r kɛl rɛy do̱r in Nuɔri. Mi luni wä tëë guam bɔk thin kä yieth kärɔɔdiɛn kä Nuɔri. A walɛ banɛ dup diaal ti luni wä ni story kɛɛliw kɛ ni story la tëëk tuk la tëëk tuk kɔn gal la ja dap kɛ bɛlɛ jal, bɛlɛ tëëk bɛlɛ mi bɛlɛ tɛkɛ gaar. So tëëkɛ thi̱n di nɛ kɛ rial kä ko bi nɛ ni tin ci bɛn walɛ bi ni kɛ thi̱k kɛ. Yɛn ni dɔ̱ŋ kiɛn bia rɔ̱dun cu pal piny kɛ liɛŋ jɛn. Mɛ dɔ̱ŋ ba nyɔk lar ɣöö history kɛɛliw, history mi ci history nɛmɛ. Jɛn ciɛ science. Mi luni dɔ̱ŋ bɛ tekɛ kɛ theoretical thing ti luni ti ba practice kiɛ ti ba jɛ kɛ lap. Lar kɛ ni jɛ, ba jɛ pass from generation to generation. Nɛ tin ci ben ki studio walɛ, kɛ elder kɔn da̱rä wä ko dee kɛn mi ca lat kɛ kɔn kiɛn, kɛn mi ti kɛn kuɛn kä buɔ̱ŋni, dee kɛn ben share kɛ kɔn. So ruacdiɛn kui̱ ko kɛn pa̱nykiɛn bikɛ cärkiɛn bikɛn kɛ mat gua̱a̱th kɛɛl. So thilɛ debate, thini bi raan debate ko nɛmɛ ni ciɛ thuɔ̱k, nɛmɛ ni ɛ thuɔ̱k. Mɛni ji̱ ram mi di liŋ, mi tëëkɛ mi di contribute yɔɔk kɛ gua̱a̱th, at the end of the show, bi tekɛ luaŋ ko bi nɛmɔ ni bi contribute. So di jiök ko ɛn tämɛ, bia rɔ ni pal piny kɛ kuth in ba thiec. Mi ti kɛ thiec bä bi la bä guamɔ kä ŋa̱t kä comment ni, ko bɛ tekɛ ram bi guic, then ba ɣɔn kɛ mi lono ba yɛ luäk kɛ jɛ. So ɛn tämɛ di baŋ tini di kɛ kam nyimaar at least ko derɛ kuth in nhiam derɛ gua̱n din derɛ kɛ thiec kɛ jɛ. Kä ram bä kɔn thiec kɛ nhiam ɛ Peter Jalɔŋ. So my list is for you. Thank you. Gua, brother, gua, thank you. Question ɛ nhiamdɛ. Ciɛ kɔn ni ti ŋuan la cal kɛ raan ni nya Kiir, gat Kiir. But really ci kɔn luɔt ɛ ŋäc ilɛ ŋu. So question ɛ nhiam ɛ ɣöö ɛn Kiir ɛ ŋa? Kiir bɛ weneth kä around what time mëë tok kɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ? What century tok kɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ? Jɛn ɛ ŋa bɛ ni ɛn century mɛ mëë tëë. Okay. Thank you. Kɛ min ŋa̱cä, kɛ min cä liŋ kä gua̱ndɔɔŋni kɔn, Kiir puɔ̱ny pa̱ny ɛ bar, Kiir dap jɛ ɛ wut mi la kuäär bär. Kuäär bär tekɛ system ni da̱ŋ rɛw nyin kuäärä. Ti tham bär ti tekɛ nyieyɛ. Ti tham bär ti te mi cual kuɛɛr. Luɔt wä bär kɔn tekɛ Aköbä kɛn bär tekɛ Picalɛ kɛ bär tekɛ Pinyidu kɛn bär raar diaal. Te ni kɛn kɛ mi cual nyieyɛ. Kä nyieyɛ luɔt ni wä kiɛ duŋ bär diaal. Luɔt wä tuk dueli kɛ la te nyiey ni mi tëëkɛ dee te nyiey ni diɔ̱k kiɛ nyiey ni ŋuan cɛ ciɛ ta̱a̱ te diaal tekɛ makɛt. Ɛnɔ tëëkɛ bär kɔ̱kiɛn ti kuɔ tuŋ ni kä Gambɛla ɛ bä ni kä Thuɔbat ti luɔk ni jɔk Thuɔbat kuɔ Thuɔbat lan mi tëë ro̱o̱t bunyni cualɛ Bero. Yɔc cupä Thudan ba bi cɔl Thuɔbat. Bär in cäŋ a jɔk kiɛɛr mɛ kuɔ tuŋ ni kä Gambɛla mɛ ni mɛ yɛ cup ni kä Junub Thudan nɔ kä Thuɔbat. Kuääriɛn cualɛ Kuɛɛro. Kä Kuɛɛro mɔ luɔn ɣöö dääk a diɔ̱k kiɛ dääk a ŋuan. It depend kä ɣöö thuk duël tɔ̱rɔ, thuk duël mi di̱i̱t kiɛ thuk duël mi tɔt. Mi thuk duël mi di̱i̱t dee te kuɛrɛ ni ti cuɔp bɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Mi thuk duël mi tɔt dee te kuɛrɛ kɛn. Ɛnɔ Kiir yɛ jɛ kɛ family ya ɛ family nyiey kä or ɛ family kuɛɛrä kä. Luɔt ni ɣöö ɛn kuäär ɛmɔ cɛ jäny thok duël kɛl kä kuk duël ni bär ti tekɛ kuäär. Cɛ jäny thi̱n kɛ ri̱c ti ŋuan. Ci bär kɔ̱kiɛn ci kɛn lɛ guic ɣöö thuk duël kɔ̱kiɛn kɛn guic ɣöö kuäär cɛ jäny thok duël ɛmɔ lɔ̱ŋ. Gua̱a̱n ɣöö dee lɛ gɛɛr dee lɛ wä thok duël rɔ̱diɛn. Cɛ lɛ gua̱a̱n mi dee kɛn gɛɛr jɛ ɛn mi thilɛ gat mi dhɔl. Dee gat mi dhɔl ci kɛn dee duaŋ kɛ gɛɛr kɛ ɣöö mi wee li̱w ɛn kuäär. Either ɛ nyɛɛyä or ɛ kuɛɛrɔ. Kɔn mi wee wä li̱w bɛ wä gatdɛ. Kɔn wä cu kɛn mɔ lath ni cap piny. Ɛn wä ɛn kuäär mɔ te kuäär ɛn te mɛ ci kuäär te ro̱l thok duël yɛn kɛ pek mi bäär. Wä ciek de wa̱a̱ ruel te wee wä dap bɛ gat mi dhɔl ba ja da ji̱n min dap. Ni wee wä gat mi nya ba. Pan. Luɔt wä cu kɛn diaal ɛ cu mat. Ca män ca kɛ jiök wä ciek kua̱r mɔ. Mi wee wä dap bɛ kɛ dhɔl la bɛ ja da ji̱n dap dɛ. Kä mi wee wä nyal palä jɛ. Luɔt wä ciek kua̱r mi cɛ dap ɛ ca dhɔl bi li̱w ni kua̱r dap yɛ thi̱n. Yɔ ca nyal bi tik. Amäni mëë ci ciek mɛ cɛ guic ɛ ɣöö tëë mi jiääk mi la̱tɛ kä jɛ. Cɛ car inɔ ɛŋu la li̱w ni dhɔɔl kä bi nyɛ tek. Cɛ ku wä ruet ɛmɛ ruet ɛŋä mɛ ŋän ca ŋä bi lɛ gam raan bi rɔɔdɛ gam ŋän kɛ rɔɔdɛ. Mëë ci gua̱a̱r dap ɛ cop ɛ ci mäc ɛ käp. Cɛ jiɛɛn cɛ wä thok yiër wä jɛn bɛ wä dap jɛn kɛ rɔɔdɛ bɛ rɔ gam kɛ rɔɔdɛ. Amäni mëë ci gua̱a̱r dap ɛ cop cɛ dap kɛ gat mi dhɔl. Cɛ kuɔ ŋa̱c ɛ ɣöö mi wac ɛ ɣöö luɔc cäŋ ba näk ɛ näk ɛ la näk ɛ dhɔl tɔt. A kulɛ ŋuɔ̱n ɛ ɣöö ŋän ba päl ba yiäk. Luɔn ɣöö i̱ wëë wä li̱w kiɛ bi raan diɛl ɣöö jek wëë tëk jɛ. Bɛ kuɔ jɔɔc ɛ nhiam wi̱ni mi. Cuɛ ker ka̱n. Cuɛ rɛydɛ bak in ker, cuɛ gal lak rɛydɛ. Cuɛ ker cuɛ wak yiër. Ɛ ciek cuɛ luɔc cäŋ kɛ tet kɛ thilɛ gat. Cu ker cuɛ wä kɛ rɛy yiër. Ɛ ker mɛ yɛ wä rɛy yiër ɛ ca wä nɛn ɛ wun ŋɔkä. Mi cɔal i̱ yuel. Ci wun ŋɔkä cɛ ker mɛ cɛ wä kam raar ɛ yiër cuɛ ker la ja nak ɛ ti ŋuan ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A ja kakɛ ba jakä tuɔk mi na mi̱th jɛ. Lɔn wä cie wun ŋɔkä nɔmɔ cɛ ker wä kam raar ɛ yiër. Ni jɛn bee ker bin kak cɛ gat bin jek rɛydɛ. Kä gat mɔ lo̱c nyin ɣöö riɛm. Mi cɛ gat ka̱m raar cɛ gat lak. Cɛ gat mɔ cɛ cɔl i̱ kiɛr la kɔn a wä yɔ̱ɔ̱n i̱ jɛ ki̱i̱r yio̱t dɛ ɛ kiɛr. Ɛnɔ luɔt ni ɣöö ciekdɛ ɛn kuäär ɛmɔ ɛn kuäär bär, no ciekdɛ ɛn wut ŋɔk mɔ cɔal i̱ yuel lɔ a yɛ dap kɛ gat mi dhɔl mi tɔt mi cɔal i̱ gayin. Cuɛ gat mɛ mɛ payɛ kak rɛy kirɛ mɛ yɛ cɔl i̱ kirɛ. Cuɛ i̱ wä kam ciekdɛ wä bakɛ luëth kɛn gat mɛ cɔal i̱ gayin. Cua wä kuɛ luëth i̱ ciekdɛ. Ɛmɛn mi cikɛ dit. Cɛ pɛk nɔ. Okay. Thank you. Gat Bol. Mi tëëkɛ mi di mathin kɛ ki̱i̱r beni. Kä jɛn aŋa? Kä around what century kɛ estimation it tuɔɔk a thin? Thank you. Ci lɔcdan tɛth. Tɔ ca lat tɔ Mister Peter Calɔŋ kɛ kɛ luɔ̱ɔ̱nikiɛn. Ɛ jɛn ɛ banɛ kulɛ ŋa̱c ɛ te di kɛ wä nɛnɛ. Yɛn da̱ŋ rɛw cäŋ yɛn cuɛ̈ɛ̈k mi ca yɛ lat duɔ̱ɔ̱r ɛ mandun kiɛ gua̱ndun mi cia kac raar run cia tekɛ gɔl. Dee ram dun ɛ wä kuɛn kɛ kuendɛ, dee ram dun ɛ wä kuɛn kɛ kuendɛ. Rɛwdɛ mi te yɛn kä, mi te yɛn duɔl gɔ̱rä bɔ. Mi ca yɛ kam question ɛ propose ni wä nɛmɛ bia wä lɛl, question la thiec kɛ na argument question. Bia wä lat kɛ wä nɛnɛ bi ram wä gɔ̱r kɛ gɔ̱r, but main point ɛ kɛl. Luɔt wä tin kɔn ca lat ɛ can kɛ kɛ luɔt. Puɔ̱ny ki̱i̱r origin ɛ bar. Ɛn jɛn ɔ. Banɛ ŋa̱c wä bär tekɛ thuk duël da̱a̱m bärɔw ti la clan. Tekɛ clan da̱a̱m bärɔw. Kɛn clan da̱a̱m bärɔw mëë da̱a̱n ɛ ɣöö na ŋuɔ na kui̱ na. Amäni ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r bä kui̱ kɔn. Ci na jiɛɛn ni kä Middle East. Ci na bä ri mi la cɔl Marawi. Mi te kɛɛl kɛnɛ Sudan, la wec Sudan, la wec Nuba ni. And then kɛ wä kɔn te kɔn ɣɔk. Ci kɔn mɛn kac raar. Ci na wä rɛy desert, desert mëë dan ŋot kɛ ni te kɛ Kä ni a da̱a̱thɛt ŋot ɛ tëëkɛ pi̱w. Luɔt ɣöö te ɣɔ̱k kɛ wal. Mäni mëë ci Nuɔ̱ɔ̱ri ci wä ni mi la cuali Tunisia kɛ ja̱a̱ŋ kä kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt kɔn na lot ti kɛn wɛy. And then mëë ci naar wä ri̱t kɛ wä jɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ ni wal kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ley ti cam kɛ ci wä luny rɔ cikɛ ben settle kä Waw. And then jiɛn diɛn ɛ Waw cikɛ cop kɛ Rumbek. Rumbek jɛ gua̱a̱th ɛ bi na ben dɛk piny thi̱n. Nɛy ti kɔn kac raar kɛ nhiam kɛ tɛ̈t kɛnɛ bär. Kɛ ɣöö kɛn cual kɛ luɔ̱ɔ̱k. Ɛn jɛ nɔmɔ. Luɔt ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ja̱a̱ŋ gɛl kɔn kɛɛl. Kɛ ɣöö thia̱kni kɔn kɛ kɔn ji̱ thok duël kɛl. Kä luɔ̱ɔ̱k ti tekɛ seven tribe. Kɛn kɛ ji̱ dhɔaar kɛl. Ɛn jɛn mëë cikɛ käc raar cikɛ ben cɔɔr. Cikɛ cop wi̱i̱ yiër kä Naal. Wä ki da̱a̱k Naal ŋot ɛ kuec ɛ ciɛ wɛ lɔ̱ŋ. Ala ja lar kɛ bä yɔ cɛ ku la kacdä kä kacdɛ ni tëë wal wa la ja yuɔrkɛ. Mi ram mi pɔl pɔl. Wa la ja yuɔrkɛ. So kɛ kui̱c mɔ ŋäc kɔn ɛ bar puɔ̱nydɛ la ciɛŋ ni rɛy pi̱i̱ni. Ɛ jɛn bi kɔn la cɔɔl kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri nɛnɛ i̱ Balaŋ. Ɛn Balaŋ ciɛ Balaŋ nyal kä ciɛ Balaŋ wutdɛ, ɛ Balaŋ bëë kä tääm kä ɣöö nɛnɛ ɛ Balaŋ yiëër mi näk ni rɛc. Cɛrkɛ dit la yɛn a liŋ kä Baibol in ca lar i̱ bä yɛ jakä Balaŋ kä naa, instead kä bä kɛ jakä Balaŋ rɛc. So bar ɛ Balaŋ la cäŋ ni wi̱i̱ yiëër gua̱th diaal. Ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɔ cikɛ ben. Ca kɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ ja̱a̱ŋ kɔn lɔ ben ja̱a̱ŋ kɔn bä kɔn kɛ jɔak kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku according to the history ca lar mëëdan ɛ ku kɔn delay. Gua̱ndɔɔŋdan la gɛɛ. Wa jɛ ni cɛ tekɛ juey mi ciɛ käp. Kä cuɛ cu näk ni thɔŋ kɛn räth. Wi̱ni ti̱ti̱. Kɛ kui̱c mɔ ci Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ duɔth i̱ wa ŋua̱th kɛ gɛɛ kɛn ɛ kɛn ka̱a̱cni tin ca wee. Kɛ ɣöö duundan mi la cual i̱ mice thilɛ reality mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee lat i̱ jɛn. Then mëë ci Nuɔ̱ɔ̱ri lɔ ben cikɛ wec ci kɛn ben jekɛ lɔ ɣöö ca wec mi ca settle. Cikɛ yo̱o̱ ben cikɛ ben kɛ irɔl. Amäni mëë ca duɔ̱ɔ̱p ben find out cikɛ ben kä Bentiu. Cikɛ cu settle thi̱n. So puɔ̱nydɛ nɛy tëë kɔn tëë te jɔk yiëër ɛmɔ kɛ nɛy la cɔal i̱ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt, I mean kɛnɛ tɛɛt kɛ bär. Mɔ cɛ ku tuɔɔk ɣöö nɛnɛ Kiir kɛ ŋäcdä ko̱ jɛn tëëkɛ bär ji̱n da̱ŋ ŋuan ɛn Kiir. Duundɛ bä ka̱n ni kɛl ci mi ca kɛl ca ka̱n ɛ can. Lot ɣöö rɛw ɛ ti ci nɛy kɛ bi li cop thi̱n ko̱ kɛ nuan nuɛɛn. Ɛn jɛn ɔ bär tin da̱r ɛ cä ka̱n. Kä mëë cä liŋ kä ca lar ɣöö Kiir puɔ̱nyni jɛn. Dieth ɛ ciek kɛnɛ wut ti tekɛ tekɛ wɛth ɛn wee ɣa kua cɔl wɛth cä ta̱a̱dɛ kɛ wɛth. Luɔt wä nɛnɛ kɛn mi cikɛ dap la gaat kɛ la li̱w ci gaat da̱ŋ rɛw cikɛ li̱w nhiam Kiir kiɛ diɔ̱k bä. Then mëë ca Kiir mëë ca lɛn ni ruet. Ci man gatdä ca lar ɣöö jɛn cɛ tekɛ ci cɛ dä wak. Cɛ lar ɣän cä da̱a̱ dap ni baŋ kɛ luɔt wä nɛnɛ gaat la kɛn li̱w la ka nakɛ. Nɔmɔ ciɛ mi dee gɔaa. And then cäŋ ëëdan ëë ci gua̱a̱th mëë cɛ ben. Cɛ gatdä nɔmɔ cɛ dap. Mëë cɛ dap cɛ kual, cɛ kual. Ko̱o̱r ro̱l bär kä ganun bär ciandiɛn kä kɛn bär diaal. Tekɛ mi la cɔl ci juɔɔ. Ci juɔɔ ɛ gat mi dap kɛ kɛ buɔ̱m. Mi waŋ kɛl kiɛ dɔŋ, dɔŋ tëëkɛ gat dɔŋ ɛ ji̱ ŋuɔ̱ɔ̱t kiɛ dɔŋ cɛ tool kiɛ ɛ duɔ̱ny. Gat mi ciɛ gat mɔ kä bär ɛmɔ mi ciɛ wal mi rɔc kɔn la ja yakɛ. La ja yakɛ ko bär thilɛ disable mi cɛŋɛ mi yiɛnɛ rɛy dapädiɛn. So kɛ kui̱c ɣöö nɔ ci gat ɛmɔ ci ciek ɛmɔ cɛ jiɛɛn cɛ tuɔk cɛ wä go̱r ɣöök mi di̱i̱t. Cɛ ɣöök ɛmɔ cɛ nööŋ. Cɛ ji̱t ɛ cɛ ben pa̱a̱r dual dual ti la rɔm ɛ gaat walä. And then cɛ gat ɛ cɛ la̱th thi̱n. Cɛ gat ɛ cɛ ɣɔak yiëër. Ɛn ɣöö gat ɛmɛ wir. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ te ram wä tëk ji̱ kä wi̱i̱ wä li̱w ɛ ji̱ cɛ lɛ nɛn. Mäni mëë ci gat mɔ cɛ lɔk kɛ rɛy yiëër. Kɛ ɣöö mëë dan ŋot na thiak na. Ɛ gua̱a̱th ëë lɔk gat thi̱n. Kɛnɛ gua̱a̱th ëë bap ɛ kuany thi̱n. Cikɛ ka̱a̱th ti barbar thiakɛ. Ɛ duundɛ ɣöö te min ci ro̱o̱l rɔɔd kulɛ tiɛn mi cäŋ laar kɔnɛ. I̱ wanɛ mɛnɛ dee nɛ guic alɛ ɣöö nɔmɔ cärɛ mi cɛ da̱a̱ thuɔ̱k ɣöö Canɛ ben ŋa̱c ni ta̱a̱ tëë kɔn ci kɔn ta̱a̱ i̱ wal. Dɔ̱ŋ ci kɔn kɛn kɔn nɛn. Mëë ca gat ca ɣɔak yiëër. Ci wut mi la cɔal i̱ Yuel mi wut ŋɔkä. Tëë wi̱i̱ yiëër kɛ cɛ ben kɛ wi̱i̱ yiëër. Cɛ keer mi di̱i̱t mi lɔk cɛ nɛn. Amäni mëë cɛ keer ɛmɔ mëë cɛ nɛn ci keer cɛ ben kɔk rɛy letdä. So ci Yuel cɛ jiɛɛn cɛ keer ɛmɔ cɛ wä yuac raar. Mëë cɛ keer yuac raar keer di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ciɛ mi ca lar can mi da̱a̱n ɛ ɣöö ro̱l mi naath thi̱n kɛ Kuoth thilɛ kɔn thän mi naath thi̱n kɛ tuɔɔk. Kɛnɛ thääk walä. Kui̱c mɔ cɛ keer cɛ naŋ kɛ wä guic jɛ tëë mi dee lɛ wä lätdɛ. Wä tha̱a̱ŋ gua̱nh ɛ keer di̱t la ka piɛk kɛ bɛl mëëdan. And then mëë cɛ keer mëë cɛ naŋ ci keer cɛ dhal. Thɛ cɛ dee luäŋ mi naŋ jɛ. Okay, question ni wä nɛnɛ. Dee raan thiec kä keer mɔ kuël bɔ cɛ lɛ ben ɛ te gat ji̱ kä keer gat lɛ yiëëdi nɔmɔ ci mɛ banɛ ŋa̱c. Kɛ kɛn picture ni kɔn la la̱tkɛ. Ɛn nɔ jak gat kä ja bi yiëë gat mi bee lɔk kɛ keer mi ca wi̱cdɛ lɛp. Kiɛ ɣöö wi̱cdɛ mi di̱i̱t mi a ɣɔak yiëër man gat ɛ kui̱ kɔn ni. Kɛ ɣöö according kä history ca lar ɣöö keer ca bä kak. Te gat rɛydɛ mëë ca keer ca kak. Ɛ wut cɔal i̱ Yuel mɔ. Cɛ keer cɛ la lo̱nyɛ mi ca wä kak kɛ jɛ nɛnɛ ɛ keer la lo̱nyɛ kɛ riɛm. Ba wä kak jɛ bɛ lo̱nyɛ kɛ riɛm cɛ mun i̱ thuk. Mäni mëë ca mut mi rɔ thi̱n ca wä nööŋ. Mut mi ca näk thiäŋ mi ca yiɛth thiäŋ tëë rɛy luaak. Ca wä nööŋ ta̱p mi rɔ thi̱n kili. Ca wä nööŋ ca mut mɔ ca ben tak ca ben kak ni keer. Ci keer rɔɔdɛ lɛp. And then ci gat cɛ bä raar ca gat nɛn. Gat mi ca rɛydɛ kuɔ̱m kɛ muɔny muɔny wa jɛ lɛ bä te rɛydɛ kɛ kuak te rɛ thi̱n ɣɔn mɔ. Mëë ca gat mëë ca nɛn ca gat cu ka̱m raar. So Kiir is very lucky man. Kɛ jɛn gua̱n baŋ ni jɛn kulɛ tekɛ gaat Kiir cikɛ ben tekɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱r mɛ kɛn baŋ tëë kɔn tëë took ni laap. Mi nhiamdiɛn cɛ kään rɛ yiëër kɛ rik diaal ti ŋuan ci Kuoth ɛ gaŋ amäni mëë ca mi kuac raan. And then kɛ kɔr cɛ bi rom kɛ ciek a yiëë mi ci dap mi kuac dap kɛ gat mi tɔt. Ca kɛ cu bi rɔm kɛɛl ca kɛ lueth kɛɛl. Kɛnɛ Gaa Yiɛŋ. Gat wut ni mɛ mɛ la cɔal i̱ ŋuak mɛ mɛ cɔal i̱ Yuel. Wanɛ mɛ ci Kiir cɛ cuarɛ mi ci tek. An te di mɛ te kɔnɛ kɛ gat i̱ da̱a̱r ɣöö cɔal kɛ kɛ twin bird. Alɔ kɛ cuɛɛk cärɛ kɛ cuɛɛk diɛn. Kä kɛn cikɛ cu jal kɛɛl ɛmɔni mi cɛ wanɛ ka̱a̱ŋ kɛɛl ɛmɔni tɛɛdi. Ɛn i̱ jɛ gua̱a̱ pek question thi̱n ɛn ɛmɔ. Okay, thank you, Gatbol. Tëëkɛ kɛɛl ɛn mi kenɛ cover kɛ estimation ɛ 1 century ɛn Kiir mɛ guɛc kɛ jɛ ɛ tuɔɔk ɛ thi̱n. Thank you. Century. Tëëkɛ confusion century mëë ca lar. Ca lar Kiir kuany kɛ jɛ kɛ 14th century, which is 14 AD. Ɛ jɛn ɛ ca lar kä 14 AD puɔ̱nydɛ. A wa jɛn ɛ tekɛ na kä Rumbek, jɛn ɛ tekɛ Nilotic ni kä Rumbek. And then mɛ cɛ ben ɛ 16th century mɔ ci bär cikɛ cop already. Kɛnɛ tɛɛt kä Bentiu cu kulɛ ben däk piny thi̱n. Cu nɛ yuɔk kä north cu bär cu jiɛn cu wä kä south cu tɛɛt cu wä kä north. And then i̱ nuɔ̱ɔ̱r lɔ ben cua wi̱c ben jiäk kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny nɛn i̱ tëëd thi̱n. According kä century wa jɛn ɛ 14th century. Mi kuël la thuɔ̱k kiɛ bɛ ku la kac jɛ nɔmɔ. Ɛl mem ca kɔn ca lar rɔ ca lar kɔn ɛ wa inɔ. Okay, thank you. Brother, kɔ adɛn bi guadu na. Tɔmɔ ca guath kɛ nyɛ wek bi reason an dan an lak kɛ Kiir, lak kɛ jɛ ri Kiir kɛ jɛ. Goro bi summarize ma kɛ kɛn mat kɛn guath an dan an Kiir wä ca la ri Kiir kɛ ni wä ka gɛ ri Kiir cikɛ mat kɛn. So the reason dan kua la ri Kiir kɛ jɛ goro di summarize ma then you could limit the audience kɔn. So reason la ri Kiir kɛ jɛ lɛ ŋu. I think mi Gatbol, you're fine. Diri duŋ ko tëëkɛ weather mi dee nyɔk a lat a math kɛ tëë mi cɛ duir kɛ kɛ man lat. Ko tɛ man tëëkɛ weather a gat. Mi dee nyɔk a lat a math. Jɛn mi lar jɛ ɣöö banɛ kulɛ liŋ kɔn nuɔri. Ɛn ɣöö jɛn ni tɛ man kɛ wɛth ko mi nä gaat kä kɔn ro̱o̱ lan ɛ wɛth. Ala ɣöö mi te ciek ji̱ dee kɛ wath la gaat la ka käm raar kɛ bi gaat ben li̱w cikɛ di̱t. Kä juey mɔ kä ro̱o̱l an ci kɔn a ŋäc ji̱ jam thi̱n ɛ jɛn mi deri jek tha̱a̱ŋ gan kiɛ tha̱a̱ŋ män li̱w gaatkiɛn. Kɛ tekɛ kɛ juey mi te puɔ̱nydiɛn either bɛ te puɔ̱ny cɔa kiɛ bɛ te puɔ̱nydi. Jɛn puɔ̱nydɛ in actual fact cɔalɛ ciënɛ kä bär. Kɛ bär tekɛ kɛ ciënɛ bar mi cɛ ji̱ ciɛn. Dee lɛt ben ni dɔɔr. Ɛ jäl ciɛ raan kä ɛ lɛt bɛ i̱ ben cam. Mi ci raan li̱w rɛy dhɔaariɛn. Kɛ do̱do̱ ram mɔ mi ca näk kɛ gɔlɔt. La ciek bär mi di̱i̱t la rɔɔda jiɛɛcɛ kɛ wä däär. Bɛ wä röt, bɛ röt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bɛ röt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n man mɛ ci ɣɔw baak. Ɛ jɛn nɔmɔ cɔal ɛ ciën mi ca gat näk kɛ gɔlɔt. Ciën nɔmɔ bi jal kɔɔr ɛn duɔ̱ɔ̱r dee ji̱ näk ɛn thɔl kiɛ nyaŋ kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r dee ji̱ cam. Kɛ wi̱c mɔ dee ji̱ ciɛn kɛ ɣöö ji̱n bɛ ji̱ yɔ̱ŋ. Bia yɔ̱ŋ. Dee ji̱ ciɛn kɛ ɣöö gaatku bi kɛn li̱w. Ciɛ kɛ ɣän cä cieŋ kɛɛl kɛ bär. Piɛth kɛɛl kɛ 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 bär. Mäni mëë garkɛ mëë dan garkɛ ɣä la ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ dhɔl mäni kä ri ti la bär. Min dan tëëkɛ mi ci can lar. Ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn tekɛ kɛ kuäär kɛɛl i̱ nyieyɛ. Kuäär dee tekɛ kɛ kuäär, jɛn tekɛ kɛ kuäär kɛɛl kɛn bär. Kuäär bär kɛɛliw kɛn thiak ci ni da̱ŋ bärɔw diaal. Tɛmɛ ni kä Wupenda, a wä kä mi la cɔal i̱ Cirok, a wä kä mi la cɔal i̱ Wupe, a wä kä Bär Raar, a wä kä Jiöör. Kuäär ɛn ɛ kɛl, kuäär ɛn te dee wi̱c mi la cɔal i̱ Agatdɛ kä Pocalɔ. A jɛn gua̱a̱th te nyiey mi di̱i̱t te thi̱n. Ko thok duël kuäär ɛn la bee thuk duël da̱ŋ rɛw kɛ la Kuoth la nyiey a käp thi̱n tɔ. Kuäär kɔ̱kiɛn tin ca lar mi da̱ŋ ɛ turu tëëk mi la cɔal i̱ kuäär ɔ. Kuäär ɔ cɔal ɛ kɛ ciek ɛ ciötdan ɛ kɔn a cɔl i̱ kuäär, cɔl kɛn ɛ kuäär. And then ba cɔl i̱ kuäär luak. Kuäär mɔ kuäär ŋuɛ̈tni. Mi la ruaacni ŋuɛ̈tni mi tëë ko̱r mi tɛɛrkɛ bɛ na naŋ. And then cä ta̱a̱ rɛ gat tuɔ̱t kä kɔn. Lot kuäär mɔ tëëkɛ ni thok duëël kä kɛ. Ɛn rɛk tëëkɛ kuäär, ɛn rɛk tëëkɛ kuäär ciɛ rɛk la kɔn ŋa̱c jek Wupene. Ɛ jɛn mɔ lot jɛn mɔ kuäär ɛn nyiey ɛ diɛn ɛ kɛl. Cɔalɛ gat a kuay kiɛ bal cɔl cam wär a kuay. And then kɛn ciöt kɛn lɛ kɛ ra̱a̱ wil thi̱n ka thi̱n kɛ mi la yɔl a dɔ̱ŋ. Gat Bol go̱o̱r ni wä diɛ. Go̱o̱r ni wä ba ŋa̱c mi ci wä mani tëëkɛ wath dee ciɛ jɛn wath mɔni kuɔ gat lɔ wä jak kuɔ bɛ wä lath rɛy tuɔk kɛ jɛ. Jɛn thiec jɛ jɛn wath ciɛ jɛn ɛ ŋa̱t di cä lar mi na dɔ̱ŋ kɛn liŋ ni jɛ. Jɛn ciɛ wä la gat dap la gat ka nak kɛ ko rol bä la gat nak mi ci gat dap mi ci dap te. Mi ci ciɛ wä te juey. Dodo thil gat mi rɛ buɔm mi la kɛn a tɔ̱ mi la kɛn a kip ci mi la kɔn gat mi rɛ buɔm. Ɛ jakä ɣöö bɛ lɛ kuɛɛn kiɛ ba kuɛn. La ja yak gat mi ca dap ala ɣöö tëëkɛ buɔm. Ni laap ni kɛ dap in dap yɛ mi ca nɛn ba yuk kan ba wä yor yiër. Jɛn ku man lɛ kual ni jɛ kɛ ɣöö jɛn ca bi lɛ nyɔk ɛ näk ciɛ gaat tëë nhiam tëë kɔn tëë ca näk ni wal tëë ca yor yiër. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ rɛ ba ciɛn jɛn ɛn ɛmɔ. Wä lɔcdu. Ɛ cɛ wä lɔcdu jɛn gua̱a̱th ɛn mi go̱rɛ bä cɔp lɛ ɛn. So ɛ topic mi gua̱a̱th ɛn ci kɔn kɛ liŋ kui̱n ɛ da̱rɛ wä ni ki̱r yuɔr kɛ jɛ yiër kɛ lɛŋ. Bä ku tok kɛ mɛ pay lat ɛ tämɛ ni gat Bol. Kui̱ kɛ ciek mɛn tëëkɛ juey cual kɛ wɛthɛni. So mi ca gat dap kɛ tëëkɛ buɔm ba gat cu näk. And so the reason why yakɛ jɛ kɛ jɛ man lo̱k ni ba gat dap kɛ buɔm ba näk. Jɛ ni wecɛ lath rɛy yiër kɛ jɛ. Ko ram bi ɛ wä jɛ kɔ ni dɔŋ ba wä käp raan kui̱ jɛ kuɔ ŋäni yiër. So cɛ gat cu lath rɛy tuɔkä cɛ lath yiër ko dual ko dee näk. Ɛn iti la ji̱ wec kiɛ mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö te gat te puɔ̱nydɛ kɛ buɔm. But according to Elder Gatluɔ̱ŋ, jɛn i̱ ki̱i̱r nak kɛ jɛ kɛ ɣöö gua̱n ɛ kuäär wec. You know, kä ci bär ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ci kuäär cɛ jɛɛny dhɔriɛn ni lɔ̱ŋ. So go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn bi kuäär bä lɛ wä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. So la gaat ti dhɔɔl la kä la nak kɛ mi ci kɛn dap ba kä dec. So ci man di̱i̱t cɛ cu go̱r ɛn ɣöö gat ɛmɛ bä wä dap ɛn kä ruaadɛ kɛ ɣöö lo̱k ɣöö ba gat ɛnɛ. Ɛn mëë cɛ ki̱i̱r wä dap thok yiëë. So cu ker cu kak cu wä lath thi̱n. And then cua cu lath rɛy yiëë. Then ca cu wä kuany wutdɛ cua dee yual lath kɛ. So ɛn jɛn gua̱a̱th mɔni gua̱a̱th cɛn thi̱n kä rɔɔdiɛn, but the rest of story is the same. A reason why wä gua̱a̱th mɛ juɔr kɛ jɛ, reason yuɔr kɛ jɛ yiëë kɛ jɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th kɛ kɛ wani. Otherwise the story is the same. Dɔ̱ŋ ti kɛ different reason bä ni ji̱ ram a dɔ̱diɛn ti ji̱ ni. So ŋuan kɛn kɛ different version of the story. Yeah. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you, Nyukuth. Thank you, Elder Gatbol. Mani Peter Galɔŋ. So nɛmɛ bɛ kɔn naŋ kä question rɛwdɛ. So kä ta̱a̱ŋ dan cia latdɛ, Kiir cɛ jal kä do̱ da̱ŋ rɛw. Kɛ nhiam dap jɛ la wä bar, cɛ lɛ ben jiɛn ɛ tämɛ, cɛ lɛ ben raan ŋɔɔk kä ja̱a̱ŋ. So ɛn question bɛ kɔn naŋ kä ɣöö ɛn Kiir mi cɛ ku tuɔɔk nɔnɔ kuɛlɛ bä na Nuääri di, cupɛ kä ɣöö ba Nuääri di. Mi lun wä mi dɔŋ cɛ ku jal kɛn dir da̱r wä tɔ. So ɛn question ɛmɛ ram ba thiec kɛ nhiam ɛ Gatbol. Ɣöö Kiir kuɛlɛ bä na Nuääri di kɛ kɔr kä mi cɛ ku jal gua̱th tɔtɔ. Thank you. Thank you. Cäŋɛ dan, mëë ca Kiir, mëë ca ku kuany cɛ ku a gat. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ci juɔk, kɛ thok bär ɛ ci juɔk. Ɛ pɛth. Ɛn jɛn ɔ Kiir ca dap ala ɣöö jɛn ɛ ram mi cɛ liɛɛc. Jɛn mi la cɔal witchcraft kɛ thok liŋ li̱ni. So Kiir mëë cɛ ku pi̱i̱th rɛy dhɔr wur mi la cɔal i̱ Yol ala ɣöö gat Yol. Adopted son of Yol Kuɔt. Cɛ pi̱i̱th kɛɛl kɛ gaatkɛ. Then cikɛ pi̱i̱th kɛɛl kɛ däman ɛmɔ min piakdɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ problem. Cäŋɛ dan ëë ci Kiir mëë cɛ cop kä teenagers. Alo cɛ cop gua̱a̱ wuni kä mi tɔt. Ci juɔk ci ŋa̱t ci ciaaŋdɛ mindan pɛɛth mindan cɛ luny thi̱n. Kɛ ɣöö Kiir tëëkɛ wuɔ̱ŋ ti tiɛth tiɛth. Cɛ naath ɛ liɛcɛ. Jɛn mi cɛ ji̱ liɛc bi ji̱ tekɛ problem. La nhɔk rot ɛ cɛŋ gua̱a̱th mi thil ɣɔw na. Mi ci Kiir mi cɛ liɛc bi ɣɔk bikɛ li̱w. Bi ɣɔk bikɛ näk kiɛ bi raan tekɛ problem. So ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk wun ɛnɛ ci gaat wun ɛn diɛw jɛ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë lɔ gaat wun ɛ lɔ duɔl thi̱n ɛ gua̱n di̱t cä ŋot kɛ mi tëkɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ŋa̱t kɛn duundɛ kɛn jɔɔc in gua̱a̱th thilɛ riet mi bɛ raar mi ca lar kɛ kui̱dɛ. So ci gaat wut ɛmɛ la cɔal Yol cikɛ lɔ duɔl kɔrɔ gaat in di̱t. Ɛn ɣöö gaat ɛ dho̱o̱l ɛmɛ bɛ dhɔran bɛ yar kä cɛ ku thuŋ yar go̱o̱r kɔn ɛ banɛ näk. Ca lia̱a̱ Kiir ca rial kä kɛ ɣöö Kiir ba näk. Kiir kui̱ jɛ ɣöö jɛn ca lia̱a̱ dee ca lat. Ci däman ni cuakdɛ cɛ liŋ gat in tɔtdiɛn. And then cɛ ben kä Kiir kɛ wäär cɛ Kiir ben jiök Kiir, täämɛ ji̱n ca rial kä ji̱n ba ji̱ näk kɛ cäŋ ɛmɛnɛ. Kä ba ji̱ näk kɛ ɣöö ji̱n ɛ wa ji̱n ci cieŋ i̱ cie yar. Täämɛ cam i̱ ɣɔk kä li̱w ley kä lɛl kɛ ŋu. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n ɛ gat maar tëkdu di̱tdɛ. Dee ɛ gɔaa kä ji̱n ɛ ɣöö bi rɔɔdu woc gɔaa ni bi rɔ li̱w dɔɔr gua̱a̱ mi ci mac cieŋ ca ji̱ rɔm thi̱n. Ci Kiir wä kä ca jɛn. Ci Kiir kuak yo̱o̱ rialikä. And then cɛ pak ɛn that day kɛ cäŋ dɔ̱diɛn cɛ to̱ra. Ci Kiir cɛ rɔɔdɛ kual cäŋ. Min ci Kiir rɔɔdɛ kual. Ci däman ɛ naam cɛ jiök ji̱n ɛ wir kä ɣän bä bi lɔ guɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛl mi wi̱i̱ wä tëk. Ɛn jɛn ci Kiir cɛ ben mëë ci Kiir ben. Ci Kiir ben is stuck wi̱i̱ yiër mi cɔal i̱ Jɛ Tik. Kiir ɛmɔ ca ro̱l ben tiɛw. Cɔal i̱ Jɛ Tik. Kiir ɛmɔ te wut mi la cɔal i̱ Tik tëë thi̱n. Mä yɛ rɛy di la ciaŋ jɔk ni ciaŋ gua̱nh diaal. So ki ɛn wut mɔ cɔal ŋa̱t diɛw jɛ jɛn bä tëëk kɛ Kuoth according kɛ history. Kɛ history la mɔc kɛ dɔal cäŋ cɛ bi la jɛ luɔtdɛ. Mëë ci Kiir ben ci Kiir cɛ stuck kɛ Kiir kui̱ kit. Ca lar wä puɔ̱nydɛ jɛ ni cɛ wut mɔ cɛ thiec kɛ wä jɛn derɛ luɔk. Ci Jɛ Tik cɛ Kiir cɛ luɔk cɛ gɛr kui̱ yiër. According kä that history wä bɛ kul tekɛ good style. A wa jɛn ci Jɛ Tik cɛ Kiir cɛ yɔt kɛ kɛɛt mi läŋ. Ci Kiir rɔɔdɛ daak ciek ɛ moth. Ci pi̱w ciek rɔ daak däär. And then ci Kiir ci jal rɛy ko̱o̱dɛ. Mɛ mëë ci Kiir mëë ci cuk kui̱ yiër. That is the style of history. But diɛw kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee yi ŋuɔk ni yi kui̱. Kɛ riey. Kɛ jɛn wut ɛ bar. Wut ɛ Jɛ Tik mɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ bar. Ɛn jɛn ɔ. Tha̱a̱ŋ nath bä tämɛ kä history mɛ dee ni lat kɛ ciɛ tin kualɛ rule out before. La tha̱a̱ŋ nath ɛn Jɛ Tik puɔ̱nydɛ. I̱ wa jɛ la gua̱n Kiir ɔ. kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn. And then mëë ci Kiir mëë kac raar cɛ kac kui̱ yiëër cɛ cop wi̱i̱ puɔ̱mä cɛ lo̱ŋ cɛ jɛ tëëk cɛ jiök jɛ tëëk ɛ tämɛ jɛn jiɛɛndä nɛmɛ. Kä ma ji̱n ciɛ lät kä mi gɔaa. Lot ɣän mi wa̱a̱ wä bä tëëk ɛ biɛ guɔ̱ɔ̱r. Jɔl tëëk wee kä cɛ thia̱a̱ŋ. Jɔl tëëk cikɛ kiɛ cɛ kɛ ci Kiir cɛ kac raar. Min ci Kiir kac raar ci Kiir cɛ ben jäl rɛy ruɔ̱p. Kɛ ɣöö Kiir bia ŋa̱c jɛn. Pa̱a̱t bi ta̱a̱ raan kä pa̱a̱t bi ta̱a̱ kɛn juɔc ɛ tekɛ jɛ ɣɔɔ. Cieŋ ɛ ciɛ kɛ ley. Ko jɛ la nhɔk rɔ bi te gua̱a̱r kä rɔadɛ kä nhɔk rɔ rɛy ruɔ̱p. Then mëë ci Kiir ben, ci Kiir ben rom kɛ gat gɛɛkä. Ciɛ puɔ̱ny gɛɛkä, gat gɛɛkä. Mi cɔal i̱ Wuɔt. Wuɔt gɛɛkä. WOT. Then cikɛ ben rom rɛy dɔaar. Wut mɔ cɔal i̱ Wuɔt mɔ. Jɛn a yɛn ɛ ɣɔk. Tëë rɛy ɣɔk. Mëë cikɛ rom kɛnɛ Kiir. Yɛ Kiir jɛ kɛ rɔ cɛ guic raan. Yɛ Kiir jɛ kä Kiir ma ji̱n kä mɛ ci ri kɛ raan ɛ. Kä raan, okay. Kä mal mɛ jɛl rɛy dɔaar. Ɛ mal. Okay. Kä tɛm tɛ gua̱a̱ŋ ji̱ mi wi̱i̱ thi̱n ɛ tɛ la gua̱a̱th, all right. Kä ci kɔn dee wä kɛɛl. Wä ɔ kä kɔn wä kɛɛl. Kɛ jɛ Kiir nyuur thar jiath. And then ci Kiir cikɛ ben kɛɛl kɛnɛ Wuɔt. Mëë cikɛ cop thar wec. Cɛ Wuɔt jiök ɣän cɛ bi cop rɛy wec. Kɛ jɛn mëë jiɛn kɛ jɛ dhɔr gua̱ndi̱t. Ŋot ɛ jam thi̱n kɛnɛ jiɛn thil gua̱a̱c cɛ wä thi̱n. Cɛ wä ni cɛ bi cop rɛy wec bä te thar wec. Ca wä kä ji̱ ni wä thar wec cɛ wä thil gua̱a̱c bä wä thi̱n gɔl bä te ni thar wec ɛmɛ. So ca Kiir ca ba̱ny dɔɔr thar wec. Wec ɛ jacɛ wec gaat wäär, wec gaat wäär. A jɛn ɛmɔ. Ɛ kɛm gaat wäär, which is cattle camp. Mëë ci Kiir mëë cɛ duɔth dee wec ca ruath mi car ca wä nööŋ dee wec. Ca ruath car mɔ ca bɛ näk kɛ ɣöö ba ciaŋdan la cam na kiɛ ciaŋ la naath li̱w kɛ jɛ. Ba bɛ lam ci göök kɔ̱kiɛn muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny kiɛ ruëëc wä cikɛ ben. Ca nɔmɔ ca bɛ lam jɔ̱ɔ̱r kä Kiir. Ɣöö nɔmɔ a ci tuɔɔk. Inɔ amäni mëë dan ɛ Kiir puɔ̱ny ni jɛn mëë cieŋɛ. Ci rɔɔdɛ tëë rɛl kɛ ɣöö jɛ la cieŋ ni piny, la cieŋ ni gua̱ŋ gua̱ŋ. Ci rɔɔdɛ tëë rɛl, tëë rɛy rɛl mɔ jɛ la duel mɔ. Amäni ɣöö gɔr gua̱th ca Kiir ca bɛ luäŋ kɛ nööŋ. Ca naŋ ni dee wec. Ɛn ni jɛ ŋua̱ pek question thi̱n. Nɔmɔ jɛn dan in cäŋ in dee cä liŋ ɛn täämɛ bi can bɛ tha̱a̱n bɛ li cul. Ko a different version anyway. Welcome, Adol. Gat Lɔŋ nɔmɔ ca gua̱th kidu. Ɛn mi jɛ lat. Okay. Thank you. Question. Ai, ŋän cɛ bi gua̱c kɛ gar Bol thi̱n lɔŋ guamɔ. Inɔ latdɛ cɛ latdɛ. Ɛ jɛn latdɛ. Bä kɔ rin guamɔ tɔt. Ɛ kuc. Ki̱i̱r cɛ jiɛn wi̱i̱ni daar cɛ jal kä duɔ̱ɔ̱r daar ɛ kɛ nhiam dieth ɛ bar. Kä jal ɛ wä käp ja̱ŋ cual i̱ Yuel cɛ wä adopted. Amäni mi dan mi cɛ di̱t. Luɔt ni wä la cam ɛ ŋɔaani, la cam ɛ ɣɔk ciɛ mi ca lat ɛ Garbol. Cua näk de ku lat wä ba näk ca gat mi jiɛk. Ca wä jɛn ba mɛk dɔɔr. Luɔt ni wä ba wä näk rɛy dɔɔr wun wä ca bi näk cäŋ ba wä rɔ wä guac ni jɛ kä. A ruac mi cu kɛn diaal a cu mat. Cua cu liŋ a däman ni lueth kä kɛɛl. A la gat wut ni cual i̱ Yuel mi kual cɔl i̱ Ga̱a̱ny. Luɔt ni wä cu wä piɛl kɛ wä dhol mɔ lueth kä kɛɛl i̱ yɛ cuak dɛ. Cu lar jɛ ɛ wä ji̱n ca plan wä ba ji̱ wä näk rɛy dɔɔr. Ɛ ji̱n jɛ ni wä rɔ. Kɛ la cu Ki̱i̱r ɛ wä liŋ ni kä kɛɛl. Luɔt ni wä cu design wä bi jiɛn mi jiɛ yɛ cu mut di kak ɛ jɛ rɛy Kiir. Ala mut di dan i̱ kual ɛ kak jiɛ Yuel. Cu ku naŋ jɛ kɛɛl. Mɛ cɛ jiɛn ɔ cɛ ben cɛ jal mɛ cu wi̱i̱ yiër. Mɛ cɛ cu wi̱i̱ yiër ɔ cɛ wut tɛtdä cɛ jäk wut tɛtdä nɔmɔ cua dee tik tëëk rieyde. Luɔt ni wä yɛ tik jiök ŋuɔk ni kui̱c ci tik ŋuɔk kui̱c. Luɔt ni wä cɛ wä niɛn dhɔ tik. Mi ruɔn ni run waŋ ci tik cɛ nam. Mɛ cɛ nam ɔ ɛmɛn mɛ com ni guam na nan ci tik rɔɔdɛ wä rit. Kɛ wädɛ cuɛ ku wä rom. Kɛ jɛn wut ɛ cual i̱ wut ɔ kiɛ ji̱ diɛt in lar Garbol ɔ jɛn gueydɛ. Wut ɛ mɛ cual i̱ wut ɔ bä cual i̱ ji̱ diɛt tëë cu daar ɔ. Cuɛ cual. Mɛ ciɛ wä kɛɛl kɛn ji̱ diɛt ɔ. Känɛ wä nhɔk wä bä wä wi̱c. Cɛ wä nyuur wi̱i̱ jɔk wec. Kä jɔk wec ɛmɔ lol ni thuk duël gan wäär. Ku mi dan kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thar jiath. Thar jiath yɛn a liŋ cɔal thar jiath liey. A jɛn i̱ bä nuɔ̱ɔ̱ri bä jany ni mi bä na kɛ bar kɛ dhɛl mi bä na kui̱ waw mɔ. I̱ ku na lɛ ben ku nuɔ̱ɔ̱ri bä jany ni thar jiath kä jakɛ i̱. Nɔ. Ku mi dan thilɛ wä tiec kä thilɛ wä muni thilɛ wä adit. Mi lak kɛ muni kɛ jɛ. Inɔ. La yuɔth kɛ ni nyiet ɣɔɔk. Inɔ, kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn kɛ la yuɔth kɛ tɔ bakɛ kulɛ ŋɛɛri juac ku bi na rɔ kulɛ moc kɛ tiec. Ti bi na cɛŋ thin. Lɔn wä cɛŋ ni diaal thar jiath kä jakɛ, la thar jiath ley. Inɔ. Lɔn wä cuɛ jac ni jɔk wec gan wäär. Inɔ. Amäni mi dan ɛ ca nɛn ɛ di̱t wec. Ci na wä jɛ wä wa guic. Ca guic wä ram mi te ta̱a̱ mi bec bec. A nyin kɛ cɛ na guic ɛ gɔaa. Cua tha̱k mi car cua wä kan. Cua tha̱k ɛ car mɛ cua ben wä näk cua Kuoth thiec. Ɛ wä i̱ tɔ̱ te nyin ɛ dɔ̱ kɛ thup. Lɔn wä mi ca tha̱k ɛ car mɛ näk cu tɔ̱ te nyin kɛ tɔ̱ cukɛ yio̱w kui̱c cua na guic. Ɛ wanɛ mɛ cua wä naŋ wi̱c ɛ kɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ cu kɛ wä nuɔ̱ɔ̱r kɛ cu wä te la nuɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ, thank you. Thank you, thank you, Elder Ran. Third question dan. Obviously, ci kɔn a ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn Kiir cɛ kuɛn tämɛ cal kɛ kɔn a gaat Kiir tha̱a̱ŋdan. Jɛn mëë cɛ kuɛn tëë kɛ man da̱ŋ di. Kä tëë kɛ gaat da̱ŋ di. Uncle Gatbol. Oh. The first question, Galong. Thank you. Wow. Galong, wow. Okay. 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 A thiec mi gɔaa, ɛn Kiir mi dan ni cɛ ku cop ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä, ca ku ɣɔn nak yaŋ jɔk wec wi̱ni wec ci guiy di te wan ci kɔ thuɔk. Mi cɛ ku ben wi̱c, cu wä ben kuɛn. Ɛnɔ. Kiir ciek kɛ kuɛnɛ mi ciek kɛ nhiam cualɛ nyɛ kui̱ni. A jɛn ciek kɛ nhiam mi kuɛnɛ. Mëë cɛ nyɛ kui̱ni kuɛn cikɛ dap kɛ gat mi cualɛ thiaŋ. Thiaŋ Kiir mɛ kulɛ tekɛ thiaŋ ɔ. Luɔt ni ɣöö ɛn Kiir cu kuɛ li̱w, sorry. Ɛn nyɛ kui̱ni cu kuɛ li̱w. Cu Kiir ɔ nyɔk ɛ kuën, cu kuɛn kɛ ciek mi cɔal i̱ Nyɛbo̱o̱rä. Nyɛbo̱o̱rä nɔmɔ ɛ wa maarä kɛnɛ nyɛ kui̱ni bä. A jɛn i̱ cu nyɔk ɛ kuën la ciek rɛwdɛ. Luɔt ni ɣöö Nyɛbo̱o̱rä nɔmɔ cɛ dap kɛ gat ni kun Kiir mɛ tekɛ gak guɔ̱ŋɔ. Ɛnɔ. Luɔt ni ɣöö mɛ cɛ dap ɛ Nyɛbo̱o̱rä nɔmɔ kɛ kun Kiir cu leni li̱w bä. Ɛnɔ. Cu Kiir wä dɔɔth thiec ciɛk. Wä rɔ ku nyɔk kuën diɔɔkdiɛn. Cuɛ wä kuɛn kɛ nyam mi cɔal i̱ Duany. Ɛ Duany ɛmɔ ɛ Nyagɛɛkä. Kä wa jɛn ɛ Duany. Kɛn nyit da̱ŋ rɛw ti kɔn ɛ kuɛn kɛ nhiam. Mɛ nɛy diaal thilɛ wä maar kɛ. Lakin kɛn ji̱ käny wäk ɛ gua̱c thi̱n. Ɛ wä kɛ nyiäŋa. Ɛ kä mäni ɛn tämɛ nɛmɛ thil ram mi cikɛ ni claim ɛ wä kɛ nyit da̱ŋ rɛw ɛ nyiäkä. Luɔt ni ɣöö tha̱a̱ŋ nath ɛ kɛn kɛ nyier gan wäär, kɛ nyier wec wäär. Can gua̱n yɛ lar ca lar ɣöö nyier wec wäär. Kuɔn wec wäär ɛmɔ, a jɛn te gaat wäär, a jɛn kuɔn wäär kuɔn ɛ kɛn a jɛn cual gaat kɛ gaat wäär. Ɛnɔ. A jɛn gua̱a̱cdan ɛ wä Kiir nyuuth jɔɔk dhɔaar yɛn thi̱n, jɔk wec yɛn. Ɛnɔ. Luɔt ni ɣöö wa nyuuth da̱ŋ rɛw, nyɛ kui̱ni kɛnɛ Nyɛbo̱o̱rä, kɛ nyier wec wäär. Kä tha̱a̱ŋ ji̱ käny ni kɔ̱kiɛn ni la, nyɛ kui̱ni kɛnɛ Nyɛbo̱o̱rä, kɛ nyier wec gɛɛ. Lakin cikɛ nyier gɛɛ puɔ̱nydiɛn kɛ nyier dhɔaarɛ. Ɛnɔ. Ram mi la clear gɔaa, ɛ Duany. Duany cɛ dap kɛ gat ni jiök mi cikɛ kuɛn kɛnɛ Kiir. Ɛ wanɛ mɔ, cu Kiir kɛ wä li̱w, Kiir puɔ̱nyni cu wä li̱w. Cu wä luɔ̱ŋ i̱ Duany. Cua Duany cua kɛ wä la̱th duëël, ɛ gat cuaadɛ, ɛ la gat Kiir i̱ di̱i̱t ɛ la thiaŋ. Cu wä lɔ dap kɛ nyaŋ Kiir ɛ kul tɛ̈ gaa guaŋ. Ɛnɔ. Luɔtdɛ ni ɣöö ɛ kɛn män Kiir tɔ, män Kiir kɛ naan diɔ̱k. Kä cikɛ dap kɛ gaat da̱ŋ ŋuan. Te nyɛ kui̱n kɛ gat kɛl, te Nyɛbo̱o̱rä kɛ gat kɛl, te Duany kɛ gaat da̱ŋ rɛw ti dieth kɛl Kiir, kä dieth kɛl lɔc dieth gat cuaadɛ ni thiaŋ. Ɛ kɛn gaat Kiir tɔ̱rɔ, ɛ kɛn män Kiir da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱rɔ kɛ gaatkiɛn da̱ŋ ŋuan. Thank you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gat Bol mi tëëkɛ mi di mat thi̱n. Yeah, ɛ kɛn ca kɛ thoŋ. Ɛ kɛn man kɛ da̱ŋ diɔ̱k, ɛ kɛn man kɛ da̱ŋ diɔ̱k ti la man kɛ tɔ̱ Kiir. Kɛ mɛ dan ɛ ca naŋ dee wec. Thilɛ mi dee mi näk na, mi dee rɛ loc kɛ do̱r kɛɛliw. Ɛ cäŋ ɛ jɛ lɛt mi ca ka̱m nyal. La mi̱eth nath pälɛ. And then kɛ kui̱c mɔ ca wut mɔ ca jak ɣöö jɛn ba moc kɛ nyal. Ca ka̱m ɛn nyam mɔ nyam ɛn cɔl nyɛ kui̱ ni nɔmɔ man thia̱a̱ŋ, man ma thia̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö Kiir tɔ puɔ̱nydɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ca dee luäŋ ɣöö ba gak, then cɛ ciek ɔ cɛ yɔt. Ci ciek mɔ ci li̱w ŋot gat kui̱ ɛlɔ̱ŋ kä nɛ kän ji̱ ni wä cak. Diɛw dee li̱w tëëk ruɔ̱n kɛ run arɔ. Kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä nuɔ̱ɔ̱rä wal ciɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ri ruac ti. Nuɔ̱ɔ̱rä wal mi ci kuɛɛn ji̱n wut mɔ kä ci ciek du ci li̱w dapä. Kä gat mɔ tëë thi̱n kiɛ dɔ̱ŋ cäŋ thilɛ gat bi mi ci kuɛɛn ci nyam mɔ ciɛ kuɛɛn ɣɔk ti ro̱ŋ. Kä ca go̱r ɣɔk tɔ bakɛ luɔc raar gua̱n nyal. Ba ji̱ thiec kɛ mi nhɔk nyam mi tɔt. And then ba thop ji̱ nyam mi nhɔk yɛ. Kɛ thaak ɣɔk kɛ dɔ̱ŋ ca kɛ dɛn gua̱n mi te gööl. Kɛ yaŋ kuɛ la jɛ la background kä kɔnɔ. Kä jɛ la economy kɛ kä nuäär. Kä nyal jɛ ram kual cam ni jɛ, nin ku la kuän. Kä cie man ni diaal. Lut ɣöö wanɛ mɔ Kiir lar kɔn ɛ cɛ kuɛɛn. We don't know kuën nan kuën kɛ jɛ mi duɔl kɛ ni jɛ ɣɔk kɛn ga wäär kiɛ kɛn nuɔri. Thilɛ ram mi ciɛ gɔ̱a̱r piny. Kiɛ moc kɛ ni jɛ la free moc ko jɛ kɔn nuɔri thaŋ gua̱thni. Ciɛ thaŋ gua̱thni ni ciaŋ. Mi ji̱n tuut wec a ji̱n leader. Kä ti kɛ nyier. Kä tëëk ram mi ci ɣönh. Dak tëëdɛ kiɛ duundɛ ɣöö thilɛ, kiɛ duundɛ ɣöö nɛnɛ jɛn, thilɛ gua̱a̱th dee duɔr jek thi̱n la ja ka̱m kɛ nyal free. Kiɛ bi luɔny ɣɔk mi cɛ kuɛɛn bi moc ɣɔk. So Kiir ca ka̱m nyamɔ. Mëë ci nyamɔ mëë cɛ yɔt ci nyamɔ ci li̱w. Ci ji̱ nyal tëë kɔn tëë la ciɛ mani nya kuëëk a cikɛ decision kan. Kä ɣöö gat ɛmɛ mɛ ca ba̱ny piny ɛmanɛ la rɛɛdɛ thil ram bi luäŋ rom dee luäŋ nyiman kɛ rom. Nyiman nyɛ kuëëni. So ca nyɛ bo̱r ca nyɔk mi mat kɛ jɛ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Kiir. Ciɛ min ca lar can thil ram mi tekɛ argument thi̱n. Dodo kɛn either bikɛ a nyier malen ɛn nyɛ bo̱r kɛn ɛn nyɛ kuëëni kiɛ bikɛ a raan kɛn gur. Dodo cikɛ kɔ täämɛ wä kɔn wä guic bä ni rɛy tëëkä mi dan ku tekɛ na. La rɛy tëëkä dan kɔn ji̱ käny right now. Bi jek puɔ̱ny nɛn ɛn nyɛ bo̱rä kɛnɛ nyɛ kui̱ni kɛn jäl kɛn kɛɛl tɔ. Ɛn duany jäl kä rɔadɛ. Ko kɛn män nuɔr mi ci kuɛɛn kɛ män da̱ŋ diɔ̱k kiɛ män da̱ŋ rɛw. Either dee män da̱ŋ rɛw dee kɛ mat kiɛ cä wä mat kɛ gaatkiɛn. Kɛ kui̱c mɔ thilɛ män da̱ŋ diɔ̱k ti dee män rɛw mat bi ciek kɛl duɔth kä rɔadɛ. Tëëkɛ reason mi tuɔɔk nɔmɔ. Lot wä kɛn gaat di da̱ŋ rɛw maar man ni kiɛn. And then kɛ reason ni ɣɔ̱kiɛn tin ti thi̱n. So kɛ kui̱c mɔ mëë ci nyamɔ mëë ca cɛ lɛ kuɛn ca nyamɔ ca kuɛn. And then ti nyɛ bo̱o̱r bä cɛ lɛ ni li̱w bä kɛ gat kɛl. Mi ciɛ kɛ nyɛ kui̱ni. Ɛ jɛn. So kɛn nyi di da̱ŋ rɛw ti exactly ciɛ min ci can lat. Lar kɛ jɛ kɛn. Ko ɛn nyɛ bo̱o̱r la lar kɛ nyɛ bo̱o̱r a taar gɛy. Mi kɛt kɛ diit tɔ la kɛt kɛ i̱ gaat duany i̱ gaat nyɛ pi̱i̱n i̱ gaat taar gɛy i̱ gaat nyɛ bo̱o̱r i̱ gaat taar gɛy i̱ ba leep kɛ liɛŋ lɛɛr. So puɔ̱nydɛ lar kɛ jɛ dɔ̱ŋ te ra nya taar gɛy a kɔn ji̱ käny dɔaar ji̱ ben dɔɔri. Tha̱a̱ŋ gua̱th group ni diɛ lar jɛ nyi di da̱ŋ rɛw kɛ nyier ja̱a̱ni. Ku question la wä mëë dan kɛ America wä thi̱n te rɛy dee kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ji̱ kɛn ja̱a̱ŋ wä lith ni. Okay. And then question ni diɛ wanɛ nɛ kɛn dee ka nyier buli. Ŋot ci nyier buli ko̱r mëë dan te na kɛɛl. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ kɛm gawn wäär mɛ bɛ ku Kiir lɛ kɔn jac. Ko̱r puɔ̱nydɛ Kiir mëë jac ɛ kɛm ɛmɛ. Wut mɛ kual cɔl ci diet kɛ cɔl wuɔt mɛ, wuɔt mɛ ko kɛ cuak wuɔt kɛnɛ ci diet ran kɛnɛ cuak de. But kɛn tämɛ mɛ kun al pith ca kɛ cɔl ci diet ko ci di ni ci diet gar mɛ yɛ kuɛ. Ca mat puɔ̱ny de man. Kɛ dan de cɔl bɔ de ra gat ci diet. So wut mɛ jɛn maar kɛ kɛnɛ ga wäär tekɛ kɛ maar kɛ kui̱ man. Ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛ dho̱o̱l mɔ cuɛ no̱o̱ŋ dhɔr ciɛ nɛr di. Ba kulɛ ben welcome. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë te ŋa̱t te wut mɔ tëë thi̱n. Diɛw yɛ ɣän cieŋ kɛɛl kɛ kɛ kiɛ duundɛ jɛn kɛm ëë te thok duɔ̱ɔ̱p. Kɛ kui̱c mɔ ci nɔmɔ cɛ cu guur nɔnɔ dhɛn. Mëë ca guic mëë ci nyam lɛn li̱w ci di̱t cikɛ nyuur kä ɣöö nɛnɛ gaarä nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ luɔc kä ti nyin ŋuan. Dho̱o̱l mɛ puc puɔ̱nydu jal kɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn a banɛ ku go̱o̱ri jɛ ram mi tekɛ buɔ̱m. Kɛ kui̱c mɔ ca Kiir ca jɛ ka̱m ciek mi cɔal i̱ Duany. Duany gɛɛkä. Duany puɔ̱nydɛ jɛn. Jälɛ piny jɛn kualɛ cɔl i̱ Duany jɛ ko̱o̱k ɛn i̱ ciöt tëëk mi lotdɛ. Jälɛ piny kɛ ciök baaŋ. Thil ram mi guic ɛ bä mi dɔ̱ŋ dee rɛ kuɛn. Ca Kiir jiök ciek mɔ biɛ ka̱n. Ɛ puɔ̱nydɛ ɛn Duany puɔ̱nydɛ tëëkɛ wal kɛ bä ti jäl kɛ jɛ. Ko̱n nɛ dueny mɔ tëëkɛ duundɛ mi jäl kɛ jɛ. So kɛ kui̱c mɔ mëë ci Kiir mëë cikɛ wä cikɛ rɔ kuɛn kɛ nɛ Duany. Ci Kiir cɛ ci ŋa̱t ɛ ci Kiir cɛ lɛ dee dap kɛ nɛ Duany kɛ gat mi cɔal i̱ Majok. And then mëë ca Majok dap bɛ ku Majok lɛ wee jäl ɛ yieth cok ca Kiir yɔt ɛ Duany. Gua̱ndɔɔŋdan ni Kiir wëë li̱w dɔɔr. Ko jɛn kuany jɛ dɔɔr kä cɛ loc ni dɔɔr. Then kɛ kɔr mëëdan ɛ ca Kiir mëë ca yɔt. Cɛ jiɛɛn ɛ thil lär lär thil ram mi cɛ la lär. Gua̱a̱ŋ wëë thi̱n puɔ̱c kɛ jɛ. Kä ni puɔ̱ny ni ka̱n cɔw kɛ ka̱n jɛ kä ka̱n ɛ kony. And then cɛ rɔ nyɔk mi yɔt ɛ rɔɔd ɛ dɔɔr. Cɛ wä li̱w rɛy dɔɔr cɛ gat ba̱ny piny kɛnɛ man. Gat di da̱a̱r ɛ wä ti kɛnɛ kɛ gua̱l ni wut ni mɛ kual cɔl i̱ Kiir. Ti la mäth kɛ te ga̱a̱c yiɛŋ thi̱n kɛnɛ tik cikɛ lɔ ben ca lɔ guɔ̱ɔ̱r. So kui̱c bɔ ca ga̱a̱r tɔ ca tekɛ kɛɛr ɛ kɛn kɛ ciɛ närdiɛn kɛɛl. Ga̱r ɛmɛ cɛ duɔth kɛ man dhɔr ciɛ närdɛ. Amäni mëë ca gat ca kɛ lɔ jiök wanɔ ci Kiir cɛ kua ŋa̱t ci kun, I mean, wut la cɔal i̱ Mathiaŋ ca wut cɛ kua dhɔl mi di̱i̱t mi tekɛ run da̱ŋ wäl bädäk. And then ca jiök ji̱n gaa dhɔl ɔ dee yɛn mandun wä guil. Gurun tëëk ciek dɔ̱diɛn bɛ rɛy cieŋ ɛmɛ nɛnɛ. Then ci gat cikɛ jiɛn wa mandiɛn wa guil kɛn. Kɛ ta̱a̱ŋdan tekɛ jɛ kɛnɛ gat. Mëë cikɛ cop cikɛ wä rɛ yiëër mi rɛ thi̱n yiëër mi lo̱o̱l ca cikɛ wä mac thi̱n ca nyaŋ ca wä näk kɛ kɛn. Dee nyaŋ ciɛ nyaŋ mi di̱i̱t. Nyaŋ ɛmɔ ca juäl ca ŋok ɛ kɛn. Ca puɔ̱nyni ca ba̱ny piny. Juäl ɛmɔ ca nööŋ kɛn nööŋ ca nööŋ dhɔr ciɛ man duany. Ɛ jɛn. And then mëë ca nɛn ca nyam ca dhol ca nɛn ɛ näri kɛn ɛ näri jiök. Kä guɛc kɛ jɛ nyam ŋot kuɛ bä tɛ dap. So ca dhol bä ca approach kɛ dup ti go̱o̱l. Ca jiök ji̱n gat di̱t ji̱n ɛ bia wä bi wä tɔc duel muɔɔr yɛn muɔɔr. Ko muɔɔr tëëk ti ca ba̱ny ɛ gua̱n. Ɛ gua̱ndun bä kä wä lat yɛ ko tɔrɔ ciɛ ti ba lat gua̱n rɔ nathin. Amäni mëë ca dhol mɛ ca jakä wä bikɛ wä tɔc kɛɛl kɛnɛ ciek cɔal i̱ Duany mɛ. And then mɛ mëë cɛ Duany cɛ wä ka̱n. Ni kɛ that day ci Duany cɛ ruet kä ci gat rɔ rit. So ciek ɛ ya gat dap ca gat cɔl i̱ Kit Nyaŋ. Nyaŋ puɔ̱ny ni cɔl i̱ Kit Nyaŋ. Ɛ jɛ kualɛ ben nyɔk ni kɛ mi wä ni jɛ nhiam ba wä cɔl i̱ Nyaŋ Kiir. Dieth thiɛŋ in kula gat Kiir. Ɛ jɛ nɔ mëë ca nɔ mëë ca lat ci ciaŋ mɔ cɛ thuɔk. Dodo ci gaat cikɛ loc dee wecdiɛn. Amäni mëë ci gaat lɔ dit. A cikɛ lɔ na cikɛ rɔ lɔ mat. Kɛ question dɔ̱diɛn, question mɔ cɛ kuɛn kä history. Ja kä history ko ti lat ti kɛ ti cä gɔ̱r tekɛ kɛ ŋa̱t tekɛ kɛ bok. Ciɛ ka̱n ko lɛ la bok. Cɛ lɛ la bok lit cɛ kɛ lath. Ko ka̱n ni kam raar ko bäkɛ lath gua̱a̱k kɛl. Ko ŋuɔt ta̱a̱ kɛ research mi di̱i̱t. Kɛ kui̱c mɔ puɔ̱nydɛ ɛn ya ɛn Duany. Ca gɔ̱r rɛy buɔkni ɛ liŋ li̱thni. Ko mindan ɛ banɛ ŋäth nɛy tëë kɔn tëë kual interview ɛ wut mi la cɔal i̱ Edward Evan Fishes. Kä ti la cɔal i̱ ŋa̱t ɛ do̱r mi la cɔal i̱ Cuɛt Cuɔɔr. So that Cuɛt Cuɔɔr mɔ di̱t kɛ lɔŋ kä Da̱a̱ŋ Guɔ̱ŋ, kä di̱t kɛ lɔŋ kä ti la cɔal i̱ Liɛthni, kä di̱t kɛ lɔŋ kä do̱r dɔ̱diɛn mi cɔal i̱ Yil Bithni. Kɛ kui̱c mɔ kɛn a kɛn ɛ tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ ŋɔak ŋot ni kɛn thia̱k ni kɛn kɛ ŋuɔ̱t Nuäärä. Then kɔn Luɔt do̱r tëë ci kɛn kɛ ka̱m liŋ li̱nh ri̱wdiɛn diaal kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Täämɛ buɔk ni ti̱ti̱ gɔ̱r kɔn kɛ ti ca rɛydiɛn liöm rɔl kɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ. Ila raan a go̱o̱r ba lar jɛn i̱ ca gɔ̱r mi gɔaa mi ci ŋɔak i̱ cɛ kɛ ŋa̱c. Bɛ mi la cual i̱ make up bɛ wä nyɔk mi läth jɛ rɛy ŋa̱t kä rɛy duŋ ri nɔmɔ. Ciɛ mi a jɛ liŋ mi dan i̱ wa ɛn duany ɛmɛ mi ruac kɔn, I mean ɛn ɛ ki̱i̱n ruac kɔn tëë ram mi bo gɔ̱r. I̱ cɛ man lɛ cɔl i̱ cal i̱ a cala. Kä man dee kulɛ ŋa̱c i̱ di kä jɛn ŋɔak ni yiër. Dee man kulɛ ŋa̱c i̱ cual i̱ nyiŋu. Nɔmɔ kɛn kɔn la tuɔɔk. So jɛn nya ɛn duany puɔ̱nydɛ kä bok ca gɔ̱r ca lar jɛn nya buli. Ko kɔn ci käny tämɛ kɛ bul wala mäni kɔn. Mäni language ruac kɔn tämɛ language ruac kɛ bul. Ciɛ jɛn ruac kɛ ji̱ kucieŋ diaal. Mi ci bɔl mi ci ji̱ kucieŋ cikɛ jiɛn cikɛ bɛ ro̱l la ben guɛ ɣaa ruac kɛ kɛ thok buli. Ko tëëkɛ ti cɔl kɔn kɛ kɛ ciöt thok buli. Ko mëë da̱a̱n wa mäni kɔn kɛ kɛ. Then cɔal dhɔriɛn i̱ ciɛ Nyapir. Cäŋ ɛ da̱a̱n ci cat ɛ kur jiök Nyapir puɔ̱nydɛ jɛn ni ner. Mi ner kɛ duany. But kä bok ca gɔ̱r ɣöö jɛn gat ciek ɛ nya ciɛ Nyapir kä bur. Duundɛ ɣöö min bia kulɛ ŋa̱c jɛn ɛn. Puɔ̱nydɛ ɛn kɛ ɛ kual cɔl i̱ gua̱ndɔɔŋdan ɛ kɛɛliw. Nɛy ti kɔn in tek jɛ kulu kɛn diaal. Maar maar kɛ kɔn kɔn nuɔr mi la cɔl i̱ ŋa̱t ɛ mythology. That mythology kɛ nɛy ti nan naan ti dieth kɛ mäni gööl kɛ wun gööl ci rɔ kulɛ bɛ mat gua̱a̱k kɛn then bi kula ji̱ dhɔaar. Mi luɔ̱n ɣöö gɛ puɔ̱ny ni gaat in kɔn in te gaat tëë cɛ dap gaat kɛ ka̱n thi̱n. Ba ri̱w nɛy ti diaal tëë ba bi jek kɛ ben tëë including gua̱ndɔɔŋdan ni Kiir. Kɛ ɣöö adapted cal kä gɛɛ. So cɛ kɛ mat puɔ̱nyni kɛ gaat diaal dee kɔn ben kɛn kɛ nhiam ca kɛ cɔl gaat gɛɛkä. Kɛ kui̱c mɔ ɛn raan cɔal ɛ gat gɛɛkä cɛ lot ɣöö gat gɛɛkä cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ canɛ ben tekɛ kä New World. Ɛn ɣöö bɛ te kɔn puɔ̱ny kä New World mɛ. Tëëkɛ mi ci ben tuɔɔk kɛ raan col jɛ gua̱ndɔɔŋdɛ. And then kɔn diaal ba kɔn cɔl kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn tämɛ ciɛ gaatkɛ tin ci dap. Cual kɛ kɛ diaal wäkɛ pɛn kä bol kɛn diaal ca gua̱n ni kɛn la mi dil ŋa̱t ca li jek. Ɛ jɛn ɛ ca jek ɛ ca lat yɛ ɛ gɛɛ ɛ ro̱l mɔ kä ben tiw nɛy diaal kɛ gaat gɛɛkä. Ɛ duɔt wä kɔn ɛ mi la cual ɛ relationship dan kiɛ kinship dan. Ɛ jɛn the same ɛ jɛn kä ta̱a̱ kɛl kɔn diaal yiëë kɔn rɔ kä gɛɛ. Duɔt wä jɛn ɛ dan ɛ cä jek. Duundɛ nɔmɔ cɛ lɛ a mäc kälɛ. Ca kɔn diaal kurum cɔl i̱ gɛɛ. Kɔn diaal gat gɛɛkä ɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ci ben ɛ gat gɛɛkä tëë kä gɛɛ jɛ nɔmɔ. Thank you, thank you, uncle. Question amɛn dɔ̱diɛn. Gaa guaŋ kä ŋa̱ni, can you explain to us? Gaa guaŋ kä gaa Kiir ɛ jɛn nyaŋ mɛ ku liŋ ɛ nyaŋ Kiir nyaŋ kual cɔl i̱ Kiir nyaŋ. Ɛ jɛn la guaŋ. I think you're asking Gat Guɔ̱ŋ. Oh, Gat Guɔ̱ŋ. Gat Guɔ̱ŋ, yeah, Gat Guɔ̱ŋ. Oh, Gat Guɔ̱ŋ, okay. Gat Guɔ̱ŋ kɛ cieŋ waw kɛnɛ cieŋ ja̱a̱ni kɛ cieŋ cany. Kä Gaa-jaak. Puɔ̱nydɛn ciötda Guŋ ɛ thäk kɛ ner. Ram mi cɔal kɛ Guŋ Jaak puɔ̱nydɛ jɛn cɔal ɛ Kun Kiir. Kun ɛ jɛn gat in rɛwdɛ kä Kiir. Ala gat Nyɛbo̱o̱rä. Kuël Guɔ̱ɔ̱rä Mathiaŋ. Ala gat Nyɛkuëëni. Nyɛbo̱o̱rä ɛ ciek rɛwdɛ kɔɔr Nyɛkuëëni. Kä Kun ɛ gat in rɛwdɛ kɔɔr Mathiaŋ. And then cua kulɛ ben cɔl cua ben ner kɛ ner ɛ ko tha̱a̱ŋ gua̱th ner la mäcä kɛ nuɔɔri. Tëëkɛ thuk duël la cual kɛ thäkiɛn cakɛ la cɔl kɛ ciötkiɛn. Te cɔal kɛ Gaa Guɔ̱ŋ alo ɛ Guŋ ɛ thäk mi jak. Cɔal ɛ Guŋ Jak. Ɛ nɛrɛ. Okay. Kä ŋa̱ni cɔal ɛ gaat Kun Kiir ɔ? Kä kɛn Gaa Guɔ̱ŋ dhadu. All right. Nɛy ti ŋuan. Ai, ci guam tɔ dee la thin nɔmɔ ko ciɛ tëë. Ai, min dee la thin wo. Ai, ɛn Nyɛbo̱o̱rä cɛ dap kɛ gat mi cɔal i̱ Kun. Gat mi cɔal i̱ Kun Kiir. Lakin ca wä lɛ wä ner Guɔ̱ŋ Jak. Ɛn Kun puɔ̱ny ni pa̱ny ca wä ner Guɔ̱ŋ Jak. Luɔn ɣöö ci wä mac ni gaat, ci wä mac ni ner mɔ, ner jɛ mɔ ca gaat kɛ wä cɔl gaat Guɔ̱ŋ, ka ca wä cɔl gaat Kuɔn. Gaat Kuɔn. A wä cɔl gaat Kuɔn mi wa cɛ mi wa la ni ba kin la ka cɔl kɛ gaat Kuɔn. Ɛnɔ. Ca wä yuth ni thäk mɔ, thäk ɛ Jak mɔ, thäk ɛ Guɔ̱ŋ Jak mɔ, jɛn ca wä yuth ca wä cɔl kɛ mɔ. kɛn gaatkun Kiir. Ɛ jɛn dee mat thi̱n nɔmɔ. Kä share. Ɛ share bi wä ben kä question nan bia wä thiec walɛ wä nɛnɛ mi nɛnɛ i̱ yɛ Kiir cɛ rɔ nyɔk mi tëë contact nɛ rɔ jɛn bi question share wä ben thi̱n. Ya, ɛ tam kɛ nyɛ wä thok ɛ ŋa̱th lɛl. So that mean la gaat jak ci kɛ gaatkun Kiir kärɔɔdiɛn. No. If we are paying attention on that, go do right now, pɛth. Ciɛ ga̱a̱c ɛn ga̱a̱c jak tekɛ män da̱rä, män ki̱ da̱rä wä kɛ la ga̱a̱c jak tɔ. Nɛ kuëëni kɛnɛ jɛ bo̱o̱rä. Lot wä nɛnɛ thiëŋ. Ti la yɛn a liŋ thiëŋ ti. Thiëŋ kɛ gaat ciek mi cɔal nyɛ kuëëni. Nyɛ ɛn nyɛ kuëëni jɛn ciek nhiam kä Kiir. Kä thiaŋ jɛn gat in kɛ̈ɛ̈k kä Kiir. And then ci Kiir cɛ ben kuɛn kɛ nyɛ bo̱o̱r, ci nyɛ bo̱o̱r a ciek rɛwdɛ kä Kiir. Ci kun gat rɛwdɛ kä Kiir. Lot wä män da̱ŋ rɛw kɛ kɛ la ga̱a̱c jak tɔ. But yɛn wä kun Kiir ɛ jɛn kualɛ nɛrɔ ni Buŋ jak. Kä tämɛ ga̱a̱c jak diaal cualɛ kɛ ga̱a̱c jak. So mi lon ni ɣöö thiëŋ cikɛ ga̱a̱c jak, kɛ gaatkun Kiir cualɛ ga̱a̱c jak. Nɔmɔ ciɛ question ni banɛ cɛ thin pɔt nɛ, something mi tekɛ ŋaŋ nam gua̱th ti nyin ŋuan ɛn cɛ tekɛ time. Okay, a jɛ ba loc, gar bol ŋuan tɔl ma. Okay, loc. Aiwa, ti ya, ti nyi man dan nyɛ wä, correct. Wä ŋa̱ ɛ bol dhara. Ciɛ jɛ. Luɔt wä mi wi̱i̱ kä thiëŋ ɛ tämɛ. Ca i̱ dee jiö yɛ kɔn ga̱a̱c jak, ba jiö mi jiö kɔn thiëŋ. Luɔt ni ɣöö kɛ gaatkun Kiir kɛ la lar kɔn diaal ɛ kɔn ga̱a̱c jak. Kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö permanent. Ɛnɔ. Luɔt ni ɣöö ba na cɔl kɛ ciötdiɛn. Ba ga̱a̱c jak ba nɛy diaal te rɛy ga̱a̱c jak thiäŋ amäni ciɛ rɛŋ amäni ciɛ dhulɛɛk amäni ɛ kɛn diaal ba kɛ cɔl ga̱a̱c jak. Kɛ ɣöö ɛn jak ɛmɔ ɛ nɛr gua̱ndiɛn kun Kiir. Ɛnɔ. Lakin thiäŋ, thil thiäŋ bi ɛ lar yɛ ŋän ga̱a̱c jak. Bɛ lar ɣöö ŋän thiaŋ. Luɔt ni ci thiaŋ nhɔk i̱ cɔal kɛ ga̱a̱c jak. Lakin kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn yɛ kɔn ga̱a̱c jiök la kɔn ga̱a̱c cɔl ga̱a̱c jak. Lakin mi wi̱i̱ rɛydiɛn wi̱ni mi ci thiaŋ bi lar i̱ cɔal nɛy ga̱a̱c jak. A jɛn dan di lat ni mɔ ruac ni mɔ thiec ni mɔ thiec mi thuɔk kɛ kuc luɔt ni ci thiaŋ nhɔk i̱ ba nɛy cɔl ga̱a̱c jak. Inɔ kɛ guic kɛn ɛ ga̱a̱c jak rɔ ga̱a̱c buɔ̱ŋ ŋu dee ɣöö cul dämandiɛn kɛ dämandiɛn cɔl kɛ diɛn rɛy kɔn thiaŋ. Ɛnɔ tekɛ ni argue tekɛ disagreement thin pa̱ny kiɛn rɔɔdiɛn. Ya, min kɔ larɛ, min kɔ ya avoid kɛ jɛ to answer this question. Bɛ wä kä political. Ba political kɔn ŋa̱c ni te kɔn political kɔn nor jɔ. Bɛ cop kä political and then bɛ argument wä no̱o̱ŋ. Bi question wä ben wä nɛnɛ why. Cɔal na ga̱a̱c jak cɛ mi ji̱ thiec. Kä what is the reason ma dee thiec ŋa lo̱k jɛ kä kɔn dee ben di ba na cɔl ga̱a̱c jak. Nɔmɔ go̱rɛ dee dɔ̱diɛn. Mi wanɛ wä go̱r banɛ la̱t. A jɛn lo̱k jɛ cien mi cop thi̱n banɛ cop kɛ ti ca gɔ̱r. Yeah, so sister nyɛ wä dhɛn bi ŋa̱t bi family tree duŋ Kiir. You can elaborate on it or. Liŋ yɛn a? Liŋ ji̱, liŋ ji̱, liŋ ji̱. Liŋ nɛ a nyɛ wä dhɛn. Nyɛ wä bi explain ɛn family tree. Nɛn yɛn screen dɛ. Yeah. Yes. Oh, yeah, jɛn ɛn family tree, yes. Okay, so, based on ma ca lat kɔn, Elder ni Daro, Kiir tëëkɛ mandan diɔk, ciekdɛ ma nhiam cualɛ nyɛ kui̱ni, kä ciekdɛ ma rɛwdɛ cualɛ nyɛ borä, kä ciekdɛ ma diɔkdɛ nɛ duany. So kɛnɛ nyɛ kui̱ni cikɛ dap kɛ gatdiɛn ni thiaŋ Kiir, and then cu nyɛ kui̱ni cu tiw, and then cɛ nyɛ borä cɛ dap kɛ gatdɛ ni kun Kiir, and then cu nyɛ borä cu liw. So nɛmɛ ni cɛ ben nyɔk gɔr ga̱a̱c jak go, but then I will remove it. Then tiek ɛn diɔ̱ɔ̱dɛ nɛ duany, so duany tiek ga̱a̱c da̱rɛ tiek, I think ma jiök cɛ gɔr jiök kɛnɛ nyaŋ Kiir. Yeah, kɛn. So ca lar kɔn ni Kiir dap bɛ ni ma jiök, nyaŋ dap bɛ thiaŋ. Jɛn bä ɛ bä dap bɛ ni. And so gat nyɛ kui̱ni, today gat kɛ ni thiäŋ kɛn gat nyɛ kui̱ni. And then kun Kiir cɛ kɛ cieŋ waw cieŋ pay lat cieŋ ja̱a̱ni kɛn cieŋ ta̱a̱ny. And then ala gat duany da̱ŋ rɛw, ma jiök ala jiök, jɛn tekɛ gat jiök. And then kä Kä nyaŋ jɛn tekɛ gaat gua̱a̱ŋ. So I think that's the entire thing. Yeah, mɛn diɛn bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛn gaa gua̱a̱ŋ tekɛ thuk duël da̱ŋ diɔ̱k, mäni ɛn thieŋ bä tekɛ thuk duël da̱ŋ diɔ̱k. Duundɛ thieŋ ka̱n kɛn kɛ rɔ da̱a̱k ŋot kɛ cuŋ kɛ kɛɛl. Thieŋ tekɛ ti la cɔal i̱ thieŋ kiɛn ta̱a̱r kɛnɛ jɔk yiëër kä Mupeni. And then tekɛ ti la cɔal i̱ cieŋ thiec ciɛ luɔ̱ny ti a raar. Kɛnɛ a thieŋ cieŋ ka̱a̱ŋ ka a raar tekɛ thuk duël da̱ŋ diɔ̱k ti di̱t. Ti yɛ thuk duël. Kɛnɛ, yeah. Gua, thank you. Gua mɔ kä kɔn dholi. Bɛ jɛ lɔŋ ba thuk duël ba kä ŋa̱c. La ran liŋ ni mɔ tɔt ni ɣöö duany ɛ jiök kɛnɛ däman nyaŋ kɛn kua lɔ cɔl duany tɛ ku man diɛn cɛ kua lɔ cɔl duany community mɔ. Ci nɛ ma la ŋäc ɛlɔŋ ɛn duany community gulɛ ben kä mat ni jiök kɛnɛ nyaŋ. So ɛn tɛmɛ banɛ wä kä thiec danɔ dɔ̱diɛn. Thiec danɔ dɔ̱diɛn banɛ wä thi̱n. Bɛ kɔn naŋ thiec kä ɛn Kiir puɔ̱nydɛ mëë danɛ ca wä kuany, cɛ ku jiɛɛn, cɛ wä rɛy nath cɛ rɔ kuɛɛn cɛ tɛmɛ kɛ gual. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bä loc jɔk cɛ bän tekɛ contact ni ti kɔn ti kuany kɛ jɛ. Ko kɛn ti ŋäc jɛ kɛ ciɛ man ki rɔŋ mɛn mɛ ca wut ɔ. Tekɛ contact mi cɛ loc jɔk kɛ cɛ loc rɛy ja̱a̱n ko bɔ tekɛ contact ni ti kɔn. So ɛn thiecɛ mɔni, ram dɔŋ biɛ loc kɛ nhiam, Gat Bol. Thank you. Good question. A liŋ li̱th ja lar kɛn a lar good question. Cäŋ jiɛk bä good question. Nɛ jɛ nɛ bä. Kɛ ŋäc dee thi̱n cɛ tekɛ contact. Kɛ ɣöö duŋ mi kän tekɛ contact tia wanɛ mɛ tia rɛw tia bä lari. Cikɛ dee tuɔɔk. Ko jɛn mëë jiɛnɛ ɛ rol ja̱a̱n kɛnɛ rol nuɔ̱ɔ̱rä cɛ nan thiakɛ. Nɛ ɛ tämɛ ciɛ kɔn gaat Kiir. Mi ca yaŋ, mi ca yandan, mi ca näk, mi tëëkɛ yaŋ mi ca näk. Tëëkɛ mi la cɔal i̱ bo̱th mi dɔ̱ŋ la yɛn kɛk da̱a̱ liŋ kä dɔ̱ŋ ci yɛn kɛk da̱a̱ liŋ. Bo̱th ɛmɔ tëë thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱r mi ca yaŋ näk kä jɛ gua̱a̱th bä mar thi̱n. Lo yɛn mi ca yɛ mat kɛ ri̱ŋ kɛɛl yɛn ram mɔ. Bä do̱ bä cua̱c yɛn na thok duëëlu. So ɛn mut wi̱i̱ wä mɛ la kɔn a liŋ ɛ te wä mi cɔal i̱ mut wi̱i̱ wä kua la cɔal kɛ mi tëëkɛ mi latkɛ. Ɛ mut wi̱i̱ wä ni jɛn nyuak kɔn ɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk. Ŋɔk la cɔal i̱ ŋɔk lual ɛ yak ɛ ti. Amäni ŋɔɔk ɛ ti cɔal i̱ ŋɔɔk yar cɔal i̱ ŋɔɔk ɛ ti te thiek kä jɛ lap. Ŋɔɔk kuɔl arop. Ŋɔɔk kuɔl arop. Lotdɛ mut ɛmɔ nyuak kɔn ɛ kɛɛl ɛ kɛ mut wi̱i̱w. Cɔl kɛn ɛ mut wi̱i̱w kä nyieekɛn bä cɔal kɛ nyiee wi̱i̱w. Ala paakɛn. Ɛn jɛn ɔ duundɛ nyiee kɔn kɔn ji̱ kä cakɛ cɔl i̱ nyiee wi̱i̱w. Cɔal kɛ nyiee Kiir kiɛ cɔal kɛ nyiee yɔw. Ɛn jɛ nɔmɔ. Nɔmɔ kɛl mi mat kɔn kɛ ŋɔɔk mi luni ɣöö cɛ lɛ mi canɛ loc thi̱n. Ɛn da ɛ mut ɛn dan kula mut Kiir. Mut kula te thieen te mi min te kä dɔrani. Dodo jɛn ɛ mut ŋɔk ɛ jɛ mut ɛ dan ɛ yiath kɛ ni ley. Ɛ kual bä kak Kiir. Mëë kak kɛ Kiir. Ɛ duundiɛn. Ɛ duŋ ŋɔk. Rɛwdɛ kamdan, according to history, kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk. Tëëkɛ käth. Te kɔn kɛ lam kamdan. Mi luni wä mi ci kɔn nyieny tɔ̱ kɛ ŋa̱t ja̱a̱ŋ diaal mëëdan. According to history, ja̱a̱ŋ diaal yakɛ pɛc ɛ nuɔ̱ɔ̱ri except ŋɔk. Kä reason ɛ ca pɛc ni ŋɔk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöö kɛn kɛ Kiir kɛ ji̱ dhɔaar. Dodo thil mi dee ciɛk ɛn ɔ mi ba lat ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. And then again mi cäŋ cia nyieny kɛ ŋɔɔk. Mi yɛn näk yɛn kɛ kiɛ kɛn nak kɛ yɛ. La na raar dui̱r ci na raar näk te kam nath kɛ käth. Mi te thi̱n kamdan kɛ ŋɔɔk. Lo̱k kɔn ji̱ dhɔaar ti dee yi̱k te kɛl kɛ mutdan kɛl. Kä bo̱th kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɔn ji̱ käny. Kiir thilɛ kɔn bo̱th kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn. Teni kɔn bo̱th kɛ ŋɔɔk. Mi wi̱i̱ wä kä gaat gɛɛkä, gaat gɛɛkä tekɛ kɛ bo̱th kamnikiɛn. And then te gaat wur mi la cɔal i̱ ɣa̱k kɛ tekɛ kɛ bo̱th kamnikiɛn inɔ. Gaat gɛɛkä mi ciɛ kɛ diaal te bo̱th kɛ kɛn ŋuan kɛ cikɛ rɔ da̱a̱k kä rɛw kä gurup da̱a̱k rɛw. Mi lot ɣöö nɛnɛ diɛw jɛ. Duundɛ ci kulɛ nan ni ro̱l kɛn ɣöö ka̱n ɛ gɔ̱a̱r piny. Ɣän i̱ ci kɔn tekɛ liŋ kɛ ŋɔɔk. Ko dee kulɛ ŋa̱c i̱di ɣöö dee nɛ kɔn mi ca yaŋ dee kɛ ba nɛy ti ba kɛ moc kɛ ri̱ŋ in kual cɔl i̱ bo̱th. Kä canɛ duɔr kuany dee ka̱m ni ŋɔak. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dee ka̱m ɣän i̱ jɛn ɣöö te kɔn kɛ liŋ. This is my question. Ɣän i̱ ba tha̱a̱n mi cul. Ɛ Peter. Bä wä. Ɛ were. Okay. A thiec mɔ thiec mi gɔaa lɔŋ. Ɛn wä nɛnɛ Kiir cɛ ben tekɛ contact. Kɛn nɛy tëë kɔn i̱ kak jɛl i̱ Kiir kiɛ no. A yɛ thuɔ̱k Kiir cɛ ben tekɛ contact kɛ kɛ. A Kiir mi cɛ kuɛn i̱ wä tekɛ gɔl. Cu ku lo̱c jɔk. Ala wä wee däman ni dan ni mi lueth kä kɛɛl. Ala ga̱a̱y ni, ala ga̱a̱y ni. Ga̱a̱y yɛn. Däman ni lär jɛ lär mi dan ni wä nɛnɛ ji̱n i̱ ba ji̱ näk i̱ lat kɛ näk du jɛy ni. Cuɛ wä wee jɛ lor. Mi cɛ wä lor cɛ wä jiök ni ca wä jɛ gua̱a̱th. Ɣän go̱o̱r ji̱ ban wä kɛɛl. A ci dhol mɔ jɛ nhɔk ciɛ ben kɛɛl kɛ Kiir. Ci Kiir cɛ tɛt i̱ dan i̱ cual i̱ tik. Mi kuc ilɛ ŋuɔ kui̱c cɛ bɛ nyɔk ɛ bak. Cɛ jiök ŋän cɛ rɔɔdɛ jɛ gua̱a̱th kä ci ŋä luäk mëëdan ben ruan kɛɛl. Ci tɛt mɛ jɛ lɛl nhɔk. Cɛ kɛ nööŋ kɛn gaat da̱ŋ rɛw tɛ rɔw cɛ kɛ nööŋ ro̱l nuäärä. Ɛnɔ mi cɛ kɛ nööŋ ro̱l nuäärä mi ci Kiir bɛ li̱w. Ci gaat tɛ rɔw cikɛ duɔth kɛ gaatkɛ kɛɛl. Luɔt ni ɣöö mi ci lɔ tuɔɔkä mi dɔ̱ŋ kɛn gaatkɛ nhɔk nikɛ. Ki dɔ̱ŋ lar kɛn bikɛ tɛ̈ ta̱a̱diɛn jɛ tɛ̈ mi ci lɔ tuɔɔk. Luɔt ni ɣöö kɛn gaat da̱ŋ rɛw tekɛ gua̱a̱k kɛl. Cakɛ dee cam a ley. Luɔt ni ɣöö mi ci ley kɛ dee cam a ci kɛn rɔ̱diɛn bar. Cikɛ wä duel. Luɔt ni ɣöö la ley wä to̱l duel, to̱l kɛ duel bi kɛn rɔ̱diɛn gaŋ kɛɛl. Mɛn mi ci ɣɔw bak, mi ci ley rɔɔdɛ bar kɛ ɣɔw bak cikɛ kään. Ci kɛn kɛ lar ɣöö kɔn ji̱ tämɛnɛ ca rɔɔdan luäk kɛɛl. Luɔt ni ci kɔn ci raan kɛ däman kɔn man ku maar ban jal kɛɛl. Ɛnɔ. Ku kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ɛn wut mi cual ɛ Ga̱a̱y Yɛŋ. Mi ku la ŋuak ɛ lueth kɛɛl kɛ nɛ Kiir. Kɛ tɛt cual ɛ tik mi bä Kiir bä ŋɛr. Thilɛ kɛ maar kamdiɛn. Ca rɔ̱diɛn ŋäc. Ba rɔ̱diɛn ba ŋäc kɛ jɔk Kiir ko ca Kiir luäk kamnikiɛn da̱ŋ rɛw. Luɔt rɔ̱ gaat da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ kään ɔ thok lɛ̈ɛ̈m ɔ. Ci kɛn ko ca rɛw bikɛ jal kɛɛl. Mi cikɛ kuɛn cu kɛn wä tuɔk wä ba rɔ̱diɛn kuën ɣɔk kamnikiɛn. Ɛl wä ci gaat raan ŋɛn däman. Luɔt gaat da̱ŋ rɛw tɔ̱ cikɛ ben kuɛn tekɛ gɔl. Ɛn tämɛ rɛy Gaa-jaak. Dhol i̱ dan i̱ rɔ̱ŋ bɛ kɛɛl kɛ nɛ Kiir. Mi ku la Ga̱a̱y Yɛŋ. Mi cɛ kuɛɛn cɛ tekɛ gɔl. Gɔl nɛn tämɛ jath thi rɛy Gaa-jaak cɔal kɛ Cieŋ Dhulɛ. Cieŋ Dhulɛ kɛ tɔ̱ bä kɛ Ga̱a̱y Yɛŋ i̱ mi luëël kɛ kɛɛl kɛ nɛ Kiir. Luɔt ni ɣöö tik i̱ tɛt mi ku Kiir lɛ gɛr. Cɛ ben kuɛɛn bä tëë gɔl nɛn tämɛ rɛy Gaa-jaak. Cual thuk duëël ɛ Ciɛrɛŋ. Kɛn Ciɛrɛŋ ɛ tɔ̱ kɛn Cieŋ Dhulɛ jäl kɛ kɛɛl ɛn tämɛ nɛmɛ. Rɛy Gaa-jaak. Ni kɛ jal i̱ dan i̱ ci gua̱nikiɛn mi ci kɛn jal kɛɛl mi ci kɛn kään mi ca rɔ gaŋ kɛɛl kɛ ley. Kä ci kɛn ku lar wä mɛ ca rɔ gaŋ kɛɛl kɛ ley cäŋ kui̱c kɔn rɔɔdan luɔn wä ci kɔn wä thuŋ ma. Ɛ tämɛ Cieŋ Dhulɛ kɛn Ciɛrɛŋ maarkɛ. Mi dan wa kuën rɔɔdiɛn ruɔ̱ŋ ni walkä ni ɛn tämɛ wa cikɛ rɔɔdiɛn kuën cikɛ nyiëëkiɛn kuën. Diël Cieŋ Dhulɛ kɛnɛ diël Ciɛrɛŋ cikɛ kuën. A jɛn gua̱a̱r ran dee lar kɛ min ca thiec wun ɛnɛ yɛ Kiir. Cɛ ben tekɛ contact kɛ nɛy ti kɔn kiɛ ti di. Thank you. Ya, question ɛn dee loc kä Mister Lul, I mean kä Mister Chan. Duŋ ŋa̱t kä nɔmɔ, question kɛl mi banɛ research lat jɔwdɛ kɔn ji̱. Wut mɛ cual i̱ tik mɛ lar yɛ tɛt kä lar jɛ bar. Ɛn bi kɔn thiec lɛ kan jɛ dɛ bar. Kä jiɛ tɛt lot wä mäni tämɛ dhɔr mi tëëk tuar mi kɔn liŋ mɛ dan mi ca kɛt mɛ yieth wuni la cual i̱ Ciɛrɛŋ kɛ cieny ja̱a̱ni. Tëëk ɛ wut mi ci tuar cɛ wä nɛnɛ. Ca kɛ guɔ̱r ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ ɛ wa̱a̱ kɛ cieny ja̱a̱n mɛ te yɛ kɛ yɔm lɛn cop yɛn bär ja̱a̱ bi puɔɔt. Cu nɛy ku ŋuɔk ni ŋui̱ny nyaŋ ŋɔɔthi. Wi̱c kan jɛ kan yɛn puɔ̱k nɛy tëë mäc lum la kä bi̱m yiëë yiëë. Cakɛ ba rɔl duac mac ci nɛy wi̱c lo̱r duac lual duac mac ci nɛy pul cɔl na wäl. Ko nɛy lar jɛ a cä pil cop kɛ pek di kɛ lɛw nɛy lar jɛ cu nɛy ku ŋuɔk ni ŋui̱ny a ŋɔthi. Ko ɛn ŋui̱ny a ŋɔthi thok bär. Kä jɛn puɔ̱nydɛ yɛn ɛ cakɛ guɔ̱r ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ wa̱a̱ kɛ ciɛ ja̱ bi tɔ̱ kä ci yɔm ni cop. I̱ bi yɛn bär ja̱ bi puɔ̱t. Kä nɛ lar bi yɛn tɛɛt ja̱ bi puɔ̱t. Ɛ jɛn ɛ lar dee guic nɔmɔ banɛ lɛ go̱r. Okay. Ɛ mi duŋ tin nyɔk a mathin kɛ jɛn puɔ̱ny ɛmɔ bɔ. Kɛ jɛn. Kɛ jɛn ko̱r ɛ ko̱r lat ɛ ɣöö la cieny ɛ ja̱a̱n in cikɛ yiëë bɛ ciɛ rɛŋ ɔ. Kalɛ kui̱c ɛ ɣöö diit ɛmɔ kɛn ɛ cieny ɛ ja̱a̱n in kiɛ thok duëël kɛ ciɛ rɛŋ, kɛn ɛ ciɛ rɛŋ. Kɛn ɛ ciɛ rɛŋ. Okay. Ca ciɛ rɛŋ kulɛ. Ɔ kɛn ɛ ciɛ rɛŋ ŋu. Kɛn ɛ ciɛ rɛŋ. Okay. Alo, ɔ walɛ mɔ ca ciɛ rɛŋ ca lɛ kɛn ɛ kɛn. Ɛnɔ, ca dit kɛn ɛ kɛn. Aywa. Ci kɛn wä nɛnɛ ta yɛ cuɔ̱ŋ, te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ, la ŋän ya bap, la bɛ gaat jak ki̱i̱l. Ŋän bɛ gaat mar ŋic, ya cuɔ̱ŋ la tɛɛr wä wɛŋ, ni golä, ni golä. Kɛt kɛ ni ciɛ rɛŋ. Ciɛ rɛŋ wa, ko tëë rɛy tëëkɛ diël gan ki̱i̱l, ti te ni rɛy ciɛ rɛŋ bä ko wec mi te na kɛɛl la tëë nɛy wä kɛɛl bi lɔ wä cäŋ kui̱ mi cäŋ wä cäŋ kɛ mar kɛ kuën kɛ ŋu kidɛ. Jɛn i̱ kual jiök ɛn ɛn te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ yɛn ciɛ rɛŋ la ŋän ya ba bi i̱ kɛ yɛn gaat jak ki̱i̱l. Ci kɛn ku la riɛn tɛmɛ bi nɛy gaat maar ku ŋic yɛn bia cuɔ̱ŋ la tɛɛr wä wɛ̈ɛ̈k ni golä ni golä. Dit mɔ ciɛ dit ciɛ nyɛ ja̱a̱n kä ciɛ dit ciɛ rɛŋ dit thieni. A ko̱r thieni mɛ tɛɛr kɛn kɔrɔ kɛ rut kɛ kɔrɔ. Kɛ thieŋ tɔ, ciöt kɛ wɛ̈ɛ̈k tɔ ciɛ nyɛ ja̱a̱n. Ya, a dit thieni wä nɛ bia cuɔ̱ŋ la tɛɛr wä wɛ̈ɛ̈k, bia cuɔ̱ŋ la tɛɛr wä wɛ̈ɛ̈k, bä gaat maar ŋic. Nɛy ti ŋic kɛ gaat wä la cɔal i̱ jiäk ko̱r yuay. Lundä ɣöö jɛn i̱ kual ŋic ɛ gaat man i̱ ɣɔ̱kiɛn i̱ kua gaat lɛ nyɔk kɛ kua kä lɛ jɔrɔ kɛn. Lundä ɣöö ciɛ dit mi kɛt kɛ ciɛ rɛŋ. Ɛ thieŋ kärɔ kamdiɛn kärɔ. Okay, walɛ nhiam. Ɛ wet ɛ pit. Ai, ku go̱o̱r kɔn bä bal duɔth, ci kɔn di thilɛ dee ŋa̱ŋ duɔth kɔn kɔn. Ŋa̱ŋ nɔm dan ciɛ ŋa̱ŋ nɔm mi jiääk ɛn ɛ to point the fact. Exactly. Ko jɛn history jɛ ta̱a̱ ni history la ra gak thin. Ɛ jɛn ta̱a̱. Ba min dan guic biɛ lar. Ciɛ nyin kä dan rɛ cɛ lat ti. Ku lat kan thin bikɛ thiec kɛ dhol ga jaak ba kɛ lat dit mɛ dit thiec ni pay kɛn. Dit mɛ dit ciɛ rɛ ŋɛ dan ɛ kual lar ciɛ jɛ ja̱a̱n ni. Ko ca kɛ joc ca kulɛ guɔ̱r wi̱i̱ wi̱i̱ ca guɔ̱r wi̱i̱ wi̱i̱ yɛ wa ciɛ nyaŋ wi̱i̱ dɔ. Yɛ kɛ ci yɔm a wa kɛ ci lɛ cup kä yɔm. Gar i̱ gar bi yɛn bär lɛ ja bi puɔt. This is a lar ciɛ nyɛ ja̱a̱n kual lar ciɛ rɛŋ kä kɛn kɛn ciɛ rɛŋ. Cu kulɛ ŋuɔk ŋuny nyaŋ ɣɔth mëë ci kulɛ wä kɛny. Kä ɣöö gaari ci nɛy bi ciök ciɛ. Wanɛ kɛ wä. Very good. Wa ŋän te thiec mi go̱o̱rä bä thiec ɛŋot a kan wä kä question a dɔŋ. Ɛn in ca wä ki̱i̱r mi cɛ ben ni cikɛ bä rom kɛn raan ca thiec kä mɛ ji̱ raan kä ki̱i̱r a bar. So jɛn kä jɛn a ja̱ŋ pieth rɛ ja̱ŋ ni lɔ ŋäc ni thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ruac ɛ di kɛ ram ɛ bä ɛ bän kuany kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kä kui̱ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ruacɛ kɛ thok ja̱a̱n kɛ ji̱n bi ca ji̱ pi̱th yɛ mëëdan mi ti rol nuɔ̱ɔ̱rä mëë bä kɔn kä Europe yɛ mëëdan mëë ba jalɛ kɛ gaat ti teenagers. Ti tiani kiɛ teenagers kɛ gaat tiani. But kɛn mëëdan ci mëë nööŋ kɛ nyandhial a gua̱n. Lot wä mëëdan ruacɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi ca thiec cuɔp ɛ cupɛ kɛ airport. I̱ ji̱n i̱ wi̱i̱ni derɛ loc kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dee loc thok liŋli̱ni. Mi cɛ cak liŋ i̱ wi̱i̱ni ko min di̱t i̱ jɛn di̱t mi la cɔl i̱ body language. Buɔth mi kui̱c i̱ thok thi̱n. Puɔ̱nydɛ ki ruacɛ kɛ thok ja̱a̱ni mɔ mëë li̱w ruacɛ kɛ thok ja̱a̱ni mi cäŋ jɛ ruacɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ thok mi ruɔl ruɔl. Kɛ ɣöö jɛn mi ci cop ni kä age 25. Di lo̱ go̱o̱r jɛ thok kɛ go̱o̱r mi bumbum. Kä jɛn an ciɛ ram mi la muɔŋ kɛ na. Mi derɛ kulɛ ŋi̱eec kä ɣöö bɛ thok bɛ la go̱o̱r kɛ ɣöö mi muɔŋ kɛ na. Jɛn bitdɛ kɛ biɛtdɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi pen ɛ ɣöö dee muɔŋ kɛ na. Luɔt ɣöö jɛn mëëdan ɛ ram mëëdan ɛ thiecɛ kɛ ŋäcdan thi̱n. Diɛwdä ɣän i̱ ruackɛ kɛ thukiɛn, ruackɛ kɛ tetkiɛn. Kiɛ kukɛ ruac kɛ mɔ ŋäc kɛn mɔ mi dɔ̱ŋ ɛn ki̱i̱r tëëkɛ mi ŋäc dho̱l mɛ thok gat kä a kuecɛ nɔ. Ɛ tough question kuecɛ ɣöö te ruac. kɛ wäŋkɛn kiɛ kɛ tetkiɛn ɛ Bor language. Ai bä duɔl mi tɔ lar kɛ jɛ kui̱ thok mɔ mɛ ji̱ nyima lar kɛ jɛ. Curi, curi. Kɛ nɛ kuɔl ruac kɛ raan kɛ. Ɛn jɛn kiɛ nyima lar nyɛ weth wala lit. Jɛn. Ɛ nyɛ weth. Ha? Ɛ nyɛ weth min thiec. Okay. Kä dee riɛt kiɛ wä nam nhiam. Lar ɛ, lar ɛ. Yeah, lar ɛ. Ɛ question go̱o̱r kɔn nhial. Ai, aduŋ thuɔk mɔ, thuɔk kuc ko̱n wal kä kɛn tribe. Luɔt ni ɣöö kɛ ɣöö thilɛ international language ni ruac kɛ nam mi dan. Luɔt ni ɣöö mi ci do̱r mɛ la tribe mɛ, mi ci kɛ ji̱ kɛn an tribe ni mɛ. Luɔt ni ɣöö la contact diɛn la dhil ɛ bɛc kuc. Ani ɣöö dee kɛ ruac an ɣaw ciɛ min la ruac kɛ na te piɛn ciɛ miɛŋ kiɛ ciɛ mɔ kidɛ. Ɛnɔ dee kɛ te contact kɛ i̱ duɔ̱ɔ̱p i̱ dee kɛn duɔ̱ŋ ɣöö ba rɔ̱diɛn moc contact diɛn te piɛn kɛ mɔ kidɛ. Luɔt ni ɣöö ɛ difficult question ni mɔ. Thank you. Gua, so question ni dɔ̱diɛn wä kɔn thin. Thank you ko ca loc bä. Ɛ kui̱ mut kiw kiɛ mut kiw. Ŋu lotdɛ kiɛ what is the significance of mut kiw? Kä jɛn tëë ni kä tämɛ ni mut kiw tëë ni. So mi kä yɛn kɛ knowledge about mut kiw. Gua tëë tëë na kiɛ ma lotdɛ. Ɛlɛŋ kiɛ mi jɛn the same kɛnɛ mut wiw. Dee yɛn a lanɛ. Can wɛl. Okay. Ai mut kiɛ according to history mi nanɛ cä kuɛn. Kä tha̱a̱ŋ bä la lat kɛ naan wen bä. Wee likɛ ŋu yoro. Kɛnɛ kap yɔ. Uncle kɔn kɛɛl. Oh, galɔŋ, galɔŋ, galɔŋ bɛdɛ. Ci nɛ liŋ. Kuɛ ma tuɔŋ tuk bɛdɛ. Okay, okay, okay. Ai kɛ kui̱ mɔr dan ca thiec nyimandan. You know. Luɔt wä mut ki̱i̱r, a jɛn mut i̱ kak jɛ rɛy kir. Kä mut ɛmɔ, wä wut i̱ dan i̱ mi kula ŋɔak ɛmɔ, wee jɛ jek puɔ̱ny thia̱a̱ŋ mi ca yiɛth rat rɛdiɛn. Luɔt wä cɛ mut ɛmɔ kɛ wä jek kä thiäŋ ɛ ci li̱w wä cɛ wä ni wi̱c kɛ jɛ kɛɛl. You know. Mi cɛ ben te cäŋ mi cɛ rɔɔdɛ jiɛn kiɛɛr mi lɔk kɛ ri yiër, cɛ kiɛɛr mi kam raar yiër, cɛ ben kak kɛ jiɛn mut i̱ dan i̱ kuɔl yiɛn thiäŋ. You know. A jiɛn mut ɛmɔ i̱ ca naŋ mi dan i̱ ki̱i̱r mi ci wee jɛ. Luɔt wä mut ɛmɔ mi li̱w ɛ ki̱i̱r cɛ ba̱ny gat ni thiaŋ. Luɔt ɛmɔ mut ɛmɔ tämɛ nɛmɛ jɛn thi̱n mi te ruac thok danɛ. Jɛn ɛ kä thiäŋ. Ɛ wa cäŋ ni gua̱a̱r dan cual ɛ dɔraŋni. A jɛn te mut ɛmɔ thi̱n ɛ tämɛ kä dɔraŋni. A rɛw ɛmɔ dɔ̱diɛn ca wee mut ɛmɔ la taŋ da̱a̱ ŋak kun thual. Luɔt ɛmɔ kun thual, no, da Gaaguaŋ. You know. Gaaguaŋ kɛ la kɛn la taŋ mɔt mi mut ɔ mi taŋ de yɛ jiäk. Ram mi biɛ moc taŋ mi biɛ ɔ ŋa̱ taŋ mi ji̱ mi niw kɛ Gaaguaŋ. Mi ci mut mɔ mi taŋ de cɛ dɔŋ cɛ tuul ba lar Gaaguaŋ wä taŋ mɔt cɛ tuul bi Gaaguaŋ wä ba taŋ wä jɔp kɛn bi kɛn ŋa̱t kɛn ba lar mɔt mɔ. Lakin mut cɛŋ ni rɛy Gaajaak rɛy thiäŋ ni kä ti cual dɔrɔŋ kä wee cual dɔrɔŋ ni. Ɛn a jɛn gua̱a̱th te mut thi̱n tämɛ. Luɔt wä mut ɛmɔ, jɛn mut i̱ dan i̱ kak kɛ ki̱i̱r i̱ ki̱r. Okay. Wonderful. I'm thinking for what I'm going to eat. Okay. Jɛn ɛ thiec mi gɔaa kɛ kui̱ mɔt ɛmɔ mut. Ŋäc kɔn ɛ wä nɛnɛ thuk duëli kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ mut jɔk tëë ram tëë lar yieth kɛ nɔ. Ɛn i̱ dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä ɛn i̱ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä tëëkɛ mut. Kɛ ɣöö mut jɛ la symbol ɔ kä Nuer life. Mut puɔ̱nydɛ jɛn mɔt kɛ kuän nyieenä. Mut jɛ nak jɛ lam kɛ ɣɔk ɔ. Mut jɛ nak kɛ ley ɔ. Mut jɛn cual kɛ mi tɔ̱ riɛk kɛ wä däär ɛ wut mi di̱i̱t. Bɛ riɛk dan bɛ cual jɔ̱ɔ̱r. Lot ɣöö kɔn gaat ki̱i̱t te kɔn kɛ mut mi la cual i̱ mut wi̱i̱w. Thiec ji̱ thiec kɛ ji̱ mut Wi̱i̱w kɛnɛ mut Ki̱i̱r jɛn kɛɛl ɔ. Cikɛ mut ni da̱a̱r ɔ. Ɛ jɛ mut kɛɛl, ɛ jɛ mut Wi̱i̱w kä jɛ mut Ki̱i̱r. Ɛ Wi̱i̱w puɔ̱nydɛ jɛn mut dee da̱a̱n ɛ ku la mut dee ni mëë kual kam ni Ki̱i̱r. Dee wa wä ben cɔl mut Ki̱i̱r kiɛ mut Wi̱i̱w, ɛ jɛn mut in kɛɛl in tekɛ kɔn diaal in tekɛ gaat Ki̱i̱r. Lot dee mut mëë da̱a̱n ɛ ci Ki̱i̱r mëë cɛ li̱w. Kä ci kuak cikɛ duɔth. Kɛ dämani da̱a̱r ɛ wä ti̱i̱ tin pay lat. Gayiɛŋ kɛnɛ Ti̱i̱k kiɛ kɛ ciɛ nääri dhɔɔli. And then ca kuak ɛ tɔ̱ ca kɛ tɔ̱w. Kɛ ɣöö ro̱o̱lan walä mi ci wut mi di̱i̱t mi ci li̱w. Lot ɛ kuak in tekɛ jɛ la ka tɔ̱a̱wkɛ. Ba kɛ lath piny cakɛ bi ciɛŋ kä cieŋ bä ci na bi ca wä nath cakɛ bi mut. Bi na wä kɛl pal mi̱em. Amäni cäŋ dan in ci päth bä kɛl cikɛ thuɔ̱k. Ba cuɔl kulɛ la̱t. Mëë dan in ci dhɔl mëë cikɛ di̱t. Ca kɛ cɔl ɛ wä yɛn ba yɛ ka̱m kuakun, ca kɛ ka̱m kuakkiɛn, ca ram ɛ ka̱m duun mëë ro̱ŋ kɛ wä bɛ naŋ. Then ɛ mut kɛ wä thiäŋ kɔc nɛ jɛ la gat in kɛɛw. Kä gaat Ki̱i̱r. Ɛ jɛ ram mi tekɛ mukthuli. Kɛ wä kɛ gatdä mi ci guurun cɛ ŋot thi̱n lot ɔ kɛ gatdä jɛ la ciök guan lot ɔ. Puɔ̱nydɛ mut ca ka̱m Ki̱i̱r. A jɛ ca ka̱m Mathiaŋ. Mut ja̱a̱ŋ kä Mathiaŋ kä nɛy ti la cual i̱ Cieŋ Wiɛw. Ɛ kɛn tekɛ mut tɔ. Mäni mi Cieŋ Wiɛw kiɛ Cieŋ Anduɔl. Ɛ kɛn tekɛ mut tɔ. Lot ɔ mut mɔ ja̱a̱ thi̱n mäni. Nɛn ca lar ɣöö jɛn ila lo̱ny ŋot ɛ lo̱ny kɛ riɛm man tämɛ kä mi cɛ lo̱k jiɛn ca ɛ luɔ̱ŋ ɛ kap. Mi ɛ lo̱k jiɛn mi wuth na. And then la ja lat kɛ kä duel mi ciw ciw mi cual i̱ duel Wi̱i̱w. Ɛ jɛn ɛ mut ma te thi̱n ɛ mi tëëkɛ mi go̱o̱r kɛ ba lat kɛ ɣöö Ki̱i̱r puɔ̱nydɛ mut mɔ la ya nak kɛ yaŋ. Every year ɛn ruɔ̱n thuk duel i̱ Ki̱i̱r diaal. La tëëkɛ thäk mi la rial kɛ kä kɛ kui̱dɛ. Mi ci ruɔ̱n thuk yaŋ ba wä näk rɛy juaacni. Ba ri̱ŋ diaal ba kɛ yɔt dɔɔr thɔŋ mɔ ba ram te duun mɔ jiäk mɔ kɛ diit. Ɛ jɛ ta̱a̱ na la te thi̱n mɔ jɛn lot mut Ki̱i̱r kä mut Wi̱i̱w. Kɛ ɣöö Ki̱i̱r ɛn Wi̱i̱w puɔ̱nydɛ jɛn ku la Kuoth ɔ. Kuoth kulɛ tekɛ mut kulɛ tekɛ Ki̱i̱r. Ɛ Wi̱i̱w jɛn Wi̱i̱w mɛ kulɛ tekɛ ŋɔɔk in cä la̱t yɛ min daan ɛ Wi̱i̱w ŋɔɔk. Ɛ kulɛ tekɛ mut. Ci kɛn ɛ cu ciɛɛr kɛ ɣöö jɛn ca gat wut mi la cɔal i̱ Yol Kuɔr. Ɛn Ki̱i̱r at the same time. Kɛ ɣöö te amäni mi ci te jɛn kulɛ tekɛ ɣöö nɛ mi ca ŋɔak daak la muɔckɛ ni la Ki̱i̱r gaat Ki̱i̱r la muɔckɛ ni ŋɔɔk kɛ kɛn. Lot ɣöö kɔn family kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti cɛ tɔrɔ nyuak kɔn nyin cakɛ tɔk kɛ kɛɛl. Wa malɛ kui̱ny mu te time te mi go̱o̱r wä cuɔp lɛ. Cuɔp ni lɛ. Ala ate mut la di mut na kɛnɛ dial kɛ mut kɛ der cie. Mani mut la gar kɛ na, is it the same? Ko ma gar kɛ na wä la wa te kɛ mut mi ca lɛr so. Cä de kɛ ta̱a̱ mut wi̱i̱ wä mɛn mut mi ba ya. Ikɛ question ni gɔw. Ɛ generalist question ni ti nyin ku tɔrɔ. Jɛn mut la gar kɛ na ca cɔl mut. Cɔal ɛ ŋɔm. Ŋɔm ɛ thakin kä kɔn. Lot ɛ ŋɔm tɔt mi ciɛk ciɛk mi ciɛ yat ɛnɛ. Ŋɔm ɛmɔ tëëkɛ thok duëël, tëëkɛ ji̱kɛ. Thilɛ Ki̱i̱r thi̱n ciɛ duŋ Ki̱i̱r. Tëëkɛ ji̱kɛ ti cɔal i̱ ti la naath ɛ gar kɛ kɛn. Nɔmɔ mi la cɔal i̱ wut ɣɔɔk mi ji̱n wut ɣɔɔk, wut ɣɔɔk la kuɔr ɣɔɔk. Kuoth ɣɔɔk. La tëëkɛ mi cɔal i̱ wut ɣɔɔk nɛy rɔ kä la na gar kɛ rɔ. Nɛy ni gar kɛ na kɛn ro̱l Gaajaŋ wanɛ mɛ cɔal kɛ ji̱ gɔal Gaajaŋ. Ji̱ gɔal Gaajaŋ win. Kɛ kɛn mi la yɛn a jiäk ɛ täämɛ pa̱ny. Mi ca mut mi ca ŋap mi daan la ja ŋap kɛ tëëk run da̱ŋ ŋuan. And then i̱ yɔm mi ci run ŋuan thuɔ̱k ba mut ba ka̱p piny ba ŋɔm ka̱p piny. Ba yaŋ ba näk ba dhɔl ba kɛ gar ba kɛ muc kɛ ciöt. Jɛn i̱ yɛn a liŋ tekɛ mi cɔal i̱ Lith Ga̱a̱c i̱ kɛ Jak Ga̱a̱c i̱ kɛ mi la cɔal i̱ Puɔt Cɔt Giɛɛr i̱ kɛn tɔ̱ i̱ kɛ Rɛ̈ŋ Ga̱a̱c i̱ kɛ Rial Mac. Cakɛ jɛ kɛ jɛn ŋɔm ɛmɔ kɛ mi ca dhɔl gar. Ɛn di̱n di̱n ni mɛ walɛ mɛ ruac kɔnɛ. Ci kɔn diaal ɛ thok nyim ci thil ram mi bal ɛ gar. Jɛn nɔn ɛ kɔat. Lot ɣöö thilɛ ŋɔm mi bik cuɔth wi̱i̱dɛ nyɔk. Then ba moc ni kɛ title ɣöö thok nyim generation. That is it. Ci ŋɔm ci thuɔ̱k. A lot ɣöö mut Kiir kɛnɛ ŋɔm ma wut mi la cɔl i̱ ŋɔm gan Gaaja̱ŋ mɛ ɛ different. But ciɛ ci gɔl Gaaja̱ŋ kärɔ gar kɛ naar ɔ. Mäni Lɔw naath ɛ thi̱n ti tekɛ mut mɔ ti gar kɛ naar. Kui̱ kɛɛr naath ɛ thi̱n, Pan Gal naath ɛ thi̱n. Te nɛy tɔ̱ kɛ nɛɛkiɛn gar kɛ kɛ. Lakin duundan kɔn ji̱ käny kɛ ji̱ gɔal Gaaja̱ŋ. Ca kulɛ pay nyɔk mi dɔap jɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ tädi. Ɛ jɛ ni mɔ kɛnɛ jɛn. Kɛnɛ wä mi ji̱n mi ji̱ kuur lɔɔc. Yeah. That is it. Hey, thank you. Thank you. Gaaja̱ŋ a guadɔŋ. So I just wanted to know. Oh, whatever. You know. Okay. Okay. Ganya Gai Tuɔŋ, Ganya Gai Tuɔŋ, jaŋ Andrew mi aka England ba mada. Okay. Okay. Jɛn gal jaŋ gal jɛ Gaaja̱ŋ win. Gudɔŋ liw kɛ 1913. Right. Okay. Very good. So Nyaweth, you found a little pieces of yourself today. Okay. So, question da ɛn wi̱i̱ wä lɛ ŋu? Kɛ la wa mut wi̱i̱ wä ɛn wi̱i̱ wä ŋu? Wi̱i̱ kɛ thok naath ɛ very easy. Mi liŋ jɛ tämɛ mi ciɛ pen duɔ̱ɔ̱r. Mi ciɛ pen duɔ̱ɔ̱r ciɛ kämɛ mi kuän mi camä. Ba ji̱ jiök a Lisa ba ji̱ wi̱i̱ wä Bol Bol. Kɛ wut mi di̱i̱t nɛ buɔthä ɛn then thilɛ ciɛ dak kɛ kuän. Bi wi̱i̱ lot wä kuän nɔmɔ mɔ ci dak mɔ. Bi ɛ lɔ cam baŋ either. Bi lɔ problem somewhere. Ɛ kɔn ka palɛ wi̱i̱. Ala wi̱i̱, ram wi̱i̱ raan. Ram wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r, ram lam duɔ̱ɔ̱r bɛ wi̱i̱. Tämɛ wi̱i̱ puɔ̱ny ni mɛ mi ruac kɛ kɔn ɛ jɛ la Kuoth ko̱o̱rɔ. Kä Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. Ni ala kɛn mi dee cɔl i̱ mulam. Ɛ mun mi lɛm kɛ na mulam ɛ cɔl i̱ mut wi̱i̱ mulam. Ɛ mun mi lɛm kɛ na. Kan a lar i̱ mulam, but tëë kan i̱ cɔl i̱ ɣöö ba mulam, but ca yi̱ cɔl i̱ mut wi̱i̱. Mut wi̱i̱. Mut wi̱i̱ puɔ̱ny dee jɛn bum kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mi wä kɔn ko̱o̱r tämɛ mi tëë ko̱o̱r kapkɛ. Ba yi̱ cɔl i̱ mut wi̱i̱. Kɛ wi̱i̱ puɔ̱ny dee jɛn Kuoth ko̱o̱r. Ɛ Kuoth mi tɛɛri ko̱o̱r. Ba yi̱k nak yaŋ, and then bi na wä ko̱o̱r, bi na luny jɔk mal. Puɔ̱ny dee luɔt dee mëë dan ɛ ko̱ ɛn ɛ thok dan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛl. Diɛw jɛ luɔt ni the same thing ɛn wi̱i̱w. Ɛ mun wi̱i̱w na, la wi̱i̱w ji̱, bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ wi̱i̱w. Ko̱ ɛn puɔ̱ny dee wi̱i̱w, wi̱i̱w na, mëë ji̱n gat Ki̱i̱r wi̱i̱w na. Mi ca i̱ dak cä ta̱a̱dɛ kɛ gaat lɔɔkä. Mi ci lɔw tiathin mi ci raan, mi ci ɛ dak kɛ ri̱ŋ. Ko kɛ tekɛ mut, mut mi la cɔl mut ɣam. Jɛn kua lar ɣöö ɛn thok duël tëëkɛ mut. Kä tëëkɛ nyin kɛ ti lat kɛ kɛ. Mut dun mɔ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ passport kä kɔn. Ɛ very important. Kä ɛ status. Ala ɣöö mut dun jɛn daan ku yɛn a tit ni jɛ. Kä jɛn lat kɛ ŋuak kun yɛn ji̱ dhɔaar mɔ kä Nuɔ̱ɔ̱r. Dee yɛn jɛ ta̱a̱ kä wi̱i̱w. Lot puɔ̱nydɛ mut inan jam thi̱n jam rɛy la jäl la yɛn anɛn mi ca thur kɛ taŋ mi cɛk cɛk ni. Jɛ mut wi̱i̱w ni nan jɛn ca lat kɛ jɛ. Okay. Can lɛ ni ben mi tëëk mi. Ba kɛ thiec kɛ jɛn kui̱ muɔ̱t ɛmɔ. Ɛ mut ɛmɔ, mut wi̱i̱ ɛmɔ. A jɛn mut, a jɛn mut Ki̱i̱r. A jɛn cɔal mut wi̱i̱. Ɛnɔ. Wä tëë dit mi ca kɛt mi dan mi la kɛt kɛ rɛy Gaa-jaak ɛmɔ mi dan. Ɛnɔ. La wa wi̱i̱w da ca ji̱ dhɔt ɛ thiäŋ, la thiäŋ ɛ wee ciɛ ji̱n Kuoth. Bi ku pal ji̱ nyin lo̱ny. Ɛŋa la nyin lo̱ny ɔ? Luɔn wä nyin lo̱ny puɔ̱nydɛ jɛn Ki̱i̱r. Ɛnɔ. Luɔn wä Ki̱i̱r a jɛ ram a dan ɛ tekɛ mut. Ɛnɔ. Luɔn wä mi tëëkɛ ŋuɔ̱t mi ca wä la thiec nyimandan ɛ mɛndan ɛ wä nɛnɛ. Ɛ nɛnɛ i̱ mut ɛmɛ, i̱ mut ɛmɛ, i̱ mut ɛmɛ jɛ la gar kɛ na bɔ. Ɛnɔ. Luɔt ni ɣöö muni ti normal la ka yuɔth kɛ mi lat kɛ ni mi lat kɛ ŋuɔ̱t. Mi tëë ŋuɔ̱t ti lat kɛ bakɛ yuth kɛ jɛn mut normal mi dee na nyieny jɛ kä di na kä di wä nak ley ley. Lakin mut ni ti normal ti la ka yuɔth kɛ. Lakin la wa yuth ni slogan ni mɔt Kiir. Slogan ni mɔt Kiir mi la mut wi̱i̱ wut min wi̱i̱ wut mi. Aka la wa yuth kɛ jɛn mut mɛ jäl kɛ na tɛmɛ nɛmɛ. You know. Cär mi lar gat Bol dan. Ŋɔm mi göl mi la gar ni jɛ na, lakin mut a göl. Lɔnɔ ni wut mi la mɛ wäär, bɛ mut bɛ kan bɛ lam kɛ wäär kɛ jɛ. You know. Kä mut wä na koor kɛ jɛ, kä mut man nak kɛ jɛ ley. You know. Lakin mi tɛkɛ duŋ ŋuɔ̱t ni mi buɔth kɛ cɛ mi mɔt kɛ kuën. You know. Lɔnɔ wä ba mut yuth. A jɛn mut a normally, lakin ba wä naŋ ni thim, slogan ni mɔt wi̱i̱w. Kɛ jɛn mut wi̱i̱w la cɔal kɛ mut mi lo̱ny. Kɛ wi̱i̱w jɛ ram mi lo̱ny nyin kɛ. A jɛn gua̱a̱th dee pek thin mɔ kui̱ mɔt. Okay, the next question. Kä puɔ̱nydɛ mut wi̱i̱w aŋa la tekɛ jɛ mɔ kuäär lɛ ja tɔ̱ wä kiɛ tëëkɛ ram mi ca designate wä jɛn ba tëëkɛ jɛ mɔ. Aŋa lɛ ja tɔ̱ wä la tëëkɛ position duŋ na. La ya tɔ̱ gök di. Ko tëëkɛ gök wi̱i̱w. A jɛn kuan lat tëë thok duël thieen tëëkɛ thieen. Thok duël mɛ tëë thok duël la yɛn lɛŋ thok duël. Nɛn la cɔl i̱ diɛt nyak, thok duël nɛn la cɔl i̱ diɛt nyak. Diɛt nyak puɔ̱nydɛ jɛn te mut tëë dee dee. A jɛ mut mi la yɛn a liŋ te tëëkɛ mi la cɔl i̱ kur mɔt, mi la yɛn a liŋ kur mɔt wi̱i̱ wä tekä mɛ tekä cien lɔnyɛ. Mi tekä dit in dan in pay kɔn a lath rɛy. Lot ɛ mut mëë dan. Jälɛ kɛ ji̱ gɔal diɛt nyak, ji̱ gɔal diɛt nyak cikɛ ɣöth kɛɛl kɛ Gaa-jiök. Cua wä la̱t cieŋ kä kur mɔt mëë cɛ jek ɛ mut bɛ jiɛɛn bɛ loc thiëëni. Kɛ mun mi cie mun, cie mun Gaa-jaak, mun Gaa-jiök. Cu mut cuɛ lo̱k kɛ lar bɛ loc jɔk. Cu mut cua nyɔk ɛ no̱o̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ thiëëni cua bɛ jɛn kulɛ te kä mɛ liɛn a liŋ te mi cɔal dɔrɔan mɛ. Mut tëëkɛ gök, puɔ̱nydɛ tëëkɛ gök. Mi la ja tɛk mi ci li̱w. Ji̱ gök ɛmɔ bi gök dɔ̱diɛn bɛ luny bɛ yi käp ko ɛn käp mɔt wi̱i̱w. Cä ta̱a̱dɛ kɛ kuäär tɛt kiɛ mäk tɛt. Lot ɛ dhɔr ɛmɔ mi ci li̱w puɔ̱nydu lot ɛ bi gatdu jɛ ka̱n kiɛ gar guulen. Kiɛ ram dan ci wi̱i̱ wä puɔ̱nydu ko la tëëkɛ tha̱a̱ny mi nyothɛ. Ciɛ kuäär ran, ciɛ kuäär baaŋ. Kä cikɛ thuk duëli diaal kä thieeŋ kiɛ kä ji̱ käny kɛ tɔ naŋ ɛ wi̱i̱ rɔ. Especially dhɔr tɔ kɔn thinɛ ja̱a̱ŋ ji̱ gɔal diɛt nyak. Kä thieeŋ. Okay, kä mit kä raan kä community, can anybody dee ɛn raan dee wä ba wä ni mut ɛmɔ go̱rɛ wä ba nɛn. Kiɛ la tëë tɔ̱ wä ba ni ni jɛ raar ba bä la ni mɛn ba la. Kɔm kɛ wa jɛ la ja lɛp kɛ kuëë la mëë cä liŋ kan kulɛ ŋa̱c ji̱ ko̱ kan activity kan kɛ la̱thin. A wa jɛ la ja lɛp kɛ year kɛ ruɔn kɛ kɔr wun ba duel mɛ ba lɛp la tëë gääkä ca ya nɛn kɛ easily. Duel la tëë gääkä. Lot wä mi dan ca lar wun nɛ jɛ ni la ja mɔc kɛ taŋ ɛ gaa guaŋ. Jɛn ɛ mut ciɛ mut mi la mut mi di̱i̱t ɛ mut mi ciɛk ciɛk. Mi tëë kɛ taŋ mi kiek nɛnɛ. Ɛ jɛn mɔ. Ɛ lot wä taŋ dan la lak wek kɔ ɛn mëë da̱a̱k kuak walä ɛn nyaŋ ca kam taŋ. Taŋ wä kä taŋ mɔt mut in ɛ mut mɛ kul tekɛ thieŋ. Ɛ jɛn ɛ ca kam walä mëë da̱a̱k kuak kɛ. Mi lot wä nɛnɛ puɔ̱nydɛ mut in dhɔr gaa guaŋ mɛ. Jɛn ɛ kɛ wi̱i̱w. Amäni ɛ dhor kɔn ti kɔn diaal kɔn ni diaal i̱ cɔal i̱ ji̱ känydi. Ɛn i̱ cieŋ tëëkɛ wi̱i̱w, ɛn i̱ thok duël tëëkɛ wi̱i̱w. Duundɛ wi̱i̱w in kulɛ di̱t i̱ jɛn kiɛ mut in di̱t i̱ jɛn a jɛ mut in thieen ɛmɛ. A jɛn kua̱r lar yɛ mi da̱a̱n ɛ wä nɛnɛ mi ci ruɔ̱n thuɔ̱k la tëëkɛ yaŋ mi ca rial kä. A kɛn ji̱ dhɔaar ɔ mi la yaŋ Kuɔth mi la yaŋ wi̱i̱w. Mi ci ruɔ̱n thuɔ̱k yaŋ ba wä näk rɛy juaacni. Ɛn i̱ dhɔr tëëkɛ wi̱i̱w kä tëëkɛ mut mi nyɛk mi ma ji̱ rɛn ɛ walɛ mut mi ci thok di to̱o̱l walɛ mut mi tap cɔalɛ mut. Lakin mut kukɛ scale ɛ ji̱ mut mi te rɛy thieen mi. Kula mut i̱ walɛ kula kɔr mut i̱ walɛ kakɛ ki̱i̱r. Thank you. Thank you, Uncle Edward. Next question da. Ala an jɛn Kiir puɔ̱nydɛ. Descendant ni ka gaat kɛ, ka gaat gan ka ŋa̱a̱ni walɛ rɛydan. Kä tekɛ ni. Yeah. Kiir. Descendant ni gan Kiir. Mi go̱o̱ri jɛ bi gaat Kiir bi kɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ni. Tëëkɛ way mi di kɛ ŋa̱c kɛ jɛ, kä tëëkɛ way mi di bul di kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kä tëëkɛ way mi di gawär di ŋa̱c jɛ gawär. Yɛ kua̱ kam example. Ruɔ̱n kɛl cä kɔn jal, cä nɛy ti cuɔm kɛ wäl ti ti nyuur thar jiath cuakɛ jek. Nɛy da̱ŋ wäl tɔ̱ kɛn diaal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ɣän ciën ɛ go̱o̱r ɣöö bä kɛ thiec ɣöö nɛnɛ ji̱ raan cieŋ a ko̱n nɔmɔ, riet mi discrimination. I̱ kuul i̱ ben wä nɛ cɛ gɔaa. Ɣöö cä kɛ thiec garɛ question, very easy term to ask them. Ɣöö nɛnɛ, garɛ ma ji̱n kä kuri cual kɛ di. Mi wä kä wä lar ɣöö ɣän gat kueeri kɛ ɣän gat yaŋ kɛ ɣän ŋu. Bä yuŋ a jɛ gat bɛ ciɛ lar gat yaŋ kiɛ ciɛ lar jɛ ni gat yiëël. Ɛlɔa wherever you go bi jɛ kɛ dhol lɔɔkä. And then mi wee wä lar ɣän gat ki̱i̱r, ɣän gat yɔw. Biɛ ŋa̱c ɛ kuɛ ki̱i̱r ɛ kɛn descendant ni ki̱i̱r ɛ tɔn. And then mi wee rɔɔd wä lar jɛ ni gat waŋ i̱ kiɛ gat tiɛɛk. Biɛ ŋa̱c ɛ gat tiɛɛk ɛmɛ ɛ dɔk, biɛ ŋa̱c ɛ gat waŋ ɛmɛ ɛ gawar. So mi wee lar ɛ gat kuɔŋ, biɛ ŋa̱c ɛ gat kuɔŋ ɛmɛ ɛ bɔl. Kɛn tekɛ thi̱n wan kɛ ciɛ kɛn kual ɛ thop ni example ni. Ɛ jɛ ŋäcni da̱a̱n ɛ ŋäc nuɔ̱ɔ̱r rɔ kɛ jɛ ko̱th ci kɔr dee ŋa̱c ca kɔn ga̱r kɛɛl ca nyim nɛɛni kɔn ni group ëë nhiam ca kɔn nak. Ruac ni kɛ thok kɛɛl di nuɔ̱ɔ̱r wä ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱r bɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱r wä yi̱n thilɛ gua̱n di ŋäcɛ. Dɔ̱ŋ di lɔ ŋa̱c kɛ thok dee wä mi cɛ riet. I̱ cɛ riet kɛ thok Gaa-jiök wala riet thok Gaa-jaak wala riet thok Lɔɔkä kiɛ thok Kucieŋ kiɛ kɛ thok Dɔkni. Dɔkni wala gaa ram ɛ cɛ ruac kɛ thok ruac kɛ kɔn. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi la cɔal i̱ ŋa̱t i̱ yɔt lɛpdi. So kuay ki̱i̱r ɛ jɛn riet dee loc kɛ ɣöö ci bi jiök i̱ ŋak gɛ jɛn gat kuay ki̱i̱r. Kuay ki̱i̱r mi ci rɛt mi ci jɛ cɔal i̱ Nyayɔw. Bi ŋa̱c ji̱ ja̱a̱r ram ɔ ɛ kuay ki̱i̱r. Nyam ɔ nya ki̱i̱r. Mi ciɛ jek cɔal ɛ gat ki̱i̱r. Ɛ gat ki̱i̱r. Mi ciɛ jek gat yɔw. Ɛ gat ki̱i̱r. Ɛ kɛn kä tɔ kä kɛn yɔth kɛ nuɔr tɔ. Kɛ kɛn lɛɛc kɛ nuɔr bi nuɔr ŋa̱c ɛ wä jɛ ni nuɔr thaŋ ith. Lot ɣöö rɛydan ɛ wanɛ mɛ kä kɔn gat ki̱i̱r. Mëëdan ëë ca na nööŋ dɔɔr te rɛydan kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ wec ɛmɛ, wec mi ca ben jek ɛ wec mi lɔr lɔr. Cɛ rɛm mi canɛ ɣöm tɛmɛ nɛmɛ kä yuu kä ŋa̱t kä Western world. Kuay kɔn diaal kɔn Sudanese ka̱n thi̱n. Kiɛ kuay kɔn kiɛ kɔn Junub ka̱n thi̱n. Bat ben duɔth la rol. Mi cɔal i̱ Black Sudan kiɛ Black Southern Sudan of America. Cieŋ dan in ci group in di̱i̱t cɛ wä. Bi nɛy ti bikɛ rɔ lɔ ŋic kärɔ ca bi ŋa̱c tëëk nɛy ti maar kɛ ti a ci duɔth ni. Kä Nathir wala Maiwut wala Akobo. Ba do̱r bi dɔ̱diɛn go̱l mi ci rɔɔdɛ cak kɛ cakdɛ. So lot ɣöö tämɛ mi dan te kɔn rɛydan kɛ nɛy ti cä kuɛn kɛn diaal ka thi̱n ka wä rɛydan bul thi̱n, ɣaak thi̱n, ji̱ gɛy thi̱n, and then lɔw thi̱n. Ni rɛydan ɛ wanɛ mɔ. The same thing bä kɔn rɛy buli, kɔn rɛy mukä, kɔn nuɔri cikɛ rɔ mix up together. Ɛn ni ɣöö mi gɔaa kä kɔn nuɔri ca kɔn luäŋ mi pɛc kɛ kɔn ɛ nuɔr mi dɔŋ. Kɛ ɣöö kä ku ti̱ti̱ lat i̱ pa̱a̱ ku ti̱ti̱ lat i̱ yeti kɛ very important kɛn your passport. Ba ji̱ ŋic kɛ kɛ everywhere you go. Mi ji̱n nya kuan ba ji̱ ŋäc nya kuan nya dhɔaar mɛ nɛnɛ. And then lot mi tëëk gat kuan mɛ wan mi cɛ i̱ bi kuɛn kɛ ɣöö maar yɛn. Ɣöö ti yɛn kɛ kä kɛl. That is the point. Ɛ jɛ question dee loc in ti kɛ mi dɔ̱ŋ kɛ ku thiec again. Did Mundeng make any reference to Kiir? No. Mundeng a bɔl. Mundeng a bɔl. Gat nɛn ti la cɔal i̱ Galɛk. Kä nɛ wut mi la cɔal i̱ Diŋ Tar Gɛy kiɛ ji̱ gɔl Gɛy, ji̱ gɔl ŋa̱t, ji̱ gɔl ŋa̱t ti la yɛn a liŋ Bul Col Gɛɛ. Kä ji̱ gɔl Gɛy, Gɛy Dɛŋ. So lot ɣöö Ŋundɛŋ raan thɔŋ mɔ, lakin mëë danɛ nööŋ Ŋundɛŋ ɛ kɔn kɛɛl. A jɛn duɔ̱ɔ̱p pay explain to you. Kä ɣöö ci gua̱a̱th wec mi lɔ lɔr mi tekɛ ciaŋ mi gɔaa, mi tekɛ wal ɣɔɔ kä tekɛ wal nath cɛ ben. Gua̱a̱th mi guic i̱ cia luc rɔɔl lut den bi ɣöm kɛɛl bi ben bi Lat Jɔr bi guɔ̱ɔ̱r. So ci Lat Jɔr ki ŋa̱t ci wut cɔl i̱ Ŋundɛŋ kɛnɛ ciɛ man ni man kɛ gua̱n cikɛ ben. Ca cikɛ ben kɛɛl kɛ Jikäny. Ca yop ca dieth no̱o̱ŋ jɛ la ɣöö ca dieth ni ɛ thɔŋɔ. But cuɛ bä piith kɛɛl kɛ Jikäny ca Jikäny mäni mëë cɛ kuɛɛn. Mäni mëë loc jɔk loc ni wut mi ci kuɛɛn jɔk. Wala loc ciɛ närde. Ko jɛn ka̱n receive kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë guic Kuoth Ŋundɛŋ kɛ jɛ ɣöö dee la̱t kɛ jɛ ca deny. Cual kɛ jɛ Jikäny Yɔ̱ŋ. Cɔl ciɛ läŋ ɛ Yɔ̱ŋ ciɛ jɛ liɛth. And then cɔl Gaa-jaak ɛ Yɔ̱ŋ Gaa-jiök. Cɔl Gaa-jiök ɛ Yɔ̱ŋ Gaa-jaak. Ko jɛn tëë kam wi̱i̱ni. And then amäni mëë cɛ ci man decide ɣöö gatdä. Ko jɛn mi ci yi̱i̱ la mo̱o̱r ɛ loc dhɔr ciɛ man, ko dhɔr ciɛ man ni ciek. Ɛ jɛn gua̱a̱r te mal thi̱n kä gaatkɛ. Cɛ lar bi loc jɔk, bi loc ciɛ mari. Ci yo̱ loc jɔk kɛn man kɛɛl. A gɔl yɛn loc yɛn kulɛ wä loc kä Ŋundɛŋ ɣöö la lɔa. Ŋundɛŋ yɛn ciɛ lɔa kä ciɛ Jikäny. Ŋundɛŋ ɛ Buɔl. Duundɛ ɣöö Nuääri cikɛ rɔ mixed. Dee yɛ kulɛ wä ŋic ciɛ kɛ mi pay lari. Ɣöö mi ciɛ thiec nɛnɛ mi tëëkɛ kuɛ Ŋundɛŋ mi thiec yɛn dee yɛ thiec kä kuni kɛ ŋa̱a̱ni. Bɛ la̱t i̱ bi jek pɛn kä gaa lɛɛk ti cä la̱r ti. Okay, thank you. Brother God, Sister Nyuth. Ŋot a kɛn ka lɔŋ kɛn wä the same question. Abi. Okay, ɛn ba bath math ko cärɛ mi cakɛ wä mik ɛn duŋ wäni, duŋ wäni wä nɛnɛ gaat Kiir kua diɛl ŋa̱c ji̱ di wä kɛ gaat Kiir. Kɛn Nuäär wä kɛn kä ca duŋ wun diaŋ mathin. To kä descendant, to kä descendant of Kiir, jɛn the first question, de ti gaat kä ŋa̱ni tämɛ. Oh, okay, jɛn question bä thin, aiwa, okay. Ai, descendant of Kiir, kɛn gaat män kɛ dan diɔk. Luɔn wä kɛn thieŋ in te thuk bil i̱ kiɛn da̱ŋ ŋuan. Thieŋ kiɛn taar kɛ thieŋ kiɛn luɔny kɛ thieŋ kiɛn ga̱a̱c kɛ thieŋ kiɛn ka̱a̱k. Ɛnɔ. Tɔrɔ kɛ descendant ni ram nan cɔal i̱ thiaŋ Kiir. Luɔn wä mi wi̱i̱ wä descendant kun Kiir. A jɛn tekɛ gaak gɔŋ, a jɛn a kuɔl te kual cɔl gaak gɔŋ. A kɛn cieŋ waw kɛ cieŋ ca̱a̱ny kɛ cieŋ a ja̱a̱ni. A mi bi mi ben kɛ descendant i̱ jiök Kiir. A kɛn cie Gaa-jiök. A mi bi ben wä kɛ descendant i̱ nyaŋ Kiir. Luɔn wä kɛn Gaa-guaŋ. A kɛn descendant i̱ Kiir in te rɔ. A luɔn wä bi ben ben kɛ wä nɛnɛ i̱ gaat Kiir nɛ ba diɛn kulɛ ŋa̱c i̱di. Inɔ wä nɛmɛ i̱ gaat Kiir. Kɛn gaat Kiir ŋäckɛ rɔɔdiɛn kɛ rɛw. Ŋäckɛ rɔɔdiɛn kɛ paak tin paak kɛ. Inɔ wee raan mi bi jek cɔal jɛ nya yɔw kiɛ cɔal jɛ nya Kiir, cäŋ wi̱i̱ jek ni kɛ lak, cäŋ wi̱i̱ jek ni kɛ dɔk, cäŋ wi̱i̱ jek ni lɔɔkä. Bi ŋa̱c wee descendant Kiir tëëkɛ reason mi ci jiɛɛn ni jɛn thok duëël gual Kiir ilɔ wä thok duëël lɔ diɛn. Dɔ̱ŋ cɛ wee guur ni man ya kuɛn kiɛ guur ni waydɛ kiɛ cɛ kuɛn wi̱ni mi kiɛ ca kuɛn wi̱ni mi. Inɔ lakin originally a gat Kiir. Ram mi bi jek pak yɛ nya yɔw kiɛ nya Kiir. The same thing to kɛ Nuääri diaal. Luɔn wä bi Nuääri bikɛ wä jek, bikɛ wä ŋa̱c different diɛn kɛ pakiɛn. Kiɛ for example, luɔn wä thilɛ Gawar mi bi jek bi nyuur kɛɛl kɛn jual duel rɛy nhial kiɛ bikɛ gɛɛr yiër kɛɛl. Luɔn wä bi ŋa̱c Gawar mɛ raan bi ni Gawar cäŋ tëë kɛ Jikäny cäŋ tëë rɛy dan rɛy gaat Kiir. Bi ŋa̱c, ba ŋa̱c nɔmɔ yɛ Gawar. Kä ba ŋa̱c nɔmɔ yɛ jual bä. Wee cɛ yiɛw bi cam. Ɛnɔ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p inan ŋäc naath rɔɔdiɛn, ŋäc naath rɔɔdiɛn kɛ paakiɛn. Kä bi naath diɛn rɔ ŋa̱c kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn thɛɛ kɛn kɛ. For example, kiɛ kɛ mut, mutdun. Ai bä kiɛ kɛ mut kɛn ŋuɔ̱t, ai bä kiɛ kɛ mut. Ɛnɔ, kuɔ kɛn ŋuɔ̱t. Ɛnɔ. For example, ciɛn a go̱o̱r wä dee laar tɛn wä dɔ̱ŋ bi question wä ben later on. Bä ku nyal yɛ kä dɔ̱ŋ bɛ te question wä ben kɛ kui̱dɛ. For example, ciɛ gaat Kiir, nɛy di bä kä Kiir, ci kɛn bi cam. Ɛnɔ. Kal kui̱ni gaat Kiir wä kiɛn, lakin kɔn gaat Kiir kɔn la gaat cuɔl duɔ̱ŋ, dee kura cɔal i̱ ciɛn cuɔl. Thil ram mi cam buth kä nɛy. Ŋän mi dan dieth ŋä ciɛn na ridä. Ɛnɔ. La na luek ni mi kuɛy nɛ ba wä dhol lɔ cuarɛ ram wä buthi kɛ diel. Ci nɛ buth cam wal run nath la lul nath puɔ̱nydɛ. Ɛ ram mi bi wä jiäk ci buth cam, cäŋ wi̱i̱ ɛ jiäkni kä dɔk, cäŋ wi̱i̱ ɛ jiäkni rɛy gaa wäär kiɛ kä lak, biɛ ŋa̱c ɣöö nɔmɔ ɛ kuɛ mi bä kä Kiir. Ɛ kɛn ŋuɔ̱t kɔn ɛ ŋäc naath ɛ rɔɔdiɛn ɛ kɛn tɔ̱rɔ. Ɛnɔ. Kɛ kui̱ Ŋundɛŋ, bi nɛy te gɛ̈r thi̱n kɔn ɛ gar Bol thi̱n. Ɛ Ŋundɛŋ jieth in ɛ. According to history mi ŋa̱cä, ni ŋän ca raan yɔt, ca raan yɔt telephone mi ci nɛy ruac kɛ Sudan. Luɔt ni ɣöö tëë mi cä concession, cä concede kɛ jɛ mi ci nɛy discuss kɛ meeting la mi nhiam kɔn ɛ gar Bol, cä concede to gar Bol kɛ jɛ. Wä nhak wä nɛ mi lat kɔn ɛ wal ci kɔn wä ban lan ŋaŋ nɔm, wä kɔn wä ban lan thok guiydɛ, wä ban record kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ pa̱ny ca dieth kui̱ciɛn. Ŋundɛŋ dieth jɛ kɛ Malɔw ciɛ yɔl. A jɛn gua̱th i̱ dieth i̱ jɛ thi̱n. Ci gua̱n i̱ Bo̱ŋ Can. Cikɛ ben kɛn man i̱ nyɛ yiëël i̱ ɣöö gal go̱rɛ gat i̱ Ŋundɛŋ cikɛ ben kä go̱k mi te ciɛ yɔl wanɛ mɔ. Ɛnɔ, mani mi ca gat ben jɛ ca Ŋundɛŋ ca dap ciɛ yɔl. A jɛn mi raan cä jäk nɔmɔ. Cä jäk pan, cä ci ruac ni ɣän ni kɛ kɛn ciɛ yɔl pa̱ny kiɛn. A min kan lat ɛ ɣöö kan ɛ concede kɛ jɛ kɛ duŋ gat Bol. Ciɛ jɛn cäŋ dɛ walɛ lakin ba muc mention ku nhɔakä ni ɣöö nɛ lat ni ni thuɔ̱k. Ni nɔ mi ci gat Bol lat ɛ ɣöö nɛ lar kä thuɔ̱k mi la gueydɛ. Ɛ luɔt nɔ ba concede kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ ca dɛ lar kɛ rɔŋ. Ɛ ɣöö lat jɔɔr ɛ raan ciɛ duäc is true. Cä ben wä jäk ɛ ciɛ yɔl. Ɛ ɣöö raan ciɛ duäc. Ɛnɔ. Lakin Ŋundɛŋ dieth kɛ jɛ kä Malɔw ciɛ yɔl. A rɛw dɛ mɛn tɔ̱diɛn Ŋundɛŋ a Bol pu car mi naan ca lat ɛ gar Bol. A Bol. Ram mi bä kɛɛl kɛ nɛ lat jɔ̱ɔ̱r mi dan ɛ gua̱n dɔɔndɛ kɛ Ŋundɛŋ puɔ̱ny pa̱ny ca dɛ Ŋundɛŋ Bo̱ŋ Can. Gua̱n ni Can, Can puɔ̱ny pa̱ny a jɛn ni bä kɛn lat jɔ̱ɔ̱r kɛɛl kɛ wi̱i̱ lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ. A jɛn a bä pek thi̱n nɔmɔ kɛ kui̱ Ŋundɛŋ. Lɛy lɛ ben mi gri ni jɛ, lɛy lɛ ben mi gri lɔkä. A luɔt ni ɣöö ciɛ rɛ di̱t jɛn a raan ciɛ rɛŋ tëë ciɛ rɛŋ. Jɛn gual a lɛ kulɛ ciɛ thuk dui̱lɛ. Bi mi gri, bi ben jiɛn, bi ben wuth ro̱l ji̱ käny mi wi̱i̱ ciɛ nä ri dɛ. Ni lɔw. Ɣöö jɛn cual Ŋundɛŋ Nyi Yiël Malual. Malual ɛ Malual jiɔak, jɔk Puɔl, kä cieŋ Puɔl, kä Waat. Dhɔriɛn ni Wecdɛŋ tëëkɛ 10 kilometer kɛ Waat City. Ku la Waat. Luɔt ni ɣöö bi ben jiɛn ci Kuoth ɛ käp. Ɛnɔ, jɛn cäŋ rɛy ciɛ rɛŋ. Kä dieth jɛ kɛ Malɔw. Thank you. Thank you. Kɛ history ni ti gɔw lɔŋ, ca rɔl jɛn ti ŋuan lɔŋ ti kan ma liŋ ni wän. Jɛn Elder Gatbol, yɛn a gat lɔŋ. Ci loc kɔ cikɛ tɛth lɔŋ, kɛ cia tam dun cia kan. So nɛmɛ banɛ wä question bärɔwdiɛn. Kä question bärɔwdiɛn kui̱ ku history kɛɛliw la ti ni kɛ evidence mi tɔt mi la wi̱i̱ a nyuuth ɔ dɔŋ da tekɛ mi di kulɛ ŋa̱th kɛ jɛ ni rɛw kiɛn kiɛ di ŋa̱c ɔ ɛn mi ci tuɔk ni wal ti mi ku relate kɛ jɛ ɛn tämɛ today. So ɛn thiec dara ɔ ɛn Kiir ɔ kakɛ jɛ rɛy Kiir. Tëëkɛ ram tekɛ evidence kä yɛ mi tɔt mi dee nyuuth ku puc kakɛ jɛ rɛy Kiir. Kä mi kakɛ jɛ rɛy Kiir kua jɛ lɛ ka winit. Why kakɛ jɛ? So jɛn gua dee thiec derɛ wä thi̱n nɔmɔ. So ɛŋa bi wä kɛ nhiam, ŋa nhiam? Ram a bi wä kɛ nhiam ɛ ŋa de, gat. Okay. Okay. Thiec mi gɔaa. Ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi la evidence ɛn ɣöö i̱ Kiir kak jɛ rɛy Kiir? Kä lɔk kiɛ cɔl mi mɛ kak jɛ thi̱n ɔ. A min evidence ɛn ɣöö Kiir kak jɛ rɛy Kiir. Kɛ diɔ̱k. Min nhiam ɛn ɣöö kɛn gaat Kiir diaal. Wä kɛ diɛn cɔl i̱ ɛn jiök Kiir kɛ nyaŋ Kiir kɛ kun Kiir kɛ thiaŋ Kiir wä kɛ diɛn kɔn cɔl i̱ kɔn gaat Kiir. Kä Kiir ɛ Kiir ŋa ba wä Kiir ka Kiir. Lar ni pa̱nykiɛn pa̱ny Kiir ka Kiir. Lɔn ɔ jɛn bia evidence nan wä lar kɛn gaat pa̱ny wä nɛnɛ i̱ buar a ka Kiir ɛ Kiir ɛ kɔn gaat, i̱ kɔn gaat Kiir ka Kiir, i̱ Kiir ɛ Kiir ka Kiir. Thil gua̱n mi ca lar gɔl. Kan gua̱n la la nyɛy mɛ, a la bar i̱ kualɛ. Jɛ cɛ cɔl i̱ nyɛy ku kä nɛy te agreement thi̱n. Ci nɛy mat kɛ wä bar lakin reason i̱ jɔl jɛ yiër kä nɛy mat thi̱n. Luɔt ni wä Kan gua̱n kan cɔl gua̱n i̱ dap jɛ la bar. Kä kan ben cɔl kɛ yuel i̱ dan i̱ kak jɛ ri Kiir. Ca ben cɔl, ca gua̱n ben cɔl kɛ Kiir i̱ kak jɛ thi̱n. Luɔtdɛ i̱ bi den kɛl ni mɔ ɛn wä gaat Kiir da̱ŋ ŋuan ca kɛ rɔ̱diɛn i̱ kɔn gaat Kiir kak Kiir. Wä gua̱ndiɛn kak Kiir, Kiir gua̱n kɛ Kiir. Ɛ gua̱ndiɛn mɔ Kiir jɛ la gua̱n. Ɛ i̱ bi den kɛl ni mɔ. I̱ bi den rɛwdɛ. Gaat gan Kiir diaal. Ci kɛn Kiir ci kɛn kak. La wala ka moc ɛ buɔt. Kä ci kɛn but ci kɛn cam. Walɛ ŋuak yɛn la ka puɔt mi ran but cam. Mi cɛ liŋ mi dan. Ɣöö ŋän ba kä descendant of Kiir. Tin thiakɛ gaat Kiir thɛɛk ni. Wa kɔlɔŋ ca nak jaŋ mi dan ram kɛl kɛ gaat gan Kiir ti di̱t ti wa. Ɛ ɣöö kɔlɔŋ ba jɛ la bɛ cam kɛ gaat kä. Ku la wä te buak kä bi wä te kɔl dɔŋ bi wä te kɔl wani. Cɛ kɔlɔŋ cɛ nak jaŋ lakin känɛ but nak jaŋ. Luɔtdɛ i̱ bi den rɛwdɛ. I̱ bi den rɛwdɛ ɛ ɣöö kɛn gaat gan Kiir ci kɛn Kiir kak. Kä ci kɛn but cam. I̱ bi den diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛn ɣöö ɛn Kiir puɔ̱nydɛ pa̱ny. Mutdɛ kɛn ɛ ŋuak kɛ kɛl. Kɛ ɣöö duŋ mi kɛn ŋuak kak rɛy Kiir ci mutdiɛn da̱k kɛl kɛn ɛ ŋuak. Ku tämɛ gaat Kiir mi ŋuɔ̱t kɛ kui̱ndiɛn. Ba wee mut wi̱i̱w, ba wee mut thiaŋ, ba wee mut ŋɔk. Ɔ tɔŋ, tɔŋ ti jok. Kɛn wäni dan jok ti ba kɛ lar, luɔt wä ba kui̱n ku mut. Luɔt wä i̱ bi den kɛl ni mɔ wä nɛnɛ, mi moc kɔn connection kɛ ŋɔk, ɛ mut i̱ kak kɛ Kiir i̱ Kiir. Kɛn jɔk tɔ, a kɛn bä kä bä kan la wä i̱ bi den wä Kiir kak kɛ i̱ Kiir. Thiec la ŋuandiɛn. Kä jɛn thiec mɔ, puɔ̱ny la ŋuan in jɛn thiec mɔ, wä ɛ location mi mi kak kɛ Kiir thi̱n. Ai ta̱a̱ kɛ i̱ bi den da̱ŋ jɔk. Lakin bä kan i̱ bi den da̱rɛ walɛ. Wä da̱ŋ dee kɔn tekɛ program dɔ̱diɛn one time kɛ wuth that jɔk. Ciɛ dɛ ŋa̱c wi̱en maybe one time. Bä diɔ̱ɔ̱kdiɛn mɛ bä reserve kɛ wuth that jɔk. Bä kan rɛ. Min nhiam, ɛŋa ni Kiir kak jɛ kä yuel kuɔt. Ɛn i̱ bɛ den lar jɛ kak jɛ kä yuel kuɔt. Ɛ wee wut i̱ kak Kiir cual i̱ yuel. Kä kuɔt kɛ thok ja̱a̱ni ɛ Kiir. Ɛ i̱ bɛ den kɛn ni mɔ. I̱ bɛ den ɛ rɛwdɛ. Ɛ mi ca kɛt kɛ di̱t Ŋundɛŋ. Di̱t Ŋundɛŋ cɛ wee nɛ. Cɛ wee wee yuel kuɔt. Mut i̱ da̱a̱k ɛ ɣɔw kä di̱ŋ. Ɛ wee ɛn mut i̱ da̱a̱k ɛ ɣɔw kä di̱ŋ, ɛ mut wee yuel kuɔt. Kä na pek i̱ yuel kuɔt bä, ɛ mut wee yuel kuɔt. Ɛ mut ɛmɔ ca ɣɔw bä da̱a̱k ɛ jɛ kä di̱ŋ. Ɛn ɣɔw ɣɔw ŋa ɛ Kiir. Wä Kiir ca ɣɔw bä dap, ɛ jɛn kul tɛ nɛy ti cual i̱ gaat Kiir ɛ walɛ ti, gaat gan Kiir ɛ walɛ ti. Kä di̱ŋ ɛŋu ɛ jɛn Kiir. Kiir i̱ kualɛ bak ɛn dääk ɛ ɣöö i̱ nɛnɛ i̱ wee yuel kuɔt i̱ mut i̱ da̱a̱k ɛ ɣɔw kɛ di̱ŋ. Ɛn dääk ɛ jɛn kakdɛ wee duɔ̱ɔ̱r mi ca kak Kiir la ca jiäk ɛ la kɛl. Ba ben da̱a̱k däär bɛ wä te tok da̱a̱r ɛ. Luɔt ɣöö ca Kiir mɔ ca ben da̱a̱k. Ca ɣɔw jiäk rɛydɛ ɣɔw ku la Kiir ɔ. A wanɛ mɛ kä dɛ Kiir ɛ wä cɔl i̱ Kiir. Rɛy di̱t Ŋundɛŋ ka̱n lɛ wä cɔl i̱ Kiir dɛrɛ ca wä cɔl i̱ di̱ŋ. Ku wä Kiir mi ca yuɔr yiër. A cɛ te ni̱n da̱rɛ yiër lɔ la wee te biɛl. Ɛnɔ mi da̱n i̱ kuɛy nɛy la ma̱a̱ri kɔ la kɛn Kiir la kɛn ka wac ba wä la ɣɛy wul nɛnɛ. Bikɛ te thi̱n. Wa kam raar after some days, 4 day or 5 day. Lɔ rɔ bi bɛ raar tekɛ biɛl ku wä la cuany. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ca lar ɛ di̱t Ŋundɛŋ ɛ ɣöö wec yuɔl kuɔt. Mut i̱ da̱a̱k kɛ ɣɔw kä di̱ŋ. Ɣöö i̱ bi dɛn ɛ ɣöö Kiir kak jɛ kɛ yuɔl kuɔt. A jɛn i̱ bi dɛn ɛ mɛ rɛwdɛ nɔmɔ. I̱ bi dɛn ɛ nhiam ɛ ɣöö wut i̱ kak Kiir cualɛ yuɛl. Kä kuɔt kɛ thok ja̱a̱ni mi kuak Kiir lɛ kak rɛydɛ. Kiir kä kɔn. Kä wec yuɔl kuɔt ɛmɔ a jɛn tekɛ mut ɔ mi da̱a̱k ɛ ɣɔw kä di̱ŋ. A jɛn ɛ kam kɛ dat jɔr a thin rɛy Kiir di̱ŋ ɛmɔ. Bi kɔn interpretation bi kɔn kan mɛ banɛ interpret bä mɛ. Ɛnɔ ni Bible Book of Daniel kiɛ Book of Revelation. Mo ku ma interpret ni kɛ. A bä cuɔ̱ŋ guamɔ. Thank you. Yol Kuɔt tëë wä nɛth. Ken ni wä. A Yol Kuɔt ɛ village mi tɔt mi tekɛ Nyɔŋɔr cäŋ guandɔŋ kä cie kä Gaa-jiök. Ɛnɔ ɛ village mi tɔt mi te cäŋ guandɔŋ cɔalɛ Yol Kuɔt tëë cäŋ guandɔŋ kä Gaa, rol cie läŋ kä Gaa-jiök. Ɛnɔ kɛnɛ guay i̱ dap bä ŋäthin is not far than 10 kilometers. Not more than 10 kilometers. Kɛ guay dap ŋäth kɛ guay caŋ la dhara. Yeah. Thank you. Thank you, Wishan. You do your best part. Thank you. Kɛ ŋäcdä kä thiec mɔ jɛn ɛ question tak kä kɔn diaal. Ko banɛ yik puɔ̱n ni koth anyway. Cäŋ mɔ bä loc thilɛ mi dee lar ko nɛnɛ jɛn da dee lɔ ko nɛnɛ kualɛ ŋäc kak jɛn wä nith. Kɔ diŋ kä mëë cä kuɛn kä bok. Ca lar wä nɛnɛ jɛn puɔ̱ny Kir kuany kɛ jɛ kä rom yieri da̱rä. Rom yieri Jabal, I mean, Bar el Jabal kɛnɛ Bar el Ghazal kä Lake Noo. Ko Lake Noo dan ɛ jɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ te bär tekɛ thi̱n. Walɛ cɔl kɛnɛ piny, cɔl kɛnɛ ŋa̱t, cɔl kɛnɛ Wec Pac. Ɛn ben ti cɔl bär ɛ Wec Pac. Lɛ ɣöö cä ti ta̱a̱dɛ ɣöö ciɛ mi ci kɔn ben cɔl ɛ cɔl kɔn ɛ cieŋ nath. Ɛ jɛn the same translation. Cäŋ ni ɛ Kiir bä tha̱a̱ŋ gua̱thni ɛ ɣöö bekɛ Bar el Ghazal. I mean bekɛ Bar el Jabal ma maruf. Ko ɛn Bentiu jɛ gua̱a̱c ji̱ kɛ bär thi̱n kä te yiër thi̱n ti dee Kiir kuany thi̱n. Duundɛ ka̱n lar nɔ. Ca wä kuany kɛ jɛ kä Bar el Ghazal kɛnɛ Bar el Ghazal. So kɛ kui̱c mɔ gua̱a̱th mɔ gua̱a̱th ëë ci wut mi la cɔal i̱ Yol Kuɔt thi̱n. Ɛ jɛ gua̱a̱th ëë kak ɛ jɛ thi̱n. Ɛ jɛ gua̱a̱th ëë kak kɛ wut mɔ kak kɛ ŋa̱t ɛ Kiir mɔ thi̱n. Rɛw mi kua lar wä nɛnɛ kɛ bakɛ kap ni koth. Wec ɛmɛ mi la cɔal i̱ Yol Kuɔt mɛ mɛ ca larɛ. Yol Kuɔt mɛ ca lar thi̱n. Kap bɛr nhial kä ɣöö ba bɛr ba kap nhial thi̱n. Kɛ ɣöö ŋun dee kɛ lar ɛn mi wa bɛr wa kap nhial bi ji̱ kɛny ŋɛɛr. Jɛn mɔ yic yɛ mɔ bä ku naŋ rom a Gaa-jiök wi̱i̱ Yol Kuɔt. I̱ ci dɛŋ tɔaŋ i̱ luɔr cam ci kok. Wi̱i̱ Yol i̱ ci dɛŋ tɔaŋ i̱ luɔr cam ci kok. Cuarɛ ŋɛɛny ni cɔl ŋɛɛny jiök. Ŋɛɛny jiök thia̱k i̱ mäcdɛ wä kuany bi ram dual wä ŋɛɛny. Yio̱c bil bia wä muɔk i̱ luac jiök thia̱k i̱ bia jiök yɛn wadu. Nɔmɔ jɛn ëë cä liŋ kä Yol Kuɔt. Alo puɔ̱nynɛ Yol Kuɔt mëëdan, according kä history, cäŋ ëëdan ëë jiɛn kɛ Riek Machar kɛ gɔl. Jiɛn kä Bonga, wa ji̱ wa bɛɛr, SPLA ëëdan ëë la̱t kɛ kä Adith, jiɛn ëë wa luac nhial thi̱n. Cu di̱t Gaa-jiök lar guay kä nan dak piny kɛ Riek Machar, cua lar nɔmɔ i̱ ɛ thuɔ̱k puc. So kualɛ kui̱ny ɛ tɛm mi nyɔk kä Gaa-jiök dɔ̱diɛn kɛ thiec ɛ tɛm ɛ guay ɛ kap kɛ bɛɛr nhial thi̱n. Ɣän derɛ deny. Kiɛ dɔ̱ŋ derɛ ku ŋot kä ciök ni kɛ tëë kɔn tëë cɛ guic kɛ kɛ. Ciek mi dan i̱ canɛ lar bɛ reserve, bɛ yi̱k reserve kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ mëë cakɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn jɛ. Cɛ lar ni kɛ lär ɛmɔ. Ɛ ɣöö Kiir jɛ ni bëë kä käny ca̱ŋ kä kɔn ɛ wanɛ. Ala kui̱dan i̱ te kɔn thi̱n cɛ wä jiö ciɛ jɛn. Kiir kuany jɛn kä Bentiu kä kak jɛn kä Bentiu. Ɣän diɛw jɛ. Gua̱a̱th ëë te ŋa̱t thi̱n mi te kɔn kɛ ŋɔɔk banɛ ŋɔɔk banɛ kɛ go̱r. Kɛ ɣöö ŋɔɔk ŋäc kɛ gua̱a̱th ëë te kɔn dɔɔndiɛn thi̱n gua̱a̱th ëë kuany kɛ Kiir thi̱n mëëdan. Mëë ci dueer wut mi ɣal Wi̱i̱ Riɛk cɛ ben wi̱i̱dɛ kɛ Wi̱i̱ Riɛk. Ram kɛl mi te kä position kɛnɛ dee waŋ mëëdan mëë te na kumä kä. Ala ɣöö jäl kɛ kɛl kɛnɛ jäl kɛl kɛ gaat gua̱l in. Kɛ gaat gua̱l in ɛŋu kɛ gaat gua̱l in kɛ ɣöö kɛn kuoth in ɛ kɛl. Ciɛ kɛ mi dan ca explain wänä. Puɔ̱nynɛ Wi̱i̱ Riɛk ŋäc jɛ jɛ. Ɛn ɣöö ko̱ yɛ ben ɣä puɔl ɛn ɛ gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n. Ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn kɛ kɔn gaat Kiir kä duŋ mi ca thiec mëëdan dɔ̱ŋ derɛ lar. Kɛ kui̱ ɣöö na ci na move. Ŋɔɔk ɛ ti ci kulɛ ben ti ta̱a̱ pay kulɛ tekɛ wi̱i̱ ti. Pay kɛ ben kɛ dhiecdiɛn ëë ca dhiac kɛ ɛ lɔw. Cieŋ lual. Cu kulɛ da̱a̱k rɛw cu tha̱a̱ŋ in cu röth ni kä ŋɔɔk lual a yak cu tha̱a̱ŋ in cu ŋɔɔk rɛ cu kɛ wä kä nɔth. Ɛ jɛn i̱ dan i̱ ti thi̱n ɛmɔ jɛn ɛ kueth ci tak kɔ ci kɔn bi luɔ̱ŋ kɔ bi kɔn explain. And then kä wä ba ŋa̱c di kɔ nɛnɛ cietin pay lat i̱ can kɛn diaal kɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mëë cä kɔn lar, kɔn gua̱a̱ mɔŋä dan ci nɛy diaal te thi̱n. Ɣöö ku dɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ mi cɛ ji̱ jiök nɛnɛ. I̱ gat ŋak ɛmɔ mëë dan i̱ wa i̱ dieth ɣän. Dɔ̱ŋ ka yɛ. And then mi ci ku dɔ̱ŋ i̱ li̱w. Ci ben ci guur guur lɛ bä la̱ri. Kä kɔrɛ ji̱n gat in diɔ̱ɔ̱diɛn di ben ki lem gat mɔ di dieth gua̱a̱ dɔ̱ŋ mëë dan kä dɔ̱ŋ kiɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn lat ŋɔak kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ku kɔn kɛ la gak kiɛ kuanɛ kɛ la lar i̱. The only reason dan in ŋa̱c jɛ yɛ kɛ min dan in ci canɛ explain. Puɔ̱nydɛ ker ca yiɛth ɛ gaat ki̱i̱r mi ca jiäk rɛy ŋa̱t kä mi ciɛ yiɛth bɛ puɔ̱nydu bɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Yɛ kɛ mi dan in dee la mi ca ŋa̱t mi ca ker ca jiäk ci kɛ ciɛk ba kɛ yiɛth. So puɔ̱ny kɛ lɔaaŋ cam kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱thni cam tha̱a̱ŋ nath ci tha̱a̱ŋ nath cam. And then buth ɛmɛ lat ɛmɛ kä buth kɛnɛ kɔlɔŋ kɛ kɛl. Ŋot ɛ cual ɛ ker. Which is true. Okay, min kualɛ lar mi ciek ɛnɔmɔ ɣän gat ki̱i̱r dhaadu. Min kualɛ lar nɔmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱r mi ca käth. Kɔn yɛ kɔn mɛ te kɔn te kɔn da̱ŋ ŋuan mɛ te kɔn kiɛ dhiec. Mi kɔn luc kɔn dhuri kɔn dee jiek Kuoth gua̱a̱r ɛ lual dit ŋa̱a̱th ni thɔl. Mëëdan kä ŋa̱a̱th ni dɛŋ kä dɛŋ puc la ja bɔk yaŋ. Kä mi cɛ cɔl cɛ lɔw mi ci gua̱a̱r dɔ̱ŋ cuot cɛ lɔw la dɛŋ. Thɔl in di̱i̱t la bee bɛ ri̱i̱ŋ ni cɛŋ. A wa la ben lɛ ben kɛ cak cɛ ko lat kɛ gua̱a̱r lat kɛ kɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri mi naan tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca käth kä ca lat la bee la bee la thɔk la tuɔɔkɛ. Kɛ kui̱c mɔ ki̱i̱r puɔ̱nydɛ ca jɛ yi kak rɛy ker. Ci tɔ̱rɔ cikɛ jɔɔc ɛ te di kɛ mi ruac kɔnɛ. Thilɛ kɔn puli mi den ba lar kak kɛ jɛ wi̱nith. Ɛ ni ɣöö ɛn gua̱a̱th ëëdan ëë jekɛ ki̱i̱r thi̱n kɛ 14th century. Kä jekɛ kuäth yɛn ca thiec mi daan ɛ Elizabeth. Kä naan ni ben ro̱o̱l bɛ ni ɛn bär pa̱nykiɛn kä ni ben kä Eastern Nuer. Ŋot kɛ kän kɛ ni migrate ŋot na na. Lot ni gua̱a̱th bɛ dɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱th dee mi dee kakä kɛ yol kuɔr. Lot ni ki̱i̱r kakä jɛ gölä. Mac in da̱a̱n ca lar kɛ kui̱ kä ɣöö nɛ i̱ ca ŋuak i̱ ca kɛ da̱a̱k kɛ diŋ. Ya dee ra ca̱r mi gɔaa. But mut dee da̱a̱n nɛ da̱a̱k kɛ ŋuak kɛ diŋ jɛ ram ɛ da̱a̱n nɛ dääk wec. Ciekɛ mi lar kɛ can bä reserve kɛ next time. Mi wä kɔn rɔ tekɛ pursa kɛ wä kɔn tekɛ chance. Puɔ̱nydɛ kiɛ bä lat ɛ ɣän bä lat kä ma ciö. Puɔ̱nydɛ ram ɛ da̱a̱n ni dee ŋuak da̱a̱k kɛ ŋuak diŋ diŋ ɛ lar kɛ ɛ diŋ tar gɛy. Ko diŋ tar gɛy ci ram ɛ da̱a̱n ni dääk mëë dääk nuɔ̱ɔ̱ri kɛ thuk duli dääk wec kɛ bɛ tik mëë ci na bɛ lät. A ci cieŋ kua cieŋ. Cuɛ na cu da̱a̱k yɛn ciɛ ŋak wiak kɛ nɛy ti kɛɛl yɛn ŋak ni ŋak ni bia mat. And then cua ti la cua ni paak cua kɛ cu cak. Ko kɛn paak kɛ village ni tëë cieŋ na thi̱n kɛn ni yir tëë la lol tëë mäth na thi̱n kɛn cual kɛ na tɔ. Nya tiak ni tiak li na liŋ cual kɛ buli kiɛ nyi buli. Ɛ tiak mi la yir mi yir ja thi̱n mäni mi cɛ wal. Dodo yɛn na nɛy tëë ci kään kɛ rɔ kään gua̱a̱th jek ti thil village kɛ kɔn ji̱ käny. Cua kɔn cu cɔl kɛ yaw yaŋ ala yaw tha̱a̱ wut mi la cɔal i̱ ki̱i̱r kä kɛ. Tha̱a̱ de mi nyaŋ tëë kɛ yaw mi di̱i̱t yaw mi bäär juɔlɛ. Juɔlɛ jɛn ɛ kual cɔl ni nyi di̱t diaal ɣöö ba cɔl i̱ nyi yaw. Lot ɣöö yaw tääm yaw bee kä yaw. Kɛ kui̱c mɔ dɔ̱ŋ banɛ ku marä kɛ kiɛ dɔ̱ŋ banɛ ku mɛrɛ question ɛmɛ ciɛ kɛ ɣän cɛ dee lar ba thuɔk kɛ ɣöö banɛ duɔ̱k wi̱cɛ ɛ thuɔk kɛ ti̱ti̱ la jɔckɛ. Ker puɔ̱t na kä cɛ dee lun nɛ dɔ̱ŋ i̱ dɔ̱ŋ dee i̱ kak na rɛy ker kɛ ɣöö nɛn ker mi da̱a̱n dee duɔ̱th gua̱a̱th. Gat puɔ̱nydɛ mi ca lath rɛy ker kä cu ker cu rɔɔdɛ kum. Gat kuël yiëëdi ɛ question mi dee cɛ kä research. Ɣöö gat kuël yiëëdi ba bɛ kuany. Mi ci ker kä gat mi tëk dee lath rɛy ker ba la ben kak. Ɛ raan nɔmɔ question mi go̱o̱r kɔn ɛn ni ɣöö banɛ luɔth gua̱ndɔɔŋni kɔn kärɔa. And then puɔ̱nydɛ gat mi thia̱kɛ kɛ na kä ca la̱t gat ciek la̱t ɛ dat ɛ la̱t kɛ moth ɛ man kɛnɛ nyiman. Mi ca ki̱i̱r mi ca la̱t rɛy tuɔɔkä mi lɔk. Kɛ kui̱ wä kɔn nɛy ti cɔal i̱ nɛy ti thil education. La kɔn duɔr moc caap generation ɛmɛ mi ci wä. Ciɛ mɛ canɛ ben ɛ tɛ̈ pua̱ny tëë kɔn ɛ lät kɔn kɛ bi wä gaat kɔn lɔ ben ba kɛ lɔ moc kɛ thär bi gaat kɔn bi history bɛ nyuɔɔn. Bɛ yɛn i̱ dep mi ca bɛ yɛn i̱ ti̱i̱t thilɛ gua̱a̱th ba ŋi̱cɛ. Ko̱n ni ɛn tämɛ ni ɛn ko̱r tëë pay tɛɛt ni kä Australia ni ɛ wanɛ ni kä Nyanya wä kä ŋa̱t kä Australia. Kɛ ɣetini a tämɛ cɛ kurum tekɛ different language. Kä ɣöö lat kɛ jɛ kɛ duk ti gööl. Ram kän wä ko̱o̱r cɛ liŋ. Ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r latdɛ jɛ ba wä gaak ram mi kui̱cɛ. A jɛ ta̱a̱ dan in la wel kɛ history. Diɛw jɛ history dan gɔaa dun ɣän kä ti̱ti̱. Duun ɛnɛ yani kak jɛ wuri thɛ gua̱a̱ kak ti bä bä lar ko kanɛ jek. Diw dee kɔn diw ni jɛ dee kak kɛ Yol Kuɔt. Kɛ ni wä wut bä cual Yol Kuɔt, ɛ Yol Kuɔt puɔ̱nydɛ ɛ nɛ. Kä puɔ̱nydɛ mi lar cɛl mi cɛ lar i̱ ŋu ɛ Kuɔt ɛ jɛ ni ŋu ɛ Ker a. Kuɛ jɛ Kuɔt ɛ Kuɔt Ker, Ker cɔl kɔn ɛ Ker ɛ thok jam cɔl ɛ Kuɔt. Ɔ cɔal ɛ Kuɔt, okay. Ɛn jɛn puɔ̱nydɛ nɛn Yol Kuɔt ɛ la ɣöö ɛn ɛ cɔal kɛ Yol Kuɔt i̱ Yol Kuɔt ɛ. Ɛ Yol puɔ̱nydɛ jɛn gua̱ndɛ Ker ɛ jɛn cɔal kɛ jɛ ɣöö Yol Kuɔt ɛ ɛn Ker ɛ kur ɛ wut ɛ kak Kiir. Kuɛ jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ kɛn kɔn go̱o̱r kɛ next research kɛ next generation. Kɛ those question bakɛ päl ɛ ɣööŋ. Täämɛ ci kɔn bi thuɔ̱k kɛ ɣöö nɛnɛ ca kɛ lat ɛ kɔn. Kɛ ɣöö ti lat nɛy ri̱wdiɛn diaal cikɛ thuɔ̱k tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn diaal thi̱n bikɛ ben ba thuɔ̱k bakɛ nööŋ. Nɛmɛ mi ca dee lath kä nhiamdan. Alo we can work on it. Nɛy tin bi liɛŋ ɛn cäŋ da̱a̱r ba nɛy correct. Kä bikɛ ben kä bikɛ ni go̱o̱r ɣöö tëëk bä ba bä lat. This is the research lat kɛ go̱o̱r research dan thilɛ bä banɛ kɛ go̱o̱r thi̱n. Go̱o̱r kɔn kɛ naath. Nɛy ti di̱t ka thi̱n bä ti dɔ̱ŋ lany kɛ nɛy kiɛ dɔ̱ŋ leny nɛy kɛ kiɛ dɔ̱ŋ kuɔɔr nɛy kiɛ cakɛ lɔcdiɛn thuk kä biɛ ku ŋa̱cni kɛn. Kä tëë ti cakɛ dak dee kɛ lɛ wä ben thi̱n. Ciɛ question dee nɛ päl la open question. Kä ɣöö cɛ bi lar tëëk gua̱a̱th mi ba ŋa̱c thi̱n. Ŋa̱c ni ɣöö Kiir kak jɛn kä Bentiu kɛ gua̱a̱th ɛ bä nɛy diaal thi̱n jɛn Bentiu jɛn gua̱a̱th la̱t kɛ ŋuak kɔn diaal thi̱n. Cakɛ tuɔɔk kɔn thi̱n. Cakɛ ma̱a̱th kɔn thi̱n. Cakɛ ti la cɔal i̱ paak kɔn thi̱n. And then gua̱a̱th i̱ tuɔɔk na ba na gär thi̱n kä jɛ gua̱a̱th i̱ tuɔɔk kuën thi̱n bä. Kɛ walɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jäl kɛ dɔɔr yɛ ley thilɛ kɛ cieŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ lot ɣöö nɛnɛ tɔ̱ diaal bikɛ ben ɛn diŋ ɛ dan diŋ tar kɛ ɛ jɛ ram ɛ dan ɛ kula leader ɛ dee wec ɛ jak wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä jak bi ram ɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱dɛ nɔmɔ dee diw nɛ dun ɛ diɛw rɛ kan liŋ kan jek. Ɛ jɛn dee loc ŋa̱n nɛmɛ kä ɣä ciɛ ŋäcdä. Dee päl ni nɔ kɛ ta̱a̱ mɔ kɛ den ɛ cianɛ lɛ go̱r. Kɛ ta̱a̱ den ɛ lɛ jek ɛ jɛ ɣöö rɛn Kiir kak jɛ wi̱nith. Kä banɛ kulɛ ŋa̱c i̱di ɛn ɣöö Kiir ca kak rɛy Kiir la thuɔ̱k. A tough question. Thank you, uncle. Di mi tɔt ma thin math. Yes. Okay. Ai, mi dee thiec Gat Bol, wunɛ nɛ, ta̱a̱ kɛ mi duŋ tit, mi dee play math, mi dɔ̱ŋ dee play kɛ maybe 15 second. Mi lar kɛ, mi ruac kɛ wunɛ nɛ, i̱ wec Yol Kuɔt. Kä na pek i̱ wunɛ nɛ, i̱ nɛnɛ, i̱ diŋ, ca wä wec Yol Kuɔt. Mut i̱ da̱a̱k kɛ ɣɔw kɛ diŋ. Ɛnɔ. Duŋ mi ca lat ni wunɛ nɛ, i̱ nɛnɛ mut i̱ da̱a̱k kɛ ɣɔw kɛ diŋ, a ka̱n Yol Kuɔt mathin, dɔ̱ŋ biɛ wä diw ni wä i̱ jɛn diŋ tar gɛy mɔ. Lakin ca wec Yol Kuɔt ca mathin. Jɛn kuan tuɔ̱ŋ ni jɛ mɔ. I̱ wec Yol Kuɔt mut i̱ da̱a̱k kɛ ɣɔw kɛ diŋ. Jɛn ti rɛy diɛt ca gua̱a̱m duŋ tit ca kɔt tin amäth. Mi dɔ̱ŋ ci raan kulɛ wee dɔ̱ŋ kuɔc tɛ̈r wunɛ nɛ dɔ̱ŋ kan lat ruac mɔ rɛy diɛt mɔ. Tit tin. Rɛy diɛt ca gua̱a̱m duŋ tit ca puɔt kɔk. Mi dɔ̱ŋ yɛl nhɔk di play kä mi ciɛ nak thier wä canɛ ben lɛ mi ciɛ important. A jɛn thiec di thiec yɛn. Bɛ da̱a̱n luɔt jɛ nɛn. Nɛmɛ kä thok liŋ cɔalɛ something mi ku interpreted. Ala ɣöö do̱r ba lar. Bi kulɛ nyɔk mi ku in dil guic jam thin kä grammar tha̱a̱ŋ gua̱n. Ba wä nyɔk mi kua imitated. Mi lar jɛ nɔ kɛ jɛ wi̱can jɛ nɛn. Ɣöö da̱a̱k ɣɔw diŋ mut wi̱c diɛŋ. Cɛ lun ɣöö dee cɛ dee lun ɣöö jɛn dee mut mi la mut wi̱c la cɔal i̱ Yol Kuɔɔdɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ Yol Kuɔɔd ɛmɛ mɛ kak ŋa̱t mɛ kak mut mɛ kak Kiir mɛ kak Kiir. Luɔt ɣöö kak jɛ dee wecdɛ ɛn Yol Kuɔɔd ɛ wecdɛ ni kak Kiir thi̱n. Dee lar bä ɣöö mut Yol Kuɔɔd, mut wi̱c Yol Kuɔɔd kɛ ɣöö jɛn ɛ kak kɛ Kiir. Ɛ mut ɛ dar jɛn ɛ kak kɛ Kiir. Kä Kiir mɔ ɛn mut mɔ jɛn ɛ ci wä buɔ̱m. Ɛ kual wä dääk ni naath ɛ diŋ. This is what I'm interpreted, my interpretation. Kɛ lot ɣöö min da̱a̱n ci lar dɔ̱ŋ ciɛ thuɔ̱k. But min ci pɛth thuɔ̱k ni kɛ kɔr gua̱th bi kɔr rumɔ kɛ migration. Bɛ wa ɣöö jɛn ji̱ käny cikɛ bär kä ɣit. Nɔmɔ a kuti jɛn a jɛn a lot nɔmɔ. Ɛ jɛn kua lar ɣöö jɛn a duɔth la open question. Kiɛŋ ɣän cä dee lar ɣöö nɛnɛ tëëkɛ thuɔ̱k ya rɛydɛ kä ciɛ bi lar bä thuɔ̱k. Bɛ duɔth la open question banɛ lɛ try, banɛ lɛ try, banɛ go̱r. Ɛ jɛn da̱a̱n luɔt rɛn ɛmɔ kɛ kui̱ mɔ kuec question ɛ bum. Kɛ thɔk kuɔth question mi bum la confuse. Mi kɔn wä kɔn ɛ guess. Bɛ wä ben kä li̱eŋ ciɛ jɛ luɔt. Mi la dual kɛ na kä interview jɛn kɔn luɔt nɔ. Okay, thank you. Thank you, Uncle. Tëë kɛ ram mi ci question thiec kä viewers ni kɔn. Cɛ wä nɛnɛ, is Wiu Jikäny the same Wiu Both Nyaŋ, Gan Jak, and Nyaŋ Malɔa and Mayɔm the same? Ɛ jɛn i̱ Wiu Jikäny, is it the same kɛ Wiu Both Nyaŋ, Gan Jak, and Nyaŋ Malɔa and Mayɔm the same? Ey, ŋän ŋa̱c ni Wiu Jikäny, kuɛ Wiu ni ri kɔkiɛn tɔrɔ. Ŋa̱c ni Wiu Jikäny, la Wiu Nyi Lony. Ya, Wiu mɛ, Wiu dan mɛ, Wiu Jikäny ɛ Wiu Ŋɔk. Lakin Wiu ɛ kuth kɛl kä kuth thin la kuth Nuɔ̱ɔ̱ri tin te nhial, te la wat te thil kuth nhial. Te Dɛŋ thin, te Wiu te thin yɔl Wiu Nyi Lony. And then te kuth te ŋa̱t te kuth la cɔal i̱ Tɛny Dhurgon, la Tɛny Dhurgon te Riek Machar mɛ te thin. Te mi la cɔal i̱ ɛ Wiu ja thin kɛ Wiu puɔ̱nydɛ. Ɛ Wiu mi la ɛ different Wiu kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Duundɛ kuth diaal kɛ diaal, kuth kɔn kɛ kuth ja̱a̱ni kɛ kɛl. Dee jɛ diw ɣöö nɛnɛ rit ca thiec ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Wiu mɔ jɛn Wiu kɛl. Bä yi̱k diw i̱ jɛn Wiu kɛl. Ca kulɛ ben da̱a̱k ni kɛ kɛ Wiu dan, cɛ lɛ ben Wiu Ŋɔk. Kä Wiu puɔ̱nydɛ tukdɛ kɛl. Ciɛ ɣän cɔal ɛ Bol. Lot ɣöö puɔ̱nydɛ ciötdä ni Bol mɛ. Dee ra jɛn Bol dan dee lɛ wä, dee wä tekɛ gat dɔ̱diɛn mi lɛl wä dap kui̱ mɛ, kɛ gat mi dap kui̱ mɛ. Kɛn diaal wä kɛ pɛn kä Bol kul. Diɛw jɛ Wiu ɛ jɛn kum kä Wiu jam thi̱n ni kä thok Ŋundɛ. Cɛ ruac kɛ Wiu, cɛ ruac kɛ Wiu Jikäny kärɔ. Wiu mɛ cɔalɛ Wiu Jikäny, ɛ jɔc. Ŋa̱ckɛ jɛ everywhere. Komi ciɛ lar Wiu Jikäny, lot ɛ jɛn Wiu Kiir. Wiu dɔ̱diɛn Wiu Nuɔ̱ɔ̱r ni mɛ kual te Gatluak Ŋundɛ ni mɛ. Diɛw jɛ different, duundɛ tharɛ kɛl. Thank you, Uncle. Canɛ tekɛ ram mi ci bɛ rɛy. Mi tëë mi go̱o̱r ɣöö dee thiec. Aŋänɛ brother, you're welcome. Give him the last question. At least thiec question du bɛ nyuɔth bɛ question thiec, then bɛ wɛ taŋ bɛ question. Okay, all right, thank you. Okay, and kɛn gaat Kiir la cɔal kɛ kɛ Jikäny Kiir. And Kiir canɛ jɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ bä ciötdɛ kä Kiir kɛ yiër ɛ ca jek thi̱n, kä bä ciötdɛ kä Kiir, Kiir ɛ ca la̱t thi̱n. So ɛn ɣöö Jikäny Kiir, ɛn Jikäny ɛmɔ a lotdɛ ni lɛŋ. Okay. Ji̱n. Wër galɔŋ. Okay, Jikäny ɛ something mi käny raar thaar kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Kɔn mi cä käny raar duël, cä duël mi cä lɛp, mi käny raar kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ ban. Dee lar ŋak i̱ käny raar mi daan duël. Lot ɣöö nɛn Jikäny ɛ mi käny raar thaar duɔ̱ɔ̱rä. Puɔ̱ny Kiir cɔal kɔn ni ji̱ käny wi̱i̱w, ji̱ käny Kiir. Do̱n min cɔal kɔn ni ji̱ käny Kiir kɛ jɛ. Kɔn kɛ kɔn gaat Kiir. Kiir cɛ dap kɛ gaatkɛ. Kɛn ji̱ kɛ thok Nuɔrä, JI, ji̱ kɛ naa. And then Kiir puɔ̱ny jɛn ku la gua̱ndan nɔ. Jɛn la gua̱ndɔɔŋɔ. Kɛ kɔn ji̱ käny Kiir kɛ Kiir jɛn la pa̱a̱ndɛ rɔ. Ɛ jɛn ram ëëdan ëë bä nɛy diaal raar puɔ̱nydɛ. Kä Kiir kuël ɛ känyni, this is the question. In lar canɛ mi da̱a̱n ni bä reserve kɛ lat jɔr migration. Ko question ɔ bɛ wa question tap irial bɛ wä bɛ nhial. Puɔ̱nydiɛn kɛn ji̱ käny mëëdan ëë bä Kiir mëë lɔkɛ. Kiir bee kä käny caŋ. Bee kui̱ käny ɛ caŋ. Cua kulɛ ben kuany, either kuany jɛ kui̱ kuɔny ɛ caŋ, kiɛ kuany jɛ kä mi la cɔl i̱ kä cuec ɣɔaa kiɛ kuany jɛ cam ɣɔaa. Kä nɛy tëë kɔn tëë kuany kɛ jɛ. Cua cu cɔl i̱ ji̱ käny ɛ tääm pa̱ny kɔn, kɛ kɔn ji̱ käny Kiir, kɛ ɣöö Kiir käny raar kui̱ käny ɛ caŋ. Mana kɛ kɔn ji̱ käny caŋ. Alo kä la ran ɛ jɛn lath nɛmɛ kɛ jɛ today. Kɛ ɣöö lat i̱ duŋ Kiir. Kɛ ɣöö jɛn biɛl bɛ puɔ̱nydɛ jɛn. Ɛ biɛl mi yaw yaw. Kɔn biɛl lan ɛ orange. Kɛ ɣöö thar käny ɛ caŋ kɛnɛ kuɔny caŋ. Ciɛ mi dɛɛr cɛ ta̱a̱dɛ kɛ biɛl mɛ mɛ tekä ti bi̱i̱ duni. That is why kɛ ɣöö ruacɛ kɛ duŋ Kiir cɛ bi̱i̱ mɛ cɛ lath. That is it. Ɛ jɛn da̱a̱n luɔtdä nɔmɔ. Very good. You're very organized. Okay. Okay. Ci Gatbol thok bä woŋ. Yeah. Bä ta̱a̱ ŋa̱c jɛ. Ai, kɛ min cä liŋ kä gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛn min cä ben kuɛ rɛy buɔk. Cuaŋdɛ na ji̱ käny kɛ ɣöö Kiir bee kä käny caŋ. Luɔt ɣöö cuaŋdɛ kɔn ji̱ käny ɛ caŋ. Ɛnɔ. Kual ben yuth cɔt puɔm. Ca ɣöö käny caŋ bi lɔ lɛl ba ɣöö yuth ɣöö ji̱ käny. Cär mɛ te nɛy kɛ Europe, wan te nɛy kɛ United Kingdom. United Kingdom mɔ, yani, ɣän tëëkɛ wäni dhieec, ba wä yun wäni da̱rɛ wä UK. Ɛnɔ. United States of America, luɔt ni wä la wa yun wäni da̱rɛ jɔk rɔ̱diɛn ba wä USA. Luɔt ni wä jɛn cärɛ kɛ duŋ ji̱ käny. Can kɛ ji̱ käny ɛ caŋ, ku Kiir puɔ̱nydɛ pa̱ny bi kä käny caŋ. Luɔt ni wä ca wä bi yun ni ca bi lɛl ni cɔt puɔ̱ŋ wä bi na wä pek kɛ wä ji̱ käny. A kä ŋäcdä kɛ wä nɔ. Cɛ rɛ mi ca kɔ lar wen Kiir kak jɛ kä käny caŋ. Kä gua̱a̱th kak kɛ Kiir thi̱n a thuɔ̱k. Jɛ la käny caŋ. Luɔt ni wä mi wä gua̱a̱th lɛt jɔ̱ɔ̱r wä ben. Luɔt ni wä bi kɔn detect in gua̱a̱th mɔ. Ɛn wu, ɛŋu wä lɛt jɔ̱ɔ̱r, ɛŋu wä jɛ kä käny caŋ jɛ mɔ. Ku tëë di̱t mi ca kɛt rɛy di̱t Ŋundɛŋ. Mi wä, mi reason i̱ wä lɛt jɔ̱ɔ̱r, bi wä jɛ kä käny caŋ, bi ku lo kur ta kɔn wi̱ni mi ca kɛt rɛy di̱t Ŋundɛŋ. Jɛ lat mi ran bä reserve kɛ wä lɛt jɔ̱ɔ̱r. Luɔt wä kɛ my knowledge in tɛmɛ, min cä liŋ kä min cä kuɛɛr rɛy buɔk. Cuak lɔ kɔn ji̱ käny kɛ wä Kiir bee kä käny caŋ. Kä käny caŋ i̱ bä Kiir thi̱n a thuɔ̱k bat. Wä ɛn tɛmɛ nɛmɛ, kui̱c kɔn i̱ wä thilɛ bär tɛn guam mɔ. Mi dan i̱ wec bär. Lo la jɔr mi jɛ mi dan i̱ guth mi dan wec jäŋ i̱ bär thi̱n kɛnɛ jam guam mɔ kɛnɛ ŋɔ. Kɛn wi̱i̱di kɔn i̱ cäŋ kɔn thi̱n ŋäc kɔn i̱ ci kɔn i̱ bi lat kɛ detail. Ŋäc kɔn i̱ wi̱i̱ nɛn i̱ wä kiɛn wä kɔn jäŋ ni nɛy tɔ̱ thi̱n. Kɔn ɣöö kä jɛn gua̱a̱ kak kɛ Kiir thi̱n kɛ ŋäc bɛth. Kä jɛn gua̱a̱ te yio̱l kuɔth thi̱n. Kä jɛn mi cual kɔn ji̱ käny caŋ ɛ wä Kiir bee gäŋ käny caŋ. Kä jɛn reason i̱ bä ben jɛ kɛ lɛt jɔ̱ɔ̱r mi bä kuny thi̱n kɛ ɣöö ca lɛt jɔ̱ɔ̱r ji̱ ɣöö ji̱n jiɛth yiër. I̱ wël kui̱ ci kɛ ɣöö ji̱n bi ŋual wä thiec. Kuän Kiir a ram mi da̱a̱ kuäär in gua̱a̱ mi kɛ my study. Kä raa kuäär in gua̱a̱ mi ɛ la gua̱a̱ ɛ dee mi gua̱n ɛ dap jɛ kɛ my study i̱ kuäär. Ca lɛ ben kak di ja̱a̱n gua̱n ɛ da̱a̱ raan in gua̱a̱ mi ɛ ca ben juɔcɛ. Ɛ jɛn i̱ kual ɛ ben lar ɛ wä nɛnɛ i̱ ji̱n la jɔ̱ɔ̱r i̱ wër kui̱ ca wä Kiir in däk yaŋ i̱ wër kui̱. I̱ kuɛ ji̱n jiɛth yiër i̱ wër kui̱ i̱ kuɛ ji̱n bi ŋual wä thiec. Jɛn i̱ kulɛ wä gaat Kiir wa thiec ni ŋualiɛn. Mi ca kɛ bi tuee thi̱n mi dan cɛr mɛ ci kɛn wä nyɔɔk kɛn mɛ ŋäc kɔn luɔt ɛn tɛn ci kɔn bi lat in detail. Cɛr mi kɛn wä nyɔɔk kɛn. Bɛ pek kɛ cɛk inɔ mi cɔal kɛ kɔn i̱ ji̱ käny ɛ wä Kiir bee kä käny caŋ. Kä käny caŋ i̱ bee thi̱n Kɛ ta̱ŋ kɛ tä kɔn ni wan. Yeah. Okay. Ca la thiec dee wec kä Bentiu tëë ni ca thiec ci cɔl gɛ Liŋlith. Liŋlith cɛ gɛ cɛ kɛ thiec nɛnɛ. Mala ya thiec bi yɛn wä nɛnɛ cieŋ kä kä kɔ. So lot wä nɛnɛ. Ci kɛn wä Yecu kɔn lɛ kɔn tɛ kui̱ käny ca̱ŋ tɔ. Lot wä nɛnɛ min dee lar kä guecdä min guecä. Kɛ kui̱ käny ca̱ŋ. Cäŋ käny ɛn wɛɛr. Ɛn wec tëëkɛ kui̱ käny ca̱ŋ. Kä tëëkɛ kuɔn ca̱ŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ ŋa̱t da̱ŋ ŋuan, tëëkɛ pek da̱ŋ ŋuan. Mi wanɛ wi̱cdan wä riet kui̱ mɛ jɛn kui̱ käny ca̱ŋ ɛn la cäŋ ɛ käny thi̱n kui̱ mɛ kuɔnydɛ kui̱ mɛ cam wa. Kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ cuec wa. Lot ɣöö gua̱a̱th ëëdan ëë kuany kɛ ki̱i̱th thi̱n bä. Dee lot ɣöö gua̱a̱th ëë kuany kɛ jɛ thi̱n tëëkɛ cuec ɣɔaa kä tëëkɛ cam ɣɔaa kä tëëkɛ käny ca̱ŋ. Dɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ dee yi kuany ni ɛn thɔ̱ŋ ɛmɔ kä dee cɔl i̱ käny ca̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ki̱i̱r mi ca ɣɔak yiëër. Ɛman kɛ tuɔk. Kä jɛn lo̱kä jɛ kä käny ca̱ŋ. Ciekɛ rɛy ciëëni kɔn tääk pa̱ny. A kua ɣɔak yiëër kä Nathir wëë kä Wulaŋ. Lot do̱ bëë kä käny ca̱ŋ. A ɣɔak yiëër ro̱l Gaajaak kä Jɔk kɛ kä Malual a ba bi kuany kɛ Burbiey. Ŋot bëë kä käny ca̱ŋ. The same thing rɛy yiëër i̱ dɔ̱ŋ tëë kɛ käny ca̱ŋ. I mean ciɛ dɔ̱ŋ kä käny ca̱ŋ tëë thi̱n bä. Mi lot ni dɔ̱ŋ dee kɛn a lat inɔnɔ kɛ kɛn question, kɛn open question in banɛ stuck thi̱n. Kä banɛ lät jɔɔdiɛn again. Kɛ canɛ rɔ lep, canɛ rɔ lep mi bum bum ni thɛk thɛk ila nyaŋ run dialɛ. Ɛ na wä jiök kä Pacalɛ dɛ. Cɛ na jiök gat mɛnɛ cɛ kɔn cop kä Pacalɛ tɛ cɛ wä ɛn tämɛ cuarɛ lɛ diw dun a ni ŋar. Lot wä kɔn canɛ tharan pil kɛ wäl mi lual mi tith cuet. Mi ji̱n coth yɛ nɛnɛ ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ mi coth yɛ. Ɛ ko yɛn ba yɛ wä ŋi̱c jɛ jala mi cuakɛ bä ŋi̱c jɛ puc mi ti wä ba wä dee juar ko wi̱diɛn jɛ jiɛ kä ipuɔ̱nydiɛn jiɛ. A jɛ dee wä cɛ i̱ thol wä lɛt kɔr mi. Ɛ te canɛ tharan bil wä mi dial mi ti ti cuet lɛ wä kur ɛ ŋa̱t ku kɔn wä ba dee i̱ ŋa̱t mi ti ba nɛ la. Wä wanɛ kac wä lar nhiam nuɔ̱ɔ̱rä nhiam ji̱ keny diaal. Bi all credit bikɛ di̱ŋ bikɛ think down. Okay. Ŋäni yɛ ma jɛ liŋ yɛn a? Liŋ yɛn a? All right. Okay, ta̱a̱ kɛ thiec mi go̱rɛ bä thiec yɛ yɛn gua̱ndiɛn ni da̱rɛ wä, yɛn ɛldɛr da̱rɛ wä. Tämɛ cɔalɛ kɔn ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ käny Ki̱i̱r kä ji̱ käny rol nuɔrä lorɔ te kɔn kɛ ji̱ käny ti duɔth thar cieŋ. Tin la cɔal kɛn ɣöö ji̱ käny thar cieŋ. Mi lun ɣöö ɛŋu mat kɔn ɔ kɛ ji̱ käny thar cieŋ kɛ ɣöö lar kɛ kɔn tämɛ ɣöö ni rɛydan kɔn nɛy ti te ti. Kä mi lar mi wa jiɛk ɛn dhol cɔal wi̱c canɛ kä mi ji̱ gɔaa nä. Ɛ ciɛ canɛ. Ciɛ canɛ. Ram mi ci ben mi tɔ̱ question. So question ni wä nɛnɛ, ɛŋu ku kɔn la mat ɔ gat bol? Kɛ kɔn te kɔn kɛ ben ba thiec ni. Are you with me? Gat bol, gat bol ata. Question ni wä kɔn mi canɛ ku ben kɔn ji̱ käny, kɔn ji̱ käny duaar, kɔn ji̱ käny duaar, kä te kɔn kɛ ji̱ käny cieŋ, kɔn ji̱ käny duaar ka kɔn rɛy kir. Kä thuk duël i̱ kɔn ɛ tekɛ kɔn tɛmɛ kɔn ji̱ käny duaar, lut ɣöö te kɔn i̱ kɛ thuk duël i̱ ti duɔth thaar kui̱ cieŋ thɔŋ mi. Ɛŋu ku kɔn ɛ mat ɔ kä ba kɔn mɛn kak wanɛ mɛ. Ni ti kɛ part of us wala we are completely different ji̱ käny compared kɛ ji̱ käny kɔn i̱ ci duɔth thaar cieŋ. Ɛ jɛn in dee thiec inɔ. Okay, very good. Very good. Thiec ba cun mɛrɛ. Gat bol na kini thiec liŋ. Ɛ, ka liŋ wadi. Gat lɔŋ ci liŋ? Ca liŋ, ca liŋ. Okay, gat lɔŋ mɛrɛ ban ba lɔ ji̱ yɔ, gat bol. Mɛrɛ ban mi ci liŋ. Ɛŋu mɛ taw kɛ ji̱ käny. Yɛ kɛ kɛn a lɔ ji̱ thiec. Ti ji̱ käny ti te kä käny, ti te kä kuny caŋ, ti ji̱ käny ti te kä käny caŋ. Yes. Ani jɛ thiec ni mandan mɔ. Yes, ɛŋu jakä kä ba na cɔl kɛ ciöt ti kä lɛt kä garamɛ wa kak jɛ rɛy kiɛt kui̱c ɛmɛ. Ɛŋu jak na kä bi na al tekɛ ciöt mi bi dot. Tɔŋ mi cɔal i̱ ji̱ käny ki̱i̱r kui̱c ɛmɛ. Okay. Kɛn ji̱ käny kɛn diaal kɛ kɛl ni wä i̱ ci wä kɛ ki̱i̱r mëëdan mi cɛ wä thar jiath kä ben ci wä la thar kɔt dee liey. A ji̱ ni cɛ wä kuɛn thi̱n kä cɛ gɔl wä yath thi̱n piny thi̱n. Ɛnɔ thilɛ gua̱a̱r rɔ̱diɛn thi̱n mi cɛ wä, thilɛ gua̱a̱r rɔ̱diɛn mi cɛ lɛ wä thi̱n. Mäni mi cɛ li̱w cɛ ba̱ny ni gaat kɛ gua̱a̱r mɔ. Ɛnɔ ci gaat kɛ luɔ pi̱i̱th. Wä ca gaat wä cɔl wä kɛ ji̱ käny caŋ. Ɛnɔ wä bä gua̱niɛn kɛ käny caŋ. Ma mi cikɛ ŋuan ɔ. Amäni mëëdan i̱ cikɛ ɣöth thar jiath i̱ kun nuɔ̱ɔ̱ri däk piny thar jiath wä a gua̱th wä kɛn ma mëë cikɛ ɣöth cikɛ ben gua̱a̱ cɔal i̱ ŋuɔ̱ny jäl ɔ. Ɛn ŋuɔ̱ny jäl mɔ ɛn gua̱a̱ mɔ tëë gua̱th ŋuan ɛn ben ti wä mɔ. Kä tëë kɛ ɛn ben ti kual ben cɔl ben ti wä ɣöth that jɔɔl tëë kɛ ŋuan kä tëë kɛ thor guur kä tëë kɛ duaar kä tëë kɛ ŋuɔ̱ny luɔl wä tëë kɛ wi̱i̱ ti ŋuan. Tëë wi̱i̱ inɔ. Cär min te Yom Diŋ kä cär min te Mandɛɛŋ kä cär min te Kur. Inɔ. Luɔt ɔ a wanɛ mɔ ji̱ kän cu wä ben ta̱ŋ gua̱a̱ mɔ kɛn kɛ rɔɔdiɛn wä cikɛ jiɛn thar jiath cikɛ ben jiɛn gua̱a̱ kol te thi̱n tɛnɛ. Amäni mɛ cu ram kɛl cu rɔ jiɛc rɛydiɛn ram mɔ jɛn kuat cɔl lɛt jɔɔr bi kɔn kɛ wuth cäŋ rɔɔdiɛn bi kɔn la ni rɛm bi kɔn loc ni ɛn thiec wun ɛnɛ ɛŋu ji̱ käny kɛ rɛw thi̱n. Cu ram kɛl mi cua lɛt jɔɔr cu rɔ jiɛc rɛydiɛn. Cu jiɛn cu wä kä bɛncar la wä jäl mi carɛ kɛ lɔk. Cɛ wä guur kɛ wec mi dɔ̱diɛn mi dee na bä naŋ thi̱n mi cɛ wec mɛ jɛ kä cɛ bän decide wä bä na bä naŋ thi̱n. Luɔt wä cu ji̱ ka̱n cu kɛ bä daak däär cɛn bi lat kɛ detail kɛ ba wä lat kɛ detail kä guth lat jɔ. Ɛnɔ cu ji̱ ka̱n cu kɛ bä daak ɛ daak i̱ daak kɛ. Luɔt wä kärɛ naŋ thok duël kɛl. La naŋ gɔr ram kɛl mi ti gaat a rɛw ciɛ mi te Bol Bol. Gaat kɛ da̱ŋ ŋuan. Däär lɛt jɔɔr kɛ da̱ŋ ni däär. Däär rɛw ja wäk kɛ jɛ kɛɛl kä bi rɛw duɔth. Kɛ cɛ go̱r bɛ jak ji̱ käny bɛ kɛ naŋ kɛn diaal bɛ kɛ naŋ ro̱o̱l mi ji̱ mi diw. Kä kui̱c mɛ däär wä tuɔɔk cɛ lar tha̱a̱ŋkiɛn duɔth wanɛ mɛ gaat ram kɛl ba ɣaa da̱ŋ däär bi rɛw wä bi rɛw duɔth. Ɛnɔ. Luɔt wä cu ji̱ käny ku da̱a̱k nɔ gua̱th ni kiɛn diaal. Luɔt wä mi cɛ rɔ ku ji̱ kum mi bɛ naŋ kä kɛn thuk duël ji̱ käny diaal cu ku ɣöth. Cu ku wä gua̱a̱k ku kɔl te thi̱n tääm mi ji̱ ram mi te kä yieth te di cu wä gua̱a̱k te kɔn thi̱n tääm kä käny caŋ. A jɛn dääk ji̱ käny ba ji̱ käny cɔl i̱ rɛw kä rɛw kä jɛ. Ɛnɔ. Cɛ rɛy ta̱a̱ i̱ dan i̱ ɣöth kɛ Europe ni tha̱a̱ŋ nath ciɛ wä kä America kä i̱ tha̱a̱ŋ nath duɔth kä Europe kɛnɛ i̱ ti wä mi dan jɛy kɛ i̱ thuk duël i̱ family bi ram kɛl wä bi ram kɛl duɔth i̱ family bi nɛ ɛnɔ wä kɛ ɛnɔ. Ɛ jɛn wä i̱ wekɛ ɛnɔ. Rɔ ji̱ käny wäkɛ kui̱ käny i̱ ca̱ŋ ɛmɔ ku ci lɛt jɔɔr da̱a̱k ni purpose la wun ɛnɛ bɛ kɛ da̱a̱k bɛ tha̱a̱ŋkiɛn bɛ kɛ na̱k kä bɛ tha̱a̱ŋkiɛn duɔth. A jɛn nuɔ̱n wä bi ji̱ käny rɛw. Otherwise mi ji̱n ka juk kä ti kä ji̱ käny kä nyɛ ca̱ŋ. Luɔn wä gaa jiök wä kɛn kä ji̱ käny wä nyɛ ca̱ŋ a mi ci wä bi wa diɛl thi̱n. Mi ji̱n ka guaŋ inɔ, mi ji̱n thiaŋ inɔ, mi ji̱n ka guɔŋ inɔ. Luɔn wä ka guɔŋ mi jiɛc ɛn tämɛ nɛmɛ ɛ wëë kä käny ɛ wëë kä kuny ca̱ŋ. Luɔn bɛ gaa guɔŋ wä jek wi̱ni mi bɛ wa diɛl thi̱n wi̱ni bɛ gaa gua̱n wä jek bɛ wa diɛl thi̱n wa yiath ni kä kuny thi̱n. Ɛnɔ. A jɛn a thɛɛr ɛn ɛmɔ luɔt ɣöö ji̱ käny da̱a̱k rɔ̱diɛn däär kɛ ɣöö cakɛ ben da̱a̱k kɛ lɛt jɔ̱ɔ̱r. Kä kän naŋ ni thuk duëël kɛɛliw la dääk ni ga̱r ram kɛl mi kɛ rɛk bɛ kɛ da̱a̱k däär bɛ kɛl naŋ bɛ kɛl bɛ. Very good. Galɔŋ, Galɔŋ, ɛ ŋa̱t ɛ answer mi gɔaa. So ɛmɛ tam da. Ŋu ca kɔt ŋu ca päl thiec, dee thiec di min thiec, dee thiec can dee loc raar. Okay. Good, good. Okay. Okay, come for your question. Okay, thank you. Taban dee lar malä. Ɣän ciɛ ɣän dhol ji̱ käny. Ɣän dhol Nuäärä te kɔŋ. But I'm interested kɛ dee question mi dee thiec ca kɔn thiec bä lakin kaŋ satisfy kɛ jɛ. Fa ɣän wut Bentiu taban. Kɛ ɣän wut nɛn di cɔal i̱ Lek Rubkona County. Kɛ Bentiu. Ta̱a̱ kɛ kar rɛy kar Nuäärä. Kɛ cak kɛ ŋä gɔ̱a̱r nɛy ti cɔal i̱ Lek ŋän wur kan ŋän wur Bulä. Yani thok duël Bulä thɔŋ mi te nɛy kɛ te ca cɔl i̱ Nyaŋ. Nyaŋ ca kɛ bak kɛ rɛw tekɛ Nyaŋ gan ga kɛn Nyaŋ mi lɔa. So Nyaŋ tekɛ kuoth mi tekɛ mɛ cä bi jɛ tekɛ yɛn ji̱ käny bä mɛ cä dit. Yani cɔal i̱ wi̱i̱w. Ŋu la dä wi̱i̱w min tekɛ Nyaŋ kɛnɛ wi̱i̱w in tekɛ ji̱ käny. Jɛn go̱o̱rä nɛnɛ dee thiec. Kiɛ kɛ kɛl. Cä thuɔ̱k kɛ thiec inɔ. Thiec inɔ ɛn wi̱i̱w in tekɛ Nyaŋ rɛy Bulä. kɛnɛ wi̱i̱ wun tek Ji̱käny. Mi la kuala cɔl kɛ kɛn Nyilony. Kɛ kɛl kiɛ kɛ guun. Kä wi̱i̱ wun tek nyaŋ yɛn a cɔl Nyilony kiɛ te cuet mi dɔ̱ŋ. Ay cɔal i̱ Nyilony, kin jɛn wi̱i̱w. Ɔ, jɛn wi̱i̱w. Okay. Min dan cɛ ben nhial kuɛ bi ku la ji̱n gɔr wen ca question mɔ ca interpret min dan kä kɔ moderator. Ca kɔ mi tɔt ca kɔ loc thin. Min dan in ca kɔ loc kiɛ min cɛ loc ka kua lar la ɣän kɔ ɣän ri̱t. Cɛ lar wen nɛ wi̱i̱w mɛ, wi̱i̱w Ji̱käny mɛ. Kɛnɛ wi̱i̱ mi tekɛ lek kiɛ te gua̱th kɔ̱kiɛn. Tukdɛ mi la tukdɛ kɛl. Ko kuth kɔn, tɔ kɔn kɛ wi̱i̱, tɔ kɔn kɛ tɛɛny, tɔ kɔn mi cɔal i̱ mär piny, tɔ kɔn kɛ diw, tɔ kɔn kɛ dɛŋ. Mäni kuth kɔ̱kiɛn. Kɛ kuth tɔ kɛn diaal. Lunɔ kɛ kuth ti thi̱n ala group. Cä ta̱a̱nɛ kɛ group jaak ni Jesus. Gua̱ndiɛn in di̱i̱t kuɛ la dɛŋ. Amäni buk bä cä dɛ bany piny. Lunɔ nɛ mëë cɛ rɔɔdɛ ciɛl in tuŋ wi̱i̱ wä ni mi. Cɛ ben pɛn kä Ŋɔɔk. And then ci Ŋɔɔk kɛn Ji̱käny ti ca ben kak tuɔɔk mɛ. Kɛ wi̱i̱ wä mɛ la wi̱i̱ Ji̱käny ɛ wi̱i̱ Ŋɔɔk. Kiɛ wi̱i̱ Nuɔrä. Duŋni ɣöö kuth pua̱nykiɛn kɛn diaal bäkɛ gua̱a̱k kɛl. Mi lo̱n ɣöö kɛ riet den kä rɔaden la riet jɛn wi̱i̱ kɛl mɔ. Duŋni ɣöö yɛn pua̱nykun yɛn lëëk. Lëëk ni duɔ̱p kui̱ cieŋ kä mi tëëkɛ lëëk ti ben ɣöö kɛl. Dee kɛ bä lät kɛ wi̱cdan lät kɛ Ji̱käny. Cikɛ dee ŋuɔ̱t lät kɛ wi̱c lät. Ciɛ duŋ leni kɛ nɛy ri cɔal i̱ Bul Nyaŋ. Nɛy ri cɔal i̱ Nyaŋ kä Bul. Okay, sorry, okay. Okay. Ni gua̱a̱m kɛn ben lek ni karɛ rɛy Nuɔrɛ ŋän wur Nyaŋ. Okay. Lakin in däm mi tän rajɛ ŋän wur leni. Oh, okay. Ɛ jɛn lot lot nɛ min da̱a̱n ti thin in dee la̱ri lot lot Kuoth tharɛ kɛl. Duundɛ jɛ la wee kap kä mëë dan tëëk ti la tëëk ti la cɔal Kulaŋ. Kulaŋ tɔ̱ ji̱ kä mëë dan kä dɔk kä wut mi la cɔal Buɔ̱m Diɛw. Kulaŋ tɔ̱ cikɛ piny ben thieŋ gua̱nh diaal amäni mëë cikɛ ben ni kä ni ro̱l Ji̱käny. Kɔakɛ ni kɛ kɛ ɣɔ̱k. Kɛ ɣöö bi raan ben ni kɛ bi na tëk bi kulɛ tekɛ mi ji̱ kɛ thi̱n ala ɣöö ɛ business. Kɛ kui̱c mɔ dee lar wi̱i̱ tharɛ kɛl. Duundɛ wi̱i̱ mɛ kual cɔl wi̱i̱ Ji̱känyɛ. Ɛ different la cɔal kɛ wi̱i̱ Ji̱käny gɔlä ni gɔlä. Cu puɔ̱nydɛ wi̱i̱ di̱i̱t jaa ni thi̱n ɛ jɛn tekɛ nyaŋɔ kä jɛn tekɛ everybody mɔ. That is how I can answer you with it. Okay. Ɛ gɔaa. Ɛn bɛ gal bi Bol bɛ guɔ lɛ guɔ thin question. Ai, question te mal, question te mal dan mɔ gɔaa. Kä min ca lat bɛ gal Bol bɛ jɛn gueydɛ. Ɛ wu kɛn kuth kɔn Junubin. Yani kɛ musharikin. Ɛnɔ. Lon ɣöö cärɛ wi̱i̱ Ji̱käny mi cärɛ mi gat Bol lat ɣöö ɛ duŋ ja̱a̱n kun ki̱i̱r puɔ̱nydɛ ja̱a̱n. Ɛnɔ. Wi̱i̱ dɔ̱ŋ mɛmɛ yuɔth jɛ ku ɣöö nyin lo̱ny. Kön ciötdi wi̱i̱ ciɛ kɛ Nuäär rɔɔdiɛn mäni ja̱a̱ŋ bä kɛn ɛ wi̱i̱ bä. Ɛnɔ. Ni ɛ rɛy ciötni kɛn cɔl kɛ rɔɔdiɛn ɛ wi̱i̱. Ɛnɔ. Lon ɣöö wi̱i̱ mɔ a dɔ̱ŋ dara mat. Ku nɛy dee la wä cɔr kɛ ciötdi ji̱ kɛn ɛ go̱o̱r mi cɛ te i̱ bɛn mi ci wä tuɔɔk kä kɛ dɔ̱ŋ kɛn ɛ wä lɛl ɛnɔ. Ɛnɔ. Wi̱i̱ Ji̱käny cɔalɛ wi̱i̱ nyin lo̱ny. Kä mi cɔal jɛ nyin lo̱ny kɛ jɛ ɛ wä ki̱i̱r puɔ̱ny ni pa̱ny caŋ i̱ kak jɛ rɛy ker. Cɔal jɛ nyin lo̱ny bä kɛn wani. Cɔal jɛ nyin lo̱ny bä. Wi̱i̱. Ɔ cɔl kɛ nyin lo̱ny. Nyin lo̱ny. Okay. Kä ci kɔ mat ni kɛn. Ci kɔ mat dɔ̱ŋ bikɛ a kɛn. Kɔ ci kɔn bi lɔŋ kɔ banɛ identify ɛ nɔmɔ. Kɔ ci kɔn detail bi ŋäc. Lakin kä kɔn nɛy ti la Ji̱käny. Duɔ̱n ɣöö ŋäc nɛy ti ɣöö nɛnɛ i̱ wi̱i̱ wä mɛ tekɛ ki̱i̱rä i̱ jɛn wi̱i̱ wä la nyin lo̱ny kä rɔadɛ. Mi tëë wi̱i̱ wä ni kɔ̱kiɛn kɛ ti nyin lo̱ny ni kɔ̱kiɛn. Kä ca mi nyuakɛ kɔn mi ca mi nyuakɛ kɛ ni ji̱. Gua, bia kudo. Ŋin tɛk ram mi cä thiec mëëdan. Ruac ëëdan ɛ cä la̱r ŋä. Cɛ ŋä jiök inɛnɛ wi̱i̱ in tekɛ Ji̱käny kɛnɛ wi̱i̱ in tekɛ nyaŋɔ. Cɛ wee kɛ kɛl. Mëë cɛ la̱r ŋä cɛ ŋä jiök inɛnɛ wuri cɔal nyaŋɔ. Ciɛ gat gɛɛkä. Jɛn, däman kuɛ wee di̱th Ji̱käny, kuɛ wee däman Ji̱käny tɔt. Yan, jɛn mi wee nyaŋ i̱ däman tɔt. Takriban kɛ genetic relationship. Ɛ wee nyaŋ, ɛ gar, aywa, ɛ wee gar ki̱i̱r tɔt nyaŋ. Okay. Kuan lɛ kui̱ yɛn di̱t Ji̱käny ɛ wee tɛk, ɛ wee lɛ tɛk nyaŋ. Mɛ gar ki̱i̱r, kiɛ gat ki̱i̱r kɛ di. Ya nyaŋ a thin, nyaŋ ki̱i̱r ja thin. Ɔ, kä bɛ yɛ bi kan. Bɛ lan thok dɛ kɛ ka̱riɛn tɔ̱ kɛ bɛ yɛ. Okay. Jɛn an dee la duŋ ka̱r nɔmɔ. Jɛn an dee la duŋ ka̱r ko Nuɔri. Lakin ɛ wuth. Ciɛ jɛn la te nɛy di bi wuth thuk duël bä gua̱r diɛn. Ni ɛ kɔn Ji̱käny kɛ rɔɔdɛ te nɛy kɛ nɛy di wuth. Min te kɔn Gaa Jiök. Te nɛy kɛ nɛy di cɔal i̱ Cieŋ Wa̱lɔk Cany kɛ di Cieŋ Cany kä te nɛy Cieŋ La̱ŋ. Ɛnɔ. Luɔt rɔ mi te mi la Cieŋ Cany a ŋäth ka Cieŋ Cany dee bɛ ŋäth kɛn Cieŋ Wa̱lɔk te wanɛ mɛ. Dee luɔt kä gul kɛ mat kuni mi. A dɔ̱ŋ dee te nyaŋ, gaat nyaŋ, gaat nyaŋ ki̱i̱r. Ti ci jiɛn ti ci lɛ wä rɛy bul kuɛ bɔl ɛ när nyaŋ ki̱i̱r. Yeah. Luɔt dee te nɛy ti dee jiɛn bi dee wä cäŋ kɛɛl kɛ när yɛn gua̱a̱ mi ti dee wa thuk duël ɛ wee mi dɔ̱ŋ dee wi̱i̱ mɔ wä te kɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Jɛn. Wi̱i̱ wä la nɛmɛ tëë mut. Mi la mutdɛ. Lakin wi̱i̱ wä nɛɛni kɔkiɛn mi tekɛ mut ni cien aŋäc. Tekɛ mutdɛ ni jɛn ŋän mëë cɛ luk jɛn ta̱a̱dɛ kɛɛl ɔ ni jɛn the same characteristic. Thil kɛ dääk. Kɔ ji̱ na Peter, ɛ jɛ luɔt ci lar kɔ jɛ na gat mi ciɛ dieth gat läkä. Gat läkä mi ciɛ dieth guɔth diaal. Tin kɔn itek ji̱ kɔ ɛ your biological son. Correct. Correct. Mana tin tek ji̱ luɔt bik jal kɛɛl kɛ jɛ. Ci kɔl mi jɛ wa pen wä dee nyin tɔ dee kɛ päl. Puɔ̱ny dee nyaŋ mɛ dan a wut mi la jɛ cɛŋ ni dɔr. Mi tëëkɛ ciek mi cɛ wä dieth gat somewhere dee wi̱i̱ dee yi wä päl wi̱n mi kɔn wi̱i̱ ja̱a̱ŋ nyaŋ kɛɛl ni wanɛ. Ɛ mi cɛ yi̱k nyaŋ mɛ la nyaŋ ji̱ käny mɛ dee ra jɛn. Kä mi cɛ bia jɛn kɔn tɔ cɛ answer cɛ kɔn answer jɛn. Kɔn ŋäc jɛ luɔtdɛ. Dee kɔn yi̱ ci kɔn dee ŋal ŋa̱c. Luɔtdɛ mi tëëkɛ kaar kɛ ji̱ ka̱ny dee ra jɛn wi̱i̱ nyi lo̱ny. And then mi cɛ bia wi̱i̱ nyi lo̱ny. Dee ra wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn kɛ wi̱i̱ ni ɣɔ̱kiɛn. Ti ca kɛ cɔl wi̱i̱ nyi lo̱ny mi ca wi̱i̱ nyi lo̱ny. Dee ra wä nɛnɛ puɔ̱nydɛ Dɛŋ. Ner mi daan la ni Dɛŋ jɛ ni daan ni ner kɛ Dɛŋ. Ala Dɛŋ wut mi la cɔal ni Dɛŋ wun Dɛŋ kä jɛ ni ca ben ni Dɛŋ tuŋ kuac. Ɛmɔ ni Dɛŋ ni wä ken bɛ cɔal ni Dɛŋ kur biɛl. I̱ cɔal ni Dɛŋ wun. Tɔ di ala ka luathkɛ. Ciɛ ji̱n puɔ̱nydu ciɛ ner wee ilar cä ŋee. Ram mi cɔl inɔ mi cɔl ican mi ciɛ ji̱n. Dee wä ner bä kɛ ner bä mi wa gat mi tɔt wä dap. Nyin duɔ̱ɔ̱r ti la luath kɛ ni kɛ diɛw jɛ daa jɛn luɔt wä cɛ kɔn luɔk kɛ cɛ ɣɛn thɛrɛ lar. Puɔ̱nydu ku lo̱c jɔk ku isan wä lat mi ɛ nyaŋ la nyaŋ ki̱i̱r. Kiɛ nyaŋ mi dɔ̱ŋ biɛ cuɔ jek cäŋ banɛ ruk jɔk biɛ lar nɛ. Kä cɛ gua tɛ question ni kɔn ta dan wek a wä lɔŋ banɛ kɛ ku pa̱a̱r. Gua, thank you. Thank you. Tɛ luac mi dit. Thank you. Tɛ luac mi dit. So ɛn cio dan yom wä ala tam mɛ bi dɔŋ ba tam kɛ question tin kɔkiɛn wä barar. So bi ni yɛ lim ko dɔŋ bi ran a lo̱ny ni jɛ kɛ guam a tɔr lɔŋ. Ko bi tam dan bä wä kɛ wä tam wä kɔn wä pan jɔk. Yep. So tam mɛ nyɛ wä ci dɔŋ ni jin kɛ final question then ban nɛ jɔk kɛn ban kɛ mɔc kɛ baŋ nɛ tin gɛ jɔk kɔn. Mi ti kɛ question mi ben wi̱i̱du mi di thiec, so ti kɛ thiec. So di lim ben gua̱n di̱t ni ko bi tam dan bi ran lo̱ny nyɛ kɛ guam tɔt less than 1 minute ti yɔ. Thank you. Okay. Gua, ɛn dee tekɛ thiec dee bɛ jɛ. 'Cause ala River Nile ko flow from south to north. Way across Sudan. Thilɛ yiër mi wä from east to west. So kä ki̱i̱r wa bee kä käny ca. Unless mi dɔ̱ŋ, I don't get it. So ɛn go̱o̱rä ba ŋa̱c kɛ jɛ ɛn yiër lo̱ny dee wee kui̱ mi yiër ɛ jɛ thi̱n. Yiër mi di̱t mi ci River Nile, kiɛ Blue Nile, kiɛ White Nile, kiɛ gua̱a̱th mi jɛ jɛ thi̱n. 'Cause mi wa location dee kiɛ mi wa yiër wa ŋa̱c kɛnɛ lo̱ny pi̱i̱ni mi wa jɛ wa ŋa̱c kɛnɛ gua̱a̱th cäŋ gua̱a̱th thi̱n. At that time kɛ tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋ, then ba ŋa̱c ito nɛnɛ a ki̱i̱r bek kui̱. So my question is, tëëkɛ evidence ti nyuɔth jɛ ɛn ɣöö yiër ɛ kuany jɛ thi̱n jɛ nɛ kä yiër lo̱ny dee wee from east to west or from south to north. Kiɛ wee di. Ai ko banɛ ŋa̱t pɛ̈th thi̱n luɔt ɛn bä wä bi gat bol wä bä cɛ bä kɛ 2 minute rɔ kiɛ 1 minute. Ai kɔn ji̱ South Sudan te kɔn kɛ yiër ŋuan. Ɛnɔ ci yiër an ɛ kɛl. Lakin te kɔn kɛ two major river. Te kɔn kɛ White Nile kɛnɛ Sobat. Lakin te kɔn kɛ yiër tiani. Ti te dar, ti te dar, ti te kam ni tɔrɔ ɛnɔ. Ɛn mɛ yiër in di̱i̱t cɔal i̱ River Nile. Luɔt ɣöö bëë kä South. Alo jɛn bä ni kä Lake Victoria. Cɛ ben ri ni kɛ Numli. Cɛ ben ni kɛ Jubɛ. Cɛ ben pɛn ni kä Cambɛk, mɛ ni Cambɛk. Mɛ cɛ ben pɛn ni kä buec la cɔal kɛ Adɔk ɛl Bar. Cɛ ben mɛ cɛ ben ɛ Makal, mɛ cɛ wä ni kä Raŋ, mɛ cɛ wä ni Kuskin. Ɛ White Nile nɔmɔ. Tëëkɛ yith kä tëëkɛ wɛth. Ɛn White Nile. Ŋäc kɔn yith ɛ jɛn kuɔ ka̱n ni Bo̱o̱rä. Ɛ bee bɛ yuɔr ni kä Makal. Ɛ jɛn yith ɛ nɔmɔ. Kä wɛth ɛ jɛn te kui̱c mi te kui̱c ja̱a̱n i̱ rɔm ben ni tɔk wäkɛ yiro ni tɔk wäkɛ bi tiw ni tɔk ɛ jɛn wɛth. Te kɔn kɛ second major river ɛ Sobat. Sobat bi ni rol bunyni ni kä Gambɛlɛ. Mi tëë ni Gambɛlɛ wi̱n rol bunyni cɔalɛ Beru River. Mi cɛ ben kä Sobat, mi cɛ cop kä Sudan kä jiɔk kɔw ca ben cɔl Sobat. Luɔt wä jɛn bä, bi kä pa̱a̱r yith ala wä bi kä yith bä. Bi kä yith mɛ ben jɔɔc kɛ Sobat kä Makal. Luɔt wä yiër bi kä yith, bi kä yith direct. Cɛ rɔ kuɔl bä mat lony de wëë kä yith. Cɛ rɔ bä mat, cɛ rɔ bä mat kä White Nile. Lakin ɛn White Nile puɔ̱nydɛ lonydɛ bä wëë kä nɔk cɛ wä kä yith lonydɛ wëë kä nɔk. Ɛnɔ. Luɔt wä ker mi jälɛ kɛ Sobat, mi jälɛ kɛ White Nile. Luɔt wä mi cɛ wä wëë kä yith luɔt wä dee te kui̱ buɔɔr kuɛ lonydɛ wëë kä nɔk. Ɛnɔ. Lakin Sobat lonydɛ bee kä yith. Wëë ni kä yith mɛ bɛ rɛ wä piɛm ni kä wëë kä käny ca̱ŋ mɛ bɛ rɛ wä piɛm ni kä White Nile. A jɛn gua̱a̱th dee lar kä dee believe kɛ wä nɛnɛ, lɛt jɔr, kak jɛ kä käny ca̱ŋ. Jɛn kua̱r cɔr na ci käny ɔ. Lɔn ɔ dee dhil kak kä yiër dan min an min jɛl wä kui̱ käny ca̱ŋ. Min jɛ kui̱ käny ca̱ŋ kulɛ ben kä mi bi kulɛ bä rum wëë White Nile. Ɛnɔ. Jɛn ma answer ni mɔ. Question ɛ ɣöö di ciɛ dee nyɔk loc ɛ kän wä lɔcdɛ kɔn nɔ. Thiecni ni ko tämɛ ki̱i̱ri wa dap ŋa̱t bi kä käny ca̱ŋ kiɛ ki̱i̱r. Ko ni so kuɔl a lony ɛ ki̱i̱r min mɛ wä lony dee kui̱ ɛ kä Bentiu. Okay. Ɛn dee thiecni ŋän kɛ kui̱ kä palä thiecni mɛ nhiam ko ca wä i̱ ki̱i̱r i̱ kakä jɛ rɛy ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ wä jɛ ca lar kä ca wä ni wal i̱ raan i̱ kakä jɛ ni kä Bentiu kä ca la wä kakä jɛ wä jɛ. So, but ci thiecni päl ko go̱rä ba kɔn ŋa̱c ɛn yiër mɔ ni tëë wä ni. Ko tony ki̱ni jiɛn kui̱ mi kuɔl wä kui̱ mi tëëkɛ yiër mi jiɛn kä east mi wä kä west mi dɔ̱ŋ ci ki̱i̱r kulɛ naŋ. Kɛ rɛy yiër. Ko yiër ɛn jiɛn wëë kä north. Cɛ ku pa understand. Ya mɛ dan ɛ cäŋ na. Cɛ mi cɛ la dan ɛ ki̱i̱r ŋuɔk ni yuɔr ni la yuɔr ni jɛ. Ŋot i̱ cieŋ na buɔth ni yiër ko pi̱w la bɔr ɣɔn ɛ. Kän yiër dan kän kɔn wä raar yiër di̱t kual cɔl i̱ third region kula Tabaw di̱t mɛ te kɔn thin kɔn nuɔri kɛ ja̱a̱ŋ. Yiër mɛ dan ŋot i̱ kui̱. And then kɛ your question i̱ puc yiër bee ni kä Lake Victoria bee kä bi la cɔl i̱ South East. Bee kä, no, bee kä South West. That South West mɔ jɛ ni cɛ ben thin yuɔ ben mɔ mɔ cɛ ben ni rul tɔ. And then cop bɛ kä mi la cual i̱ Lake No. Ci yiër cikɛ rɔ ben da̱a̱k thin. Jiɛn ni kä Lake mi ben ni kä mi la cual i̱ Lake No cual i̱ Bar el Jabel. And then cuɛ ben kan kä Bar el Jabel wan mɔ kä Lake No cuɛ wä wee wä rɛ Khartoum ba cual i̱ White Nile. Cu yiër diɛn cuɛ jiɛn ɛn wanɛ mɛ kä jɛn na rum kä rum diɛn mɛ mi cɔal i̱ Bar el Ghazal. Bar el Ghazal cɛ nyɔk mi rɛy dee piny wëë kä Bentiu. Cɛ wä ni kɛ rɛy Arab kam diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ wä ni kɛ North. Wëë ni kɛ Waw. Cɛ wä ni kɛ mi la cɔal i̱ Maridi. Lot ɛ ŋot lor ɛ löc wëë kä Käny Caŋ. Ɛn jɛn mɔ. Lut nöömɛ dan ca bi lat ɛlɔ̱ŋ kɛ löny ba lat kɛ gua̱a̱th ëë lan ëë ci na settle thi̱n ala location ëë te bär tɔ thi̱n. Kɛn location ëë dan ëë te wut ɛmɛ mɛ kual cɔl kuany raan thi̱n. La kuäär kuäär ŋa̱t ɛ yio̱l kuɔɔr. And that location ɛ jɛn mi bi na ruac thi̱n kɛ east. Kɛnɛ guay kuany kɛ jɛ thi̱n. Cɛ bi luni ɣöö Nile puɔ̱nydɛ jɛ jɛn ni ba jɔkdɛ kɛ liw ba go̱r ba yiër Nile kual cɔl i̱ Nile. Ben ni ɛn thɔŋ ɛmɔ ni kä South East ca gɔ̱r kä geography. Mɔmɔ yɛ ben kɔn ba rɛydɛ tëëkɛ west kä tëëkɛ north. Ciɛ mi ca lat i̱ can. Te north ni thi̱n kä te east ni tekɛ thi̱n. Cɛ luni ɣöö ɛn a yiëë ber Sobat mɛ yɛ jɛn tekä east kärɔ tëëkɛ yiër ŋuɛn ni tekä Sobat. Kɛ ɣöö ɛn yiëë ber Sobat puɔ̱nydɛ jɛn ɛ ŋa̱t ɛ mi la cɔal i̱ tributary. And then Bahr el Ghazal mi ɛ tributary. Kɛn diaal kɛ tributary ni wi̱nith kɛ tributary ni kä Nile River. Nile River jɛ la mother. Cu yiër cu rɔ kul jiɛc kɔɔrɛ. Kä yiër kɛ liw pɛn wi̱i̱ pa̱a̱m. Kɛ ɣöö ci yiër ci rɔɔdɛ luŋuni. Ci mun ci rɔ luŋ. And then bi pi̱w cu guɔ̱ɔ̱r ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Lot ɔ east tëëkɛ everywhere. Ɛ wä tributary rɔ mɔ bä lar. Tributary la ba kaar mi jiɛc mɛ yiër bɛ wä guam mi dɔŋdiɛn. Lakin Sobat cɛ jiɛc kɛ yiër independent. Cɛ kulɛ bä join ni yiër rɔdiɛn. Sobat ɛ tributary kä Nile, ɛ tributary kä Nile. Lakin tributary ku la kɛn jiɛc kɛ White Nile, mɛny White Nile. Bi kulɛ wä raar guam mi dɔŋdiɛn. Kɛn yiër ɔ kɛn kar kɛn la kɔn ŋa cɔl ɛ kar kiɛ wäŋ. Lakin ɛ Sobat kɛ jɛ yiër mi dɔŋdiɛn ɛ independent jɛ ni pa̱a̱m ni kui̱ Gambɛl wi̱c mi cɛ ben lɔ independent. Cu kulɛ ben join ni ŋu, cu kulɛ ben join ni White Nile. Cɛ rɛ ta̱a̱ Blue Nile, Blue Nile bä ɛ independent. Bi ni kä ni ro̱l buny ni kä Lake Tanɛ. Cu ben la independent mɛ ben join kɛ White Nile kä Khartoum. Ɛnɔ. Bä lo̱c ni riet kar nɔmɔ lɔn ɛn Sobat River. Yani ciɛ kar lɔn a yiër mi independent mi ci wulɛ ben join kɛ yiër mi tɔtiɛn. Yeah, geographically ɛn teacher kä geography. Lodo cɛ ŋi̱i̱c ɛn ŋa̱t nɔmɔ lodo kɛn kä geography ca kɛ gɔr ɣöö kɛ ŋa̱t ni kɛ tributaries. Tributary kir mi bi yiɛth rɔɔd jɔk kiɛɛr. Kä jiɛn ɛ thi̱n kuël ɛ wä kiir ɛn dɔ̱diɛn. Rɛ wec in da̱ dependent, puc kiir da̱ dependent dee ra Blue Nile. Ko Blue Nile ɛ yiër by itself. Cu Sobat jɛn ɛ ko̱o̱r mi yiɛth yiër kɔ̱kiɛn rɔ thi̱n. Puɔ̱nydɛ Sobat ɛ main river, and then tɛr kɔrɛ kɛ ko̱o̱r kɔ̱kiɛn. Te gil ni thi̱n, te mɛ la cual i̱ dhurɛ la Kindi, la cual i̱ kɛ Baro, ku la yiër buny. Jɛn mɔ. Yeah. Jɛn mɔ, geographical ca gɔr ɣöö kɛ tributaries. So ɛn namɔ bä kɔn nɔŋ kä the end of our show. Ci loc kɔ tɛth ɛlɔŋ kɛ topic ɛn can lat walɛ. So ɛn tämɛ ca tam ci nɛy tin kɔn la tekɛ question. So mi tekɛ question mi dɔŋ mi guic nɛy mi dɔŋ ti li̱p ɛn mi naan ti liŋ. This is the time for your question. So if you are ready, ba ji̱ jɛ kä liŋ, and then i̱ jaku bɛ rɛc, then di question di ben thiec. So ɛn tämɛ ca gua̱th ki ko dɔŋ banɛ wa highlight kɛ gua̱a̱ndan yieth ki rɔɔd thi̱n ko ram raan bi nikä ko kɔn mi cual kɔn Nuɔri tëk gua̱a̱m jiɛn kɔn thi̱n kɔn dial ko jiɛn gua̱a̱ bi kiir ki ji̱ keny bi kɛ rɔ kɛ rɔɔd kɔn thi̱n. So a jɛn gua̱a̱m ni diet kiɛ jɔ. So bi nɛy tin kɔ̱kiɛn yɔ dɔ̱ŋ bɛ tɛ ram mi liŋ kɔn gua̱a̱r bɔ te kɔn ruac. So Liz kɛnɛ nyɛweth kua mi guɛcɛ nɛy tin te kä kɔmani, maybe mi tëëkɛ question mi dee ran a thiec, but in the meantime, bi gua̱n di̱t ni bikɔ mi loc kɛn ɛmɔnɛ just kɛ 1 minute, 1 minute. Gua̱a̱r lɔ nɔ ba nɛy tin naath tin kiɛ Nuɔri origin diɛn. Bä kɛ nikä. So thank you. Da lɔŋ di yɛ ku tok, then da gat bol da rɛ wä. Okay. Ai luɔt do, cam ya 1 minute ka rual, an bi cop na 3 minute and no more. Ci ŋuan ɛlɔŋ. Ha? La dee ci ŋuan ɛlɔŋ 3 minute. Okay. Okay, I wanna dɔŋ bɛ dɔŋ nɔ. Ai gua, ɛ thiec mi gua. Nuɔri kɛn diaal. Kɛn ɛ di cual Nuɔri tɔ kɛn diaal. Bä kä wuni da̱rɛ wä rɔɔdiɛn. Bä kä wuni da̱rɛ wä. Lakin tëë nɛy da̱ŋ dhieec kä rɛy Nuɔri ti ci bä kä kɛn wuni da̱rɛ wä tɔ. Lakin nɛy wäl dhieec bä kä kɛn wuni da̱rɛ wä. Luɔt ɣöö ɛn bä kɔn ka̱n i̱ wut in nhiam. Ɛ Gɛ̈ɛ̈. Gɛ̈ɛ̈ puɔ̱nydɛ pa̱ny tëë gaat bäŋuan. Tëë dhɔr bärɔw kɛ nyiet da̱ŋ rɛw. A bäkɛ kuën kɛn gaat kɛ tɔ̱rɔ̱ɔ̱k. Bäkɛ lɛ wäk kä dämanɛ rɛwdɛ. Min bä tha̱a̱ŋ Nuääri thi̱n. Luɔtdɛ ni ɣöö Gɛ̈ɛ̈ tëë gatdɛ ni Thiaŋ. Tëë gatdɛ ni Bol rɛw. Tëë gatdɛ ni Bo̱o̱r diɔ̱k. Tëë gatdɛ ni Läŋ ŋuan. Tëë gatdɛ ni Dinääy a bä Lɔw thi̱n ɔ dhieec. Ɛn Bul, ɛn Bol jɛn bä Bul thi̱n ɔ, kanɛ lat ɛ gua̱a̱r ɛn. Ɛn Bol jɛn bä Bul thi̱n ɔ, Lak jɛn bä, Thiaŋ jɛn bä Thiäŋ thi̱n ɔ, kä Bo̱o̱r jɛn bä Bo̱o̱r Nyakulaŋ thi̱n ɔ, kä Läŋ jɛn bä Laŋ thi̱n ɔ. Gatdɛ bä kɛliɛn, Rɛ̈ɛ̈ny Yɛn. Gatdɛ bä rɔwdiɛn, ɛ Ji̱diɛt kiɛ Guɔ̱t, ku Ji̱diɛt jɛ la cɔal Guɔ̱t bä. Ɛnɔ. Tëë gaat da̱ŋ bärɔw. Tëë kɛ nyiet da̱ŋ rɛw. Tëë nyarɛ ni Kɛɛr mɛ bä Leek thi̱n kɛnɛ la. Kɛ nyarɛ ni Duany in bä Ji̱käny thi̱n. Tëë gaat bäŋuan. Yɛn tëë mäth mi kɛ da̱ŋ diɔ̱k ti cɛ moc a dap. Mäthdɛ mi nhiam ɛ Ji̱ Mɛm ci ka wäl. Mäthdɛ mi rɛwdɛ ɛ Ji̱ Köl ci ka wäl kɛl. Mäthdɛ mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Padaŋ ci ka wäl rɛw, ci ka wäl rɛw. Luɔt ɣöö kɛn Ji̱ Köl kɛn Ji̱ Mɛm kɛ Padaŋni thilɛ kɛ thuk duëlikiɛn kap cäŋ rɛy thuk duëli ti kɔ̱kiɛn. Luɔt ɣöö ɛ kɛn gaat Gɛ̈ɛ̈ kä tɔ̱rɔ̱ gaat kɛ da̱ŋ bäŋuan kɛ mäthni kɛ da̱ŋ diɔ̱k ti cɛ moc a dap kɛ da̱ŋ wäl rɛw. Ɛ man ni rɛwdɛ. Alɛ Guɛk. Guɛk mɔ kɛ gaat bäkɛl dhɔl. Mäthni kɛ da̱ŋ diɔ̱k. Ɛnɔ. Ɛnɔ kɛn gaat da̱ŋ bäkɛl dhɔl bä ciötkiɛn kuɛn. Gat in di̱t jɛn ɛ nhiamdiɛn ɛ Dɔk. A Dɔk guɔ̱rä Nyuɔ̱ŋ. A Nyuɔ̱ŋ guɔ̱rä Ɣak. Cua Ɣak guɔ̱rä Kuac mɛ te gaat Kuac ɔ. Ɛ Dɔk jɛn te Dɔk ni mɔ, ɛ Nyuɔ̱ŋ jɛn te Nyuɔ̱ŋ ɔ, ɛ Ɣak jɛn te Ɣak ɔ. Gaat Kuac jɛn number 4, tëë gaat Kuac. Number 5 ɛ Ji̱ Lok. Tëë Ji̱ Lok. Kä duɔ̱ɔ̱r number 6 ɛ Riɛl, tëë kɛ Riɛl. Kɛn gaat da̱ŋ bäkɛl thilɛ nyal. Mäthni kɛ da̱ŋ rɛw. Mäth mi nhiam ɛ Wäär, mi kul te gaat Wäär ɔ. Wäär cɔal ɛ Wäär Kuɔth, ɛ wa pɛn nhial. Kä duɔ̱ɔ̱r mäth mi rɛwdɛ ɛn Guɛk. Ɛ Kaar. Cɔal gaat kɛ Jakar, Jakar. Ɛ wa bɔk ɛ nhial bɔ. Wäär ɛn ɛ Kaar ɛ wa raan ɛ däman pɛn kɛ ni nhial. Mi ci gaat Wäär jek ɛ kuɛn kɛ rɔɔdiɛn wä cop kɛ wä Wäär ba wä Wäär ɛ Wäär Kuɔth. Mi ci gaat Jakar jek kuɛn kɛ karkiɛn mi ci wä cop kɛ wä Kaar ba wä Kaar ɛ Kaar Kuɔth. Luɔt wä nɛy tɔ bäkɛ nhial. Luɔt wä kɛ nɛy di cɛ da̱ŋ rɛw tɔ. Luɔt wä kɛ nɛy ti kɔn bä Nuääri thi̱n. Kɛ thuk duëli jɛ da̱ŋ rɛw tɔ kɛn ay wä kɛn wuni Nuäär da̱ŋ rɛw ti kɛn te thuk duëli jɛ da̱ŋ rɛw kɛn bä Nuääri diaal thi̱n. Kɛn wä diɛ thuɔk kɛ guamä lakin mi tɔt bä mathin. Luɔt wä gaat da̱ŋ rɛw ti ɛn Gɛ̈ɛ̈ cɔal ɛ Gɛ̈ɛ̈ raan. Raan bä wa raan Kuɔth. Däman cɔal i̱ Guak mɛ wa Guak raan. Ɛ Guɛk raan. Raan bä ɛ raan Kuɔth. Ɛ jɛn gua̱a̱k wä rum thi̱n kɛ ja̱ŋ. Ɛ wa muɔ̱ny ja̱ŋ bä muɔ̱ny ja̱ŋ Kuɔth. Ɛnɔ. Luɔt wä mi kuɔl a Kuoth dan ɛn te nhial kiɛ Kuoth la raan cɔal kɛ Gar Kuɔth wala pɛn kɛ nhial kɛ pɛn kɛ Wäär kɛnɛ Kaar. Ciɛn kul ŋa̱c. Ɛnɔ. Luɔt wä raan wä kɛ rum kɛnɛ muɔ̱ny ja̱ŋ la gua̱n ja̱a̱n kä Kuoth wä Gar Kuɔth. Ɛnɔ. Luɔt wä ci kɔn bi surprise kɛ jɛ bä wä lar kɛ jɛ Wäär yɛ Wäär Kuɔth, ikä Kaar yɛ Kaar Kuɔth, ikä raan yɛ raan Kuɔth. Amäni Adam bä mi ca wä kuɛn kɛ jɛ yɔ cɛ cuk kɛ wä Adam ba wä Adam yɛ Gat Kuɔth. Wä thil ram daat jɛ. Ɛnɔ. A jɛn gua̱a̱th an di kɛ thin mɔ kɛ kui̱ Nuääri. Luɔt wä Nuääri dieth kɛ wuni da̱ŋ rɛw ti ci te gua̱n ti jɛn da̱ŋ rɛw. Thank you. Along, thank you. Gat Bol Mati, mi tɔt di mathin. Ya, cɛ mi lɛ cop kä tin ca lat, Peter. Nɛn cop cop thin bi nɛy rɔ moc kɛ gua̱a̱th bakɛ rɔ ruac cäŋ wä nɛy ruac kɛ telephone bakɛ detail kɛ bakɛ lay down. Very good. Mɔ mi nɛy ben cäŋ rɔ diɛn ba wi̱i̱ ben kɛɛl ca rɔ liŋ. Wä la gɔaa duɔ̱ɔ̱r ca kɔn is most out. Min bä ruac thin ɛ kui̱ kä origin. Luɔt wä origin cɛ bi thiec ni nɛy ti kɔn dieth kɛ raan. Bɛ thi̱n gua̱a̱th ëë tuɔɔk naath thi̱n kɛ tuk naath. Tuɔɔk kɔn Nilotic kɛ bä kɔn la kɛ kɔn bi lak ni mëëdan ëë ci ɣɔw dak. Rol kä Middle East ko mëë dan naath ja̱l kɛ ni ɣɔw kɛn. Ca lar pa̱ny Kuɔth i̱ cakɛ la kä Africa. And then cukɛ lɛ jiɛɛn kɛ la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ley kɛ thil ti cam kɛ walä kɛnɛ dee wal. And then a kua lar jɛ nak ku cakɛ Middle East mi cɛ kua thuɔ̱k according to the Bible. Mëë dan ëë ci Turuk, mëë ci Turuk mëë jɛ ben. Wut la cɔal i̱ Greek kiɛ Roman mëë däk rol. Cɛ nɛ kɔn cɛ kɛ däk thiec ko Egypt ɛ wa jɛ rol ɛ te nɛy ti ca̱r thi̱n. So cu da̱ yu migrate, cu da̱ yu migrate kɛ ɣɔ̱k kɛn cukɛ ben ni kä ŋa̱t kä mi la cɔl i̱ Marawi, la wec kä mɛ thiek kɛ Khartoum, wec Nubini. Mäni mëë ci na yu wä kä Dathɛn, mäni mëë ci na wä ni kä West Africa, ni kä Senegal. Lot ɣöö jɛn jäl kɔn kɛ la bi lak ti kɔn diaal. Cu kɔn yu ben jal la Nilotic. Kɔn pa̱ny kɔn kɛ kɔn nɛy ti ca̱a̱r Nuäär kɛnɛ Dinka. Bäkɛ kɛɛl Nuäär kɛ ɛn wut lɛ kual cɔl luɔ̱ɔ̱. Kɔn Dinka history mëë cä liŋ. Cualɛ Luk, then kuɛ lɛ tɛn cualɛ luɔ̱ɔ̱. Ɛ däman gaat ni da̱a̱r rɛw. Ku la gat ciek in tɔt. Gaat ni da̱a̱r rɛw man diɛn kɛl kɛn gaat Kuɔl Dɛɛŋ. So kɛ kui̱c mɔ ci na cu ben jɛn gua̱a̱ original nɔ mɔ, jɛn original nɔ mɔ. Mi lot ni ɣöö tɛmɛ ŋot bä ɛ ɣa̱a̱p history kä kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ko ci mɛ cä dee nyal ci cäŋ ɛ ɣöö nɛnɛ. Mi wä kɔn rɔ kuɛn ɛn gɛ̈ɛ̈ mi wi̱i̱ kuɛn bee jiäk wan mɛ kui̱dan ni gɛ̈ɛ̈ yɛ gɛ̈ɛ̈ gaw. I̱ gaw i̱ gaw raan ni raan yɛ raan Kuɔth. So kä kui̱ mi kä ji̱ ben tiɛw kä nɛn kual cɔl i̱ ji̱ gɛy. Cɔl kɛn ɛ gaw puɔ̱ny ni jɛn ɛ gaw, ɛ gaw wut mi la cɔl ɛ gaw kɔɔy. So bikɛ wä riaw kä kɔɔy wä ni wä thil guɔ̱m cuɔp kɛ ram ɛ dieth gɛ̈ɛ̈ thi̱n. And then mi na rɔ yo̱ wil and then jɛn kual cɔl ɛ nɛnɛ kɛn kɛ gaat dan diɔk. Kɛ gaat wut la cɔl ɛ mythology. Ɛ lo̱ kɛn cikɛ maar ca kulɛ mat ɛ Kuoth dieth dieth mɔ ca kɛ dieth kɛɛl. Mä naan rɔ. And then kɛ kui̱c mɔ ci gaat ti tɔ̱tɔ̱ ti kual cɔl gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ kiɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kula Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci na rɔ yo̱ bä tok kɛ gɛ̈ɛ̈. Ɛ jɛn ɛ kual lar yɛ cieŋ ɛ tɛmɛ mi kuɛn nɛy ti ŋuan kä Nuɔ̱ɔ̱ri kuɛn kɛ rɔ. Bi wee ŋu ba wee ka̱a̱ŋ dɔw dɔw cam ni duŋ ti dee thok luadan. Kɛ ɣöö ci na yic thil guɔ̱m mi wä na thi̱n ka na ŋi̱i̱c kɛ min dee guɔ̱ɔ̱r. With the exception of Kiir, ɛ ku kɔn rɔ ruac kɛ ciöt ɛmɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn gua̱a̱th ëë bä Kiir thi̱n kuany kɛ jɛ rɛy Kiir. Nɛy ni kɔ kɛ thɛɛr ram mi ŋäc gua̱a̱thdɛ. Ca mal ca pa̱r wec, ca ɣa̱t ca ka̱th ca kɛ pa̱r wec. Lun ɣöö original kä kɔn kɛ kɔn nɛy ti bi laak ni kɛ kɔn Nilotic. Kä kɛn kɔn nɛy ti ca̱a̱r. Kä ci kɔn ben ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. But mi wanɛ wee Nuɔ̱ɔ̱ri kuël ben di ciɛ kɛ yiec kulɛ yic kɔn ɛ cɔal kɔn ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ba kɔn cɔl raan. Ɛ raan puɔ̱nydɛ jɛn. Ɛ jɛn ciöt ɛ dan ɛ kual cɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ mɛn. Ɛ cɔal kɛ Yadim. Ɛ jɛn ciöt ɛmɔ. Dodo jɛn gua̱a̱th dee la thin ɔ jɛn gua̱a̱th ɛ bä na thin kɔn nɛy ti ca̱a̱r. Ɛ gɛɛ jɛn yic kɔn thin ɛ gɛɛ kuec kɛ gua̱a̱th wëë rɛ guur thin. Kɛ ɣöö kɔn nyin kɔn a kɛn ruec kɛ 10 years, kɛ 5 years, 10 years. Ɛ wa bikɛ ruec banɛ tuɔk ni mi dɔ̱ŋ. Puɔ̱nydɛ mi ɣän te muɔɔr kä ci lɛ wä dap kɛ gaat di ŋuan kä dap ni gaat di tɔt dee rɔ cɔl ɣän gat. At the same time yɛ thuɔk. Gɔlɔŋ, this will be the end of our show. Ɛn tämɛ ɛn ta̱a̱ dan ti nɛy thiec kɛ ɣöö yɛn nɛy tin guic kɛ nɛy mi tëëkɛ ram tekɛ question then diɛl wä kɛ pɛm. Kä mi thilɛ ram tekɛ question then bi wä ni kɔn kɛ end of the show. So ɛn tämɛ, so history ni mɛ ciɛ ta̱a̱ ca wän kɛ mi kuacɛ mention mɛ dan jɛn ɛ open history. Kä research dɛ ciɛ mi lat gat bolä. They open to anyone. Ram mi tekɛ cär kiɛ ram mi tekɛ idea ni ko jɛn ci history mi kuna debate ni kɛn thin. History mi kua accommodate ni idea ni thin. Ko mi tekɛ idea ni ti go̱o̱l ba nɔŋ gua̱a̱th kɛl ba mɛn dee gɔaa ba la thin, ba mɛn ci dee gɔaa ba la thin. Cäŋ mɛ ciɛ nɛn bä kɛɛl derɛ kɔn da̱r rɛw diaal. So ɣɔn kɛn ɛ puc ɛ mi ci ŋak mi cɛ guamɛ lɛ wä puc ɛ mɛ bi ŋak wä lɛ mi luɔ̱ŋ ɛ guamɛ. So ci history ci rɔ put together. So ɛn personal di la ta lɔc alɔŋ ko cia tam dun cia kan, ko dɔŋ bia ta raar lɔŋ ka jɛn tam mɛ ko dɔŋ bia history bia share kɛ nɛy. I believe so many people tin guɛc kɛ jɛn tamɛ, tɛ lɔc kɛn alɔŋ kɛ history mɛ ci kɛn wä par wic. Personally ci ɛn tɛ lɔc alɔŋ kɛ history mɛ ci ɛn mɛ, cɛ lɔc tɛ lɔc kɛ tam mɛ cia lat, di ni tin ci nɛ show nyuak kɛl, ni mar ni ɣöth lɔŋ, di la ta lɔc bɔ, di Liz, Peter, dak ruac bɔ di la ta lɔc. This is very important kä kɔn, ko kɔn bar na wä ŋi̱i̱c. History ni mɛ duŋ ca lɛl 70 years back. Dɔŋ dɔ tekɛ more source than ta wä kɔl struggle kɛ ɛn tamɛ. So ɛn tämɛ a tam ko ba ɛn ran ba moc kɛ 1 minute ko bɛ last word bɛ lar nɛ den kɔn guic kɛ kɔn. So Gat Bol ba tok ji̱. So bi nɛ lar your last word, then ba liŋ nɛ ti kɔkiɛn. Then bɛ wä kɛ Elise Peter Dak, and then bɛ wä kɛ Nyuth, then bi Gat Lɔŋ bɛ wä gok kɛ the last word kɛ jɛ. Thank you. Thank you. Dee lar ca lɔc kä li̱eŋ diaal kiɛ kä kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal gua̱th ti kɔn te kɔn thi̱n kiɛ gua̱th li̱ŋ yɛn thi̱n. Tämɛ nɛmɛ ɛ jɛn tuut ci pa̱a̱n ɛ ŋotdɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn cakɔ ŋɔak ti tɔt cakɛ rialikä kɛ kui̱dan kɛ ɣöö tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɛl. Ci mi la cual technology cɛ kɔn mat. Duŋ mi ci kɔn lä ni thiath ɛ kam ni kɔn kɛn ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee kɔn rɔ näk kam ni kɔn. Lät kɔn wi̱c cien ti̱ti̱ den ɛ thuɔ̱k den ɛ jek rɛy dhɔaran. Lun ɣöö nɛnɛ mɛ cakɛ latdɛ. Mi cɛ wä yɛn ɛ guic ɛ ɣöö ɛ kac i̱ dɔ̱ŋ määth nɛy ni ka̱a̱cni. Palɛ nɛy kä ka̱a̱cni kɔ kɛ ɣöö jɛn tuk duɔ̱ɔ̱rä. Duɔ̱ɔ̱r mi tuɔɔk jɛ la ba ŋɔl ŋɔl. Kɛ kɔrɛ mi te rɛydan kɛ naath tia̱a̱ thi̱n, ti gɔw kɛn ti cakɔ lat ti mi tëëkɛ ram mi pɛl pɛl mi ciɛ kɛ li̱n. And then bɛ kɛ wä create, bɛ kɛ wä moc kɛ ŋuak kɔkiɛn bɛ wä ben la bok. But kɛ nɛy ti ci ruac ti kɛ nɛy ti ci ruac ni wal ŋot kɛ kɛn pua̱nykiɛn tekɛ kɛ puɔ̱ny. Ɣän kɔn cuanɛ lat ni guäy Kuoth ci kɔn no̱o̱ŋ rɛy dɔaar. Kä kɔn la waŋ rɔ kä nuäär. Walɛ mi banɛ lɛ wä li̱w kɛ lia̱a̱ yɛ li̱w kɛ gua̱n ni kɔn. A thim mi kɔn lɛ ba̱ny gaat kɔn. Nɔmɔ dee a nyuan mi dee di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kalis. Kɔn cuanɛ criticize ni rɔ. Lam na correct ni duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ mi ruac ni tekɛ kɔn ɛ can. Tëëkɛ ti latdɛ ti lo̱kä. Kä tëëkɛ ti latdɛ ti lo̱kɛ. Kä kɔn ci nɛn dee ŋaak nyal. Bi ram a lo̱c ni jɛ kɛ political a gɔaa nɛn kɛ ɣöö bɛ te gɔaa bi nɛy lɛ wä rom thi̱n cäŋ kɛl. Täämɛ duŋ cakɔ rom kɛ rom la rom kɛ tut jiööni. Luɔt ɣöö history ni ca dee liŋ a gɔaa. Dee nɛy cu lat ni ŋaŋ nɔm ni ji̱n i̱ kɛ ɣöö ba wä liak ni ŋäc ŋɔakɔ. Nɔmɔ ciɛ jɛ ta̱a̱ lat kɛ wec ɛ ɣän i̱ yɛn pua̱nykun. Yɛn nuääri. Ta̱a̱ nyit kɛ wepdiɛn. Ta̱a̱ Ga̱a̱c Bol kɛ duɔ̱ɔ̱r, Bo̱ro̱n Bol a duɔ̱ɔ̱r, nyam cɔal i̱ Nyajuɔk a duɔ̱ɔ̱r, Bol Bol a duɔ̱ɔ̱r. Ɛ lat jɔɔt durim. Gua̱th diaal ɛ tɔ̱ kɛ gua̱th banɛ ruac thi̱n, banɛ ruac jiäkni thi̱n. Nyajuac ni thɔt a duɔ̱ɔ̱r bä. Amäni ji̱ rɛ kä Canada, jɛ yiëët Kuɔth. Tɔ̱tɔ̱ kɛ gua̱th kɔn kɛ diaal. Täämɛ duŋ denɛ thiath lɛ jakä lɔ̱ŋ kä mi tɔt. Denɛ ben kä culture. Nɛmɛ ɛ culture ni lät kɔn ɛmɛ. Ram mi ku Ŋundɛŋ support ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ Ŋundɛŋ ɛ Kuothdan ɛ cultural. Cɛ lot ɛ ji̱n päl Jesus. Lot ɛ mi ci lat Ŋundɛŋ bi lat. Ci cultural ci ignore. History ma lat nɛy mɛ history gan Kiir. Irun bakɛ ruac kɛ history Dinai. Imuɔl bakɛ lɔ ruac kɛ history Buli. Kiɛ mi tëëkɛ gaat tia̱thi̱n. Ɛ jɛ ŋi̱i̱c gaat ɛn ɛmɔ ti̱ti̱ mi wakä wä gɔ̱r. Kɛ tekɛ kɛn cikɛ thok nath cikɛ liŋ. Mi wakä wä gɔ̱r bi kɛn wä liŋ kɛ ram bikɛ gɔ̱r ba ram mi ŋäc thok liŋ li̱nh mi gɔaa. Bi kɛn wä liŋ wä nɛnɛ nuɔri bäkɛ ni kä Kiir i̱ ben rɛy ŋokä. Kä kualɛ kak keri di. This will be the research. Raan i̱ dee kak rɛy keri di ram mi tëë kä raan la ya rueec raan. Kä la ya daap raan. Ɣän kɔn mɛ cakɛ lat ɛ cakɛ rɔ lat thɛŋ kɛɛw kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ. Mi ciɛ nɛmɛ ka̱n ɛmɛ kɛn ɛmɛ tuɔɔk. Mi cäŋ cakɛ thal ɛ dhit kɛ kac ɛn bia nɛy pälikä. Bakɛ lɛ correct i̱ yɔ yɛn pa̱nykun yɛn nɛy tin liɛŋ. Ram mi te question a laarɛ a gɔ̱rɛ bakɔ bɛ luɔcɛ. Okay, cuarɛ kuänh ni nɛy ɛn ɛ jɛn dee lar ci mi nan cɛ lar luɛl luɛl ni luɛl luɛl ni. Ku thɔn na lar yɛ dap kɛ nan i̱ dap kɛ kɛ Egypt yɛ nya kui̱n i̱ yɛ nya Egypt i̱ nya duany yɛ nya Egypt. A kɛ luɛl luɛl ni tɔrɔ yɛ wä kɛ ben ɔ i̱ dap kɛ na kɛ Egypt. Ey bia ben bok bok dun nɛ mɛ jɛ la bok la mɔ ni cia thank you bi lɔcdan tɛth. Thank you. Thank you, Gatbol, ka tɔk ɔ ci la tɔnɛ. Dee jiɔŋ ni yɛ thank you. Gatbol, yɛnɛ elder an. Ci lɔcda tɛth along. Ci anɛ come very precious moment. Ci nɛ rɔɔda jɛ ci pieces of us kä history dun ci a lat. Ci lɔcda cɛ tɛth along ko mi ŋi̱ci gua bi thin ɔ la ŋi̱ci gua wi thin ɔ. Nɛ kɔn ti ŋuan mi ca wee lat kɛ history dan ba wee tɔtɔ kɛ nyin ciɛ tani kɛ ŋu lat kɛ tɔni ca kɛ go̱r ba kɛ lat kɛ kɔn. Kɛ ɛn ran tëë kɛ history ni ɛn kɛn gaat Israel kä Old Testament. Mëë dan kɛ pek ɛ wal ŋäc kɛn Kuoth i̱ Yahweh ci kɛn a ŋäc i̱ Jesus. So Kuoth la nyuth a rɔɔdɛ yɛ kɛ time a te yɛn thin kɛ jɛ mɔ. So ci kɔn nyin kɔn ci kɔn kɛ bi lo̱k. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thank you viewers ni kɔ tin cia show da cia guic. Lar ɛ kɔ a tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ nyi wek buɔr kɔ ti tianä kä te yɛn kɛ interest ɛ wä nɛnɛ bia lɛt kɛ nɛy ti di̱t kɛɛl. Bia nyiŋ tin guɔ̱ɔ̱rkun bä bia kɛ cuŋ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth. Banɛ jɛ continue in conversation dan. Ko ciɛ mɛn ca lar, it's an open history. Mi tiekɛ mi go̱o̱r anɛ dee contribute thin kiɛ mi go̱o̱r i̱ ɣöö di dispute thin, it's open. So ca thilɛ ram mi kuɔk kɛ jɛ, kunɛ present ni ji̱ kɛ mɛ ŋäc nɛmɔ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, thank you. Nyi weth ci come forward. Wow, so it's a long show. I join you along. I think it's my first time to go join you along. But nyuur na kɛ mi gɔaa, you know, jɛn reason dɔ̱ŋ kulɛ ben tɔŋ guam. So kɛ nhiam dee lar i̱ Gat Bol kɛnɛ Elder Galɔŋ ti kɔn ben mi̱eth kɛ ruany ti gɔɔ walɛ. Ciɛ mɛ cia lat dɔ puc ŋi̱c gua̱a̱ bi thin gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn a kä kɛ ti la liɛŋ kɛ ni ciaŋ, but mi kin nyuur ɛ bi go̱r gua̱a̱ bä kɛn ti ni ciɛ dee ŋa̱c. So dee lar, tëëkɛ ni ti ŋuan bä ti nhɔk ti dɔ̱ŋ kän ben a walɛ. But bi show mɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ kɛ wä luäk bɛ go̱r kɛn. So I hope dɔ̱ŋ bi na nyɔk continue nyɔk kɛ mi ciɛ nɛmɛ. Kä bi gaat Nuɔrɛ bi kɛn kiɛ gaat Kiir kiɛ gaat Nuɔrɛ in general bi kɛn a ŋa̱c in gua̱a̱ bä kɛn ti nɛ bi nɛ. Ɛnɔ kä ba story dan ba cu lat a story mi reny reny cɛ bi rɔ tek a gɔŋ gɔŋ cɛ ma lat kɛ jɛ ma lat. Thilɛ mi diri ba lat cɛ jäny alɔŋ, so ɛn a ba ruɔc ama kucɛ moderate. Ya, Galɔŋ kɛ guadu. Okay. Thank you. You lot tell along. Ai, tɛ̈th lɔaac nhiam di ka kam nyidi da̱ŋ jɔk. Kɔn platform ruac kɔn thin wal mɛ duŋdiɛn. Kɔn kɛn kɔn allow bi kɔn bɛ ruac thin wal mɛ. Kɔn kɔn. Tɛ̈th lɔaac rɛw di lar kɔn. Kɔ jɛ ram nan bɔk car. Ɛn wee ba mi ciɛn ɛmɛ lat. Kɔn mi ciɛn ɛmɛ mi kan lat. Luɔt wee tëë nɛy ti ŋuan ti kui̱c kɛ 90% kä culture an, kä origin dan gua̱a̱r nan bä kɔn thin. Ɛn wal mi ci kɔn ruac ɛ nɛy ti ci thil liŋ wal mi. Luɔt wee dɔ̱ŋ ci kɛn 50 to 60% ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱r bä kɔn thin. Ku ca man ni kɔn ŋa̱c kä ca thuk duël i̱ kɔn ŋa̱c. Cäŋ bel wä te ni dääk kä wä nɛnɛ i̱ nɛnɛ i̱ raan di ji̱ gɛr i̱ ŋuk kä tëë luɔn wä tɔrɔ kɛ ti tɔ. Luɔn wä dee tɛ̈th lɔaac rɛw dee nyɔl lar Gat Bol. Ɛnɔ. Ku ram mi nhɔk wä nɛnɛ derɛ nyin wärä derɛ kä ŋa̱c kä wä bi duɔr ŋa̱c kä bi diw lɔcdu luɔn wä thɛrɛ luɔn wä bi nyuak ɛ nɛy kɔkiɛn ku tëë gat mi kui̱c duɔr luɔn wä bɛ duɔr liŋ. Ɛnɔ. Ŋän tɛ̈th lɔcdä kɛ kui̱c mɔ. Jɛn mɛ can lat walɛ mi gɔaa lɔŋ. Ram mi lar ɛ jɛn ɛ duŋ cɛy-tan ciɛ nɛy la kɛr wee mi lat iŋa. Raan mi kui̱c gua̱a̱th bi thi̱n ɔ tɔn wä ji̱n jaŋ. Oh, sorry. Ji̱n kuany. Ɛnɔ. Kɔn wä bi rɔ ŋa̱c ji̱ ji̱n ŋa. Ɛ wä ŋi̱c gua̱a̱thdan bi thi̱n. Mi ci gua̱a̱thdan bi thi̱n ciɛ mi dan te nɛy ti car in te kä America. Riwdiɛn ŋuan kui̱c kɛn gua̱a̱th bäkɛ thi̱n. La lɔcdiɛn te diw te la kɛn wiee wä na Africa guur thuk duël i̱ kɛn. A ci kɔn Kuoth kɔn luäk wä te kɔn thuk duël an te cuŋ mi cual i̱ Nuäär. Ɛnɔ. Bi kɔn kulɛ go̱ri detail wä Nuäär yɛ mu kä dhɔk rɛy mu ci ŋaŋ ti bä wan mɛ ci ŋaŋ ti bä wan. A luɔt wä mɛ can lat walɛ mɛ gɔaa lɔŋ ɛn tɛ lɔcdä thi̱n. Luɔt ni kɔn Gat Bol ci nɛy ŋaŋ ni ŋaŋ nɔm. Thop nɛy ni mi ŋäc nɛy. Ku dum mi ŋaŋ nɛy ni ŋaŋ nɔm dee nɛy rɔ ku contact kɔn da̱rɛ wee ŋa̱c ni nɛmɛ ŋa̱c ni nɛmɛ mi bä nɛy bɛ ruac kɛ platform wal mɛ. Thop nɛy ni mi ŋäc nɛy. Mɛ ci rɔɔdɛ mɛ ci gɔaa ci nɛy wä mat thi̱n ɔ ba wä ka̱n ɛ nɛy ti ŋuan. Kä mɛ ci nɛy wä gua̱c thi̱n ɔ tëëkɛ gaat gan Kiir kɔkiɛn kiɛ Nuäär kɔkiɛn dee lɛy kɛn duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c more than kɔn. Ɛnɔ. Luɔt bi kɛn lɛ wä thiaŋ. Ɛnɔ. Luɔt a tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ wä ci nɛy nɛmɛ thöp. Bi Kuoth ɛ puɔth kɔn, mani mɛ bi kɔn cäŋ dɔ̱diɛn bi kɔn lɛ jäk. Ku tëëkɛ puɔl kä ram mi rɛw dɛ mi dɔ̱ŋdiɛn mi go̱o̱r wä dee lat thi̱n kɛn nɛmɛ. La kula with that jɔk. Ɛnɔ. Ku mi bi kɔn puɔny lat luɔt bɛ tɛm mi banɛ jek thi̱n. Cäŋ ci kɔn bi jek 100%, at least bi kɔn 70 to 80% bi kɔn understand thi̱n. Kɔn bi kɔn ɛ mat kɛ knowledge dan la wä ŋäc dan bi kɔn ɛ ŋa̱c canɛ wä dhi ji̱ mi dan. Ɛnɔ gua wä dee kɔn ɛ lat in tɔ diaal rɔ wä dee mi la dikɛ duɔr kɛ thokdu luɔn la thɔŋ ɛ gut then wä ba guar yɛ thuk duri. Ci lɔc tɛth lɔŋ wal. Ci kɔn guam yɛ guam cop cɛ ni nyi man dan dat wä kɛn guam yɛ guam mɛ cop mɛn ŋän bä te mɛ thaa 3 ŋä wan wä kä thaa 4. Ka de mɛ cop. Lakin cop bi jɛ wä tɛ lɔc de contribution wä di mi tɔt mi ŋa̱c jɛ di. Thank you. Thank you very much. Ci loc kɔn tɛth ko canɛ guam canɛ nyuak. Ŋot kɛn kɔn gak banɛ concern ni rumɛn banɛ kɛ lar tɛ luac mi di̱i̱t ko mɛn kɔn. Mi cikɛ mi ciɛn mi cikɛ kɛnɛ rial kɛ platform kukɛ concern kɛ everything. Ɛn tuɔɔk rɛy Nuɔri. And kɔn bene yɛ lat a luac mi di̱i̱t, leadership dun bene yɛ lat a luac mi di̱i̱t ko cia go̱r ko bia gaat Nuɔri bia cɛ kiɛn bia ka accommodate kɛ bia concern thin. So na mɔ jɛn a go̱r community kɔn mi ruac na a lat kɛ di ci ti da dhɔk ran dara tɛkɛ mal. Banɛ nyimandan ni mɛrɛ Nyakadɛ Rik bä banɛ lar tɛth luac kɛ banɛ lar thank you mi di̱i̱t ko she's working behind the scene. Ɛ jɛ ram mi lo̱n mɛn no̱o̱ŋ kɔn kä live ɛ jɛ ram mi guinyɛ kɔn diaal mɛ kukɛ reply kɛn comment kɔn diaal. So she's not on the studio now, but she's working behind the scene. Ɛ jɛn ŋäcɛ technical issue diaal tin tuɔɔk kä ciöt ɛ kɔn thin. So bi kɔn la tɛ luac mi di̱i̱t lɔŋ kɛ tam ni mɛn cɛ kan cɛ kɛɛr kɛ rum waŋ lɔŋ then cɛ kɔn lip mɛn mi jɛn tɛmɛ ja nyuurä. So mɛrɛ, we are so grateful that ci topic mɛ ci aten and kɔn yɛn itin guɛcɛ nɛy bi nɛy topic rɔ diɛn mɛn ɛ nyɔɔr yal kɛ koth lɛt jɔɔr. But mɛn di̱t ni jɛn ɛ ki̱i̱r ko ki̱i̱r di̱t ni jɛn kɛ lɛt jɔɔr. So ɛn tɛmɛ ca ki̱i̱r mɛ ca lat ɛn tɛmɛ then bi lɛt jɔɔr then bɛ tɛkɛ tam ko ban lɛt jɔɔr ban ɛ wä lip. So mi tiekɛ ni ti kɔkiɛn ti ŋäc ji̱ ti guic i̱ ɣöö ŋäc kɛ ni story bä muɔɔr. So you are highly welcome ko dɔŋ bi ni contact and then banɛ ta̱a̱n lunɔ diɛn la kɛ di story ni ma kiɛ ta̱a̱n diɛn derɛ car mɔ derɛ ben tekɛ luaŋ. Derɛ car ti diɛn area la kɛ. So go̱o̱r kɔn story ni mɔ 5 years from now go̱o̱r kɔn, 10 years from now go̱o̱r kɔn ko bɛ gaat kɔn bi kɛn ɛ ŋäc. So ci lɔcdan tɛth kɔn diaal, banɛ niɛn kɛ mal kiɛ banɛ but kɛ mal wä te kɔn thin. So jɛn dhɛ ɛn a wa con. Wa ɛn ca tɛ luac mi dit banɛ ku jiɛn ki studio. Okay. All right. Thank you. Bye, everyone. Have a good night. Bye now. Bye. Bye bye. Alɔŋ ti kä lany. Mɛrɛ ɛn banɛ rɔ ku päl ɛn ca wä dɛr mi di bida. Kɔn kɛlɛ. I think we're still live. Yɛn a mɛrɛ. Ɛn banɛ rɔ ku päl kä gar bɛ a ku tek kɛ mal.